Un bon bini na Minister di Tráfiko, Transporte, Planifikashon Urbano, señor Cooper, i tambe na direktornan di Fundashon Kas Popular, señor Arthur Kohn i señor Peter Bongers. Awor nos ta pasa pa nos úniko punto di agenda, ku ta deliberashon ku Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano i gerensia di Fundashon Kas Popular, FKP, enkuanto rumornan di desishonnan dudoso den FKP. E punto di agenda aki a ser pidí pa miembronan señora Pauletta, señor Cruz, señor Girigori, señora Jesus Leitu, señor Martina i señora McWilliam. Pa e punto di agenda aki lo tin dos tanda, esta un promé tanda di diesinku minüt i un di dos tanda di dies minüt. Mi ta habri e promé tanda i mi ta duna palabra na señora Pauletta. Señora Presidente, promé ku nos habri e promé tanda mi tin algun vragpunt. Sí, señora Pauletta. Mi. Danki, señora Presidente. Señora Presidente, pa bon ban bisa progreso di e reunion aki. Ah, bèrdat. Danki, koleganan. Pa bon desaroyo di e reunion aki un bon dia promé ku tur kos na tur mi koleganan, tambe minister presente i naturalmente direktiva di FKP ku tambe ta kompañá nos. Mi ta mira kolaboradornan tambe di minister presente. Un felis dia. Señora Presidente, lo mi ke algun dokumento pa asina evitá ku nos ta bai pidi e dokumentonan ei den promé tanda. Si mi por haña di e di FKP e siguiente dokumentonan promé ku nos habri promé tanda. Den un documento cu mi tin dilanti mi aki, cu mi ta kere a yega di forma di lek den nos man, ta papia over di un initial list firma diesinku di december 2021. Nos lo por haña e initial list aki facilita dor di FKP. Tambe den e mesun documento aki riba e prome pagina ta papia over di un letter of intent firma 31 di januari. Nos por haña tambe e letter of intent aki. Tambe, señora Presidente, nos a haña e documento aki di lek, pero graag nos lo ke e oficial si e ta existi for di FKP, esta e contract cu ta keda presenta entre e compania HDNM Urban Village Property BV y Fundacion Cas Popular, si ta existi un contract firma dor di FKP, señor Con, den representacion di señor Con y señor Harmers, nos lo por haña e contract aki tambe. Y tambe, señora Presidente, nos lo por haña e besluit di Raad di di van Commissarissen caminda cu ta aproba e decision pa firma LOI cu HDNM. Esey ta e cuater documentonan cu mi ta pidi prome cu prome tanda. Si e documentonan aki no por ta publico pa motibo di, ban bisa, privasidat di e kompania aki, mi ta pidi pa nan wòrdu pone ter inzage, manera señor Cooper, nos minister, sa ku den e parlamento aki ta un posibilidat. Danki, señora Pauletta. Mi ta pasa palabra pa Minister Cooper. Señor Presidente, e vraagpunt ei ta fuera di orden. E no ta un vraag. E dokumentonan ei, e tin ku hasi e petishonnan ei durante di su reunion. Para e reunion aki pa bai buska dokumento pa señora Pauletta. Danki, señor presidente. Danki, señor Cooper. Señora Pauletta. Señora presidente, señor Cooper ta robes. No tin ningun areglo ku ta ta preskribí ku e dokumentonan no por wòrdu pidí den forma di vraagpunt durante di reunion. Dus den kuadro di esei mi ta haña lamentabel ku señor Cooper ku tabata kolega ku basta aña den e parlamento aki no sa esei. Dus den kuadro di esei mi ta bolbe hasi e petishon pa gobièrnu entregá e dokumentonan aki promé ku nos habri promé tanda di e reunion aki. E reunion aki ta basá riba e dokumentonan ei. E gobièrnu i tantu FKB a bin prepará pa e reunion aki. Dus mi ta sali for di e punto di bista ku nan tin e dokumentonan aki kla kaba den nan poder ku ta. Mente nan lo por extende Parlamento esey. Esey ta pa facilita e pregunta pa no tin pregunta dobbel nan cu mester bini tambe durante di e prome tanda. Anto banda di esey si nos no haña e documentonan aki mi tin cu di compronde cu Minister señor Cooper ta ninga Parlamento pa haña documentonan pa asina comproba cu tin algo ban bisa Stret ku a kana den FKP, nos ta ningando Parlamento pa haña konfirmashon ku algu a sosodé ku tin implikashon di minister su koleganan di partido envolví den dje. Nos ta tapando e informashon aki dor di no kier duna e dokumentonan aki. Ta masha fásil mes si mi hasi el e den vragpunt òf den mi promé tanda pa entrega e documentonan aki na Parlamento. Dus mi ta atrobe pidi señora Presidente pa pidi Minister pa por fabor prome cu prome tanda nos haña e documentonan aki anto cu si acaso nan a prepara pa e reunion aki e documentonan aki mester ta den nan poder den un map den nan tas na e momentonan aki. Pasobra mi no ta kere ni FKP ni Minister Cooper a bini e reunion aki sin a prepara debidamente. E reunion aki ta bai specificamente over di e contract cu supuestamente a firma cu HDNM. Dus con por ta cu ta yega e sala di Parlamento aki sin e contract ey, siendo e ta existi sin e LOI y sin e besluit di Raad van Commissaris. Dus esakinan ta cosnan cu nan mester tin den nan poder. Dus graag mi ta ripsibí e documentonan ey pa miembro di Parlamento por haci su trabou. Esaki ta Parlamento, no ta Raad van Ministers. Aki den Parlamento ta dicidi. Danki señora Pauletta. Mi ta mira cu señor Cooper Sí, keda. señora Presidente, nos por sigui bay bin. Anto señora Pauletta por kere ke por purba score politicamente riba ami, cu mi aña di experiencia absolutamente cu no. Mi no bisa cu nos ta sconde nu informacion, tal bes nos ta den Parlamento, mesora cu Presidente di Parlamento yama mi pa kidennan, mi di ta bosan ta mi presencia, bosan determina ki dia y ki ora mi sta kiden, mi ta kiden. Mi ta kiden pa defende tur e preguntanan of kontestá tur e preguntanan ku miembronan hasi, pero e asuntu ku señora Pauletta ke para e reunion un rato awor aki pa su zin, laat mi dis bisa uno, señor presidente no tin ningun kontrakt firmá, e ta sali for e punto di bista ku tin un kontrakt firmá, esei mi ke mendi, ke mendi hasi bo preguntanan den bo tanda, anto bo ta haña kontesta na e momento ei, pero no bin para e reunion di bo koleganan miembro pa bai. Pa bai scores pasobra si si mi bisa bo keda mi scores mei mi por scores mei ora mi sa mi tin un puntra mi por scores un dia tambe anto eri ta ki falta di respet pa bo coleganan cu bo ta yama un reunion anto awor cu nos ta cla pa e reunion bo ta bin cu e tipo di monkey wrench nan aki no absolutamente cu no. Danki señor Cooper. Prome cu nos sigui mi ta scors sinku minuut. E besluit. Mi ta reanuda e reunion. Mi ta pasa palabra pa Minister Cooper. Sí, danki, señora presidente. Señora presidente Scors, anto nos a deliberá e orita kon por atendé e punto aki ka subi mesa. Anto nos a yega na e punto kaminda ku nos por biba kuné ku na momento ku señora Pauletta òf otronan soportá ta papia un minuut òf dos, anto gedurende di e di e Kuminsamentu di e promé disertashonnan, nos lo sòru pa e dokumentunan ku el a pidi, di kual dos no ta eksistí. Mi ta bisa bon kla kaba, e besluit di RVC, kontrakt, esei no ta eksistí. FKP tin un kontrakt ku H. N, K, K, M no ta eksistí. E dosnan ku nos lo por buska i fasilitá ta esun e initial list anto ku e letter of intent. E dos e dos dokumentonan ei di e kuaternan ku el a pidi, dos di nan no ta eksistí. Danki, señor presidente. Danki, señor Cooper. Mi ta habri e promé tanda e ora i mi ta pasa palabra pa señora Pauletta. Señora presidente, promé ku bo habri e promé tanda, mi tin djis un vragpunt mas. Dor ku bo a bisa nos úniko punto di agenda i nos haña un agenda akinanan ku dos punto adishonal. E dos puntonan aki ta riba agenda pa awe ainda òf nan no ta riba agenda? Dor ku a bisa un un agenda penso nos tin. Sí, eigenlijk e paplepel a wòrdu traha ku un punto di agenda, pero esaki a bin despues. Anto nos ta adapt'é dreché, pero tin dos punto mas di agenda. Ora nos kaba ku e punto aki, e ora e parlamento lo bai atendé e dos puntonan. Mi diskulpa pa e fayo ei. Bon, mi ta pasa palabra pa señora Pauletta pa e promé tanda. Danki, señora presidente. Un bon dia un bia mas na tur mi coleganan y tambe na Minister y su comitiva y na FKP tur cu ta mira y scucha nos via medionan di comunicacion. Un feliz dia specialmente na e habitantenan di Rif cu ta scuchando nos cu hopi atencion awe durante di e reunion aki, pasobra e reunion aki ta specificamente dedica na nan y e Shon i e miedu ku ta biba bou di nan durante di e temporada aki, eigenlijk for di desèmber 2021, ora ku algun persona kuminsá kana den e bario di Rif, algun persona hopi konosí pa e frakshon di MFK, i e partido MFK i pa minister Cooper i hasi preguntanan over di e kasnan di e hendenan aki. Preguntanan kuantu kamber e kas aki tin. Bo tin pensá di verhuis den e dianan ku ta bini aki? Lo bo ta dispuesto pa realoká bai wechi Durante di e dianan aki lo bo tin ta dispuesto na entregá e kas aki na FKP. Un saludo grandi na tur e personanan aki ku awe ta skucha e reunion i mi ta spera realmente ku durante di e reunion aki e habitantenan di Rif por kas trankil pasobra pasa e nan aki no por a sera nan pas pasobra nan ta biba den e temor ku di un dia pa otro nan por bai haña un yamada di Fundashon Kas Pasobra nan tambe a mira e situacion ta aveciná ta bini cerca di nan tambe, e situacion ta yega cerca di nan cas tambe. Pasobra minda tin, nan ta bisa ora cu bo bisiña su cas ta na candela, cuminsa muha di bo tambe. Y p'esey mes un saludo na tur e organisacionnan di diferente bario cu dia scoge pa bin sostene den e lucha kontra nan kasnan i nan derechi di biba den kasnan aki di un forma trankil. Señor Presidente, magina bo sinta trankil pa kambia aña, pa kosnan ku bo tin den dia. Na un grupo ku bo adrès skibí riba un papel. A Miéntras ku bo ta kontestá. Pasobra abo no sa kiko ta pasa. Dus mientras bo un meneer di 90 aña sinta balkon, anto nos tur sa ke e kasnan di ref ei den balkon, mesora bo ta riba kaya tambe, riba e hanchesnan chikitu, ta haña e preguntanan aki. Niun hende, yun subrinu, yun ñetu serka dje na kas, dus e mes tin ki kontestá, tin ku di kontestá. Anto mientras ke ta kontestá e pober ku e kas tin tantu kamber, e persona ta bai chèk riba su lista ku el a haña si esaki ta kuadra si òf no. Dus ami tin ki kontestá kuantu kamber e kas tin, anto es esun ta kue lista e ora i wak, ah, Sanchez-Steeg, tantu, bo tin rason, si, tantu kas. Anto ta splika e meneer di unda su nòmber, su adrès a presentá riba e kasnan. Señora Presidente, esei a pasa den e área di Rif den temporada di desèmber 2021. Kaminda ku habitantenan haña nan mes ku e marga notisia ku podisé nan mester wòrdu realoká pa un kontrakt ku a keda será entre FKP i HDMN, HDNM, ku komo direktor statutario señor Harmers. Anto den kaso ku a pidi pa papia spesífikamente riba e tópiko aki i pa e motibu ei spesífikamente mi ta menshoná tantu e kompania su nòmber komo nòmber di e direktor ku ta inskribí na Kamer van Koophandel. Den e kontrakt aki ta indiká ku e HDNM kompania aki ta haña un lista preferenshal di tur kas di FKP. Anto no tin definí ku ta kasnan ku ta monumento di FKP. Tur kas di FKP nan ta promé ku ta bini na remarke pa disidí si nan ta rent to buy, huurkoop. Nan ta haña derechi pa hür e kas anto kaba kumpra e kas. Anto den e kontrakt ta bai asina leu ku e di promé dos añanan asta no ni mester paga e hür. Esei ta un kontrakt tin nos tin den nos poder. Mi lo bisa manera mi kolega señora McWilliam lo bisa, den man entrega. Señora Presidente, identidat di un hende ta sumamente importante. Identidat di un habitante sumamente importante. E área di Rif ta un di e promé área na barionan ku a keda kreá na e pais aki. E suidadanonan di Rif aki ta suidadanonan original di e bario aki. Tin algun di nan ku tin 50 aña bibá den e área aki. Spesífikamente e kaso ku a menshoná di e mener di 90 aña. 50 aña bibá den e área di Rif. Anto awor dis pasobra tin un desaroyo, anto komprondé mi bon, e mener aki i señora Day, so mi ta menshoná nòmber di habitantenan ku tin 40 aña, no ta deskonosí pa desaroyo i ni no ta kontra di desaroyo tampoko. Pasobra si bo a biba den Sanchez-Steeg 40 aña ta desaroyo ba mira. Rondó di bo tabata tin tur klase di desaroyo. Nos por a mira binida di SVB, nos por mira binida di Corenda, nos por mira kambio di viadukto, nos por mira e kasnan, konstrukshon di FKP mes di kasnan nobo. Dus desaroyo den e área di Ref einanan pa nan no ta nada straño i nan no ta kontra di esei. Pero saka nan di un forma obligá for di nan kas, anto esaki no ta algu inventá dor di e suidadano, ta algu ku tin den e kontrakt ku a wòrdu stipulá, ounke loke mi ta tende no firmá, ku e kompania HDM aki. Si e kas no ta bashí, ta realoká, FKP ta tuma riba dje pa realoká e habitantenan. Esei tin skibí den e kontrato aki. Haña derecho pa realoká suidadanonan. E konfiansa ku nos tin Fundashon Kas Popular, un fundashon ku a lanta pa traha kas pa nos suidadanonan, E pone preferencia riba desaroyo economico riba bibienda pa e hende. Esey nos tin cu di compronde cu e decision aki p'esey mi ke mira e besluit di Raad van Commissaris. Pasobra mi ta duda cu t'e directornan so por a tuma e decision aki. E LOE aki ta. Tabata un desishon di e Raad van Commissaris òf ta un direkshon di e dos direktornan ku awe ta presente? Ken a firma e LOI aki? I ku back backing di ken den FKP a firma e LOI aki? Minister tabata na altura di e LOI aki? Eseinan ta preguntanan ku lo mi ke kontestá banda di mira e LOI. Nos por sa kua di e komisarionan si no tin e besluit a aprobá e desishon aki pa firma un LOI ku HDNM si no tin traks. Di e komisarionan ku tin awor aki den MFK nos por haña un indikashon, FKP, danki kolega, nos por haña un indikashon kua di nan a wòrdu nombrá pa partido MFK i kua pa Partido Nashonal? Nos por haña un indikashon di FKP kuantu habitante di Rif n'e momentunan aki tin un plan di realokashon pafó di otro banda? Pasobra si en berdad tin pensa di realoca, ami lo bisa ok, bon, e ora ei tin un plan. Pero tin, mi por haña sa e ora ei ta cuanto di habitantenan aki ta desea despues 50 aña pa bandona nan identidad como habitante y ciudadano di Rif anto bay biba na Wechi, na montaña, por ehempel. Nos por haña tambe di FKP si acaso tin problema financiero den FKP. Paso di repente nos ta tende cu mester bende tur e propiedadnan, aunke ta den huurkoop. Ora mester ta mester mester di sèn e ora toch? Mi ta magina mi. Nos por haña un indicacion si e situacion financiero di FKP ta ok? Pasobra te caminda cuminsa, FKP no tin un jaarrekening for di aña 2014 audita. Dus e ora ei, con nos por sa cu e situacion financiero di FKP realmente ta bon of malo? Mi por haña, anto esaki ta jammer ku mi no tin e preferred initial list aki, pasobra nos hay un presentashon ku ta indiká e seis pantnan ku mi ta maginá mi ta e seis pantnan di ref, pero lo mi ke un indikashon di tur e pantnan ku ta kai bou di monumento. M'a komprondé ku ta 30. M'a komprondé ku den aña 2018 al aña 2019 a traha un inventarisashon di e dokument e FKP su edifisionan. Nos lo por haña i haña fasilitashon di e dokumento ei? Anto wak mi ta pidi mas dokumento durante di mi disertashon. Nos lo por haña tambe tin un, mi ta komprondé un rapòrt skibí na aña 1990 ku ta papia over di ku monumento no ta core business di FKP. Anto ku mester desesí di nan for di aña 90. Anto aparentemente a basa e desishon pa kuminsá na ref a base di e dokumento ei. Dikon a kuminsá na ref? Dikon no a kuminsá den un otro un bario? Kiko a hasi ref asina atraktivo? Pa FKP òf tabata pa e kompania? Dikon e suidadano no haña derechi di kumpra su kas ora el a pidié? Dikon a bisa e suidadanonan di ref, No, e kasnan di ref no ta na benta, ni e monumento. Ripiente dezembre e desishon a kambia. Dus mi por haña un plan ku akshon konkreto tabata tin kita maneho di FKP. FKP ta disidí su maneho i direkshon. Dus mi por haña un plan di maneho di FKP pa loke ta trata e área di ref. Pasobra mi mes a bai un presentashon kaminda ku miembronan di FKP a bisa e siudadanonan i abitantenan di ref nos ta drecha boso bario. Nos bai drecha e kasnan. Nos bai mehorá e biba e e e e manera di biba den ref aki. Esaki no ta kuadra ku loke mi ta tende awor aki laga nos hasi e área di ref un área ekonómiko i desaroyo ekonómiko. Kiko nos tin pensa? Kon nos ta mira e urbanisashon? Esaki ta un minister, un pregunta pa minister. Kon nos ta mira e urbanisashon den e área di ref aki, e área di otro banda? Entrada di tur e desaroyonan di hotelnan, desaroyonan di mangrovepark, nos a traha plan hasta ku minister sintá enanan ku lo bini rondleiding den e área di ref juist pasobra tin hende ta biba den e área di ref pa nan sinti e ambiente dushi di un bario antiguo, un bario, un di e promé barionan di Kòrsou. E plan ei a kambia? a bira awor aki desaroyo ekonómiko, un área turístiko ku e suidadano ku ta biba ei den a mester sali. Esei ta e plan. Anto si esei ta e plan no ta nada. Nos ke tendere awe pa e siudadano ku ta biba na Rif i ku ta tende awor aki e reunion aki, tende tambe di Fundashon Kas Popular i tambe su minister di VVRP ku ta di Urbanisashon, kiko ta su plannan pa ku e área di Rif aki. Señora Presidente, un pregunta mas ku mi tin. Mi ta komprondé ku tin diferente persona kontratá na FKP riba kontraktbasis pa hasi trabounan pa FKP. Nos lo por haña un lista di por lo muy mínimo e aña aki. Si nos por bai mas leu den aña tambe lo ta hopi bon. Pero di kontraktnan ku a keda firmá ku personanan òf kompanianan pa hasi trabou pa FKP, anto si nos por haña tambe e montantenan pa kua e kontraktnan aki a keda será. Pasobra akinan tambe mi ta tende ku tin algun kuestionamentu over di dje. Señora Presidente, esakinan tabata e kern di mi pregunta. I e e di mi preguntanan pa e tanda aki, i esaki tabata e kern tambe di mi disertashon. Danki, señora Presidente. Danki, señora Pauletta. Mi ta mira ku tin algun persona, algun parlamentario mas ku a skibi riba e lista. Mi sa ku FKP ta un tema ku nos tur ke papia over di dje, pasobra tin diferente tópiko di FKP ku Nos tin preguntanan derover, pero mi ke pidi miembronan, no ku el a sosodé, pero mi ke kòrda miembronan ku nos, si nos por keda riba e tema, rumornan di desishonnan dudoso den FKP. Anto nos por yama un otro reunion pa puntra over di kasnan, ke eseinan ku tin ku wòrdu traha. Bon, mi ta pasa palabra pa señora McWilliam. Danki, señora Presidente. Un felis meinta tur esunnan ku ta skucha i mira nos diferente plataformanan. Un felis meinta na Minister di VVRP ku su komitiva i tambe representantenan di FKP. Señora Presidente, nos ta bai kuminsá ku algun pregunta ku ta relatá ku e tópiko aki. Nos ta kuminsá hasi algun pregunta na FKP, preguntanan ku mi ta kere ta hopi importante pa futuro di e kasnan ku nos ta papia di dje di ref, pa asina nos sa kon nos tin ku mira maneho di FKP pa ku su kasnan den Otrabanda. Señor Presidente, nos ta puntra cuanto cas di pueblo FKP tin den Otrabanda, cuanto di casnan aki ta habita, cuanto di casnan aki ta para bashi. Con por ta cu FKP por tin casnan para bashi den Otrabanda, ref, siendo cu ta alega cu tin mas cu 8000 hende inscribi cu ta buscando cas? Kico ta estado y condicion fisico di cada di e casnan aki? Si tin kas na edifisio di FKP den mal estado, kon bin esaki ta? Kiko ta siendo pa atendé ku e problemátiko aki? Kiko ta FK, kiko FKP a bin ta hasi e último sinku dies añanan pa drecha kasnan i edifisionan di FKP den mal estado? Kiko ta e resultado? Pues e kuantu kas i edifisio den Otrobanda, Rif, FKP a drecha den último sinku dies añanan? Ki esfuerso konkreto FKP a hasi pa drecha su edifisionan históriko, su edifisionan monumental? I kiko tabata e resultado konkreto di esaki, señora Presidente? Señor Presidente, awor mi ta bai bek riba e tema, maske preguntanan ku mi a hasi ta relatá tambe ku e tema di e reunion aki, señor Presidente. Señor Presidente, laga mi korigí kolega ku a bai promé ku mi, ku e rekorido ku tabata tin den área di Rif tabata dia shete novèmber, no desèmber. Shete novèmber kaminda nos a mira karanan konosí ta ta rondia áreanan di Rif, karanan hopi konosí ku supuestamente mester a sali for di polítika, a drenta den polítika dor di porta di FKP, señora Presidente. Kompañá pa nòmbernan di personanan te ku asta den asuntu di refineria bo ta mira bèk ku tambe tabata presente den rekorido aki. Esakinan tur a buta e habitantenan korektamente ta atento pa loke ta bai pasa den nan. bario ku nan ta kuida asina tantu i sigur pa loke ta trata e hende grandinan ku tin hopi tempu bibá, pa hopi hende sa ku Rif ta un di e áreanan ku mas tantu ta habitá pa hende grandi, señora Presidente. Señora Presidente, laga nos papia kos manera kos ta. E grupo HDNM aki ta ligá na partido MFK. Esei ta obvio. Pa nos tabata realmente un sorprendente ora nos a tende minister bisa ku e no sa kiko ta pasa na MF den den FKP, e no tin nada ke ber ku FKP i e no ke tin nada ke ber ku FKP tampoko. Pero anteriormente nos a scucha e bisa cu e no tabata ke e CFO den FKP, anto lo haci tur cos posibel cu e CFO no bira un CFO den FKP. Pero toch aya banda ora a yega na personanan liga cu su partido cu lo mester a firma un LOI tra lista y contract, el a bisa cu tin nada ke ber cu FKP. Anteori mi kier pa claridad pa Parlamento y pa pueblo di Kòrsou sa ki ora si pa minister FKP ta e ta e ta importante pa sa ki ta pasa den FKP anto ki ora no, señora Presidente. Señora Presidente, manera nos a comprende cu no tin contract, no tin contract firma, pero si tin un LOI firma. Esey minister mes a duna di conoci. Awor e cos di mas straño ta Ku e LOI aki a keda firmá di 31 di desèmber 2021, siendo ku e kompania ni a wòrdu opgericht. Sí, señores, pasobra segun Kámara di Komersio tin tres tin tres taki di e kompania aki ku a wòrdu opgericht, ku a wòrdu lantá di ocho di mart 2022. Awe pregunta ta, kon por ta posibel ku a firma un LOI ku un kompania ku no a wòrdu opgericht ainda? Anto e pregunta ta bini, kon por ta posibel den kuadro di corporate good corporate governance ta bai firma un LOI ku un kompania ku no a wòrdu lantá ainda? Anto pió, dikon e grupo ei? Dikon no a duna oportunidat pa otro gruponan por tambe haña e oportunidat aki? Pero no, pero a skohe un grupo ku ni ta tin un kompania lantá pa nan firma un LOI ku FKP. Anto nos no ta papia aki di prefilegio polítiko? Señora Presidente, mi ta sigui. Aparentemente FKP di 13 di december 2021 a firma un carta di intencion cu un grupo yama HDNM, cu ainda nos no por clara dicon a scoge e grupo aki. Con e grupo aki a drenta den contacto cu FKP? Dicon e grupo aki? Di ken e grupo aki ta konsistí? Bon, nos tur a nos tur sa by now ku esun ku ta direktor ta señor Garmers. Anto por sierto den e kontrakto supuestamente ku no ta firmá ainda, nan a bisa ku nan tin hopi konosimentu kon ta restourá a transformá historical buildings. Graag nos ke sa kua ta e historical buildingsnan aki ku e kompania aki promé ku a firma e LOI ku ni tabata opgericht pero ku ta tin eksperensia aki, señora Presidente. Graag nos kier a haña esaki di FKP. Señora Presidente, tambe e initial list, kon por ta posibel ta papia di un initial list ku un grupo ku ainda no ta tin ni un kompania lantá? Esaki tabata di 5 di desèmber. Kon por ta posibel ta sòrg pa un initial list di 5 di desèmber pa un grupo ku no a wòrdu un kompania ku no a wòrdu lantá ainda? Señor Presidente, mi ta sigui. Kon por ta posibel, aparentemente den e draft ku a lèk ta papia riba realokashon, plan pa di realokashon pa e habitantenan. Ya kaba e kolega dilanti mi a splika kon esaki a bai. Anto loke mi ta lamentá mas, frakshon di man ta lamentá mas, Ku supuestamente ku e kontrakt aki no wòrdu firmá ainda, den prensanan nos a skucha ku no tin nada robes a bai, pero ya, laga nos ta sinsero si, señor minister, e bandanan ta demasiado serka tòg? Normal e wenkbrauwnan ki mi ta kere si tabata meneer Cooper tabata sintá aki nanan tambe lo subi bisa ku tin algu ku no ta kuadra, señora presidente. Señora presidente, kiko FKP a kiko kiko FKP a hasi òf a keda sin hasi den kuadro di desensia pa e habitantenan aki pa informá nan ku Manera mi ta komprondé òf mi ke komprondé ku e kos ta bèrdat òf e no ta bèrdat, di informá ku e habitantenan aki ku nan no ta bai wòrdu saká for di nan kas manera e plan di realokashon ta papia den dje den e kontrakt. Pasobra te ku awe e habitantenan ku tur ku ta riba mayor di edat, mi mama tambe ta un persona di mayor edat, anto mi por maginá mi ku Bosan tambe den sala aki, bosan tambe ku ta den FKP i propio minister, si bo mama ta ta mira ku tin algu por bai robes ku e dak riba su kabes n'e edat avansá ke ta, e no ta drumi, e ta den un intrankilidat enorme. Anto e pregunta ta, Dikon FKP no a manda por suskrito zwarte puet p'e habitantenan di FKP den e área di Ref ku nan no ta bai wòrdu saká for di nan kas? Papiando di e kurason ta bati pa e hende, señora presidente. Esei ta lo mínimo ku FKP ku minister Cooper por a hasi pa e habitantenan di Ref, señora presidente. Señora Presidente, e cos aki nada mas y nada menos un bia mas ta demostra cu un grupo ta bay haña un previlegio riba otro. E pregunta ta, dicon no ta tin un openbare aanbesteding? Dicon no bin cu openbare aanbesteding di un manera transparente? Transparente den komunikashon ku habitantenan pa e kasnan pará bashí pa desaroyá e área di ref. Dikon a skohe e grupo aki? E grupo aki ta ligá na señor Garmes i tur hende sa ku señor Garmes su kompañon ta señor Gerrit Schotte. Señor Gerrit Schotte ku ta eks lider di e partido di MFK. Señor Presidente, mi no ta gaña pasobra e potretnan ta papia pa su mes, potretnan di shete di novèmber. Ta ken ta riba e potretnan ei? Anto den e sala aki nos t'ei pa haña aklaridat, pa haña aklarashon riba e supuesto pensamentu ku lo por ta robes ku FKP ke duna e grupo aki òf privilegiá e grupo aki di señor Garmers i señor Schotte, señor presidente. Señora presidente, mi ta comprende cu cierto nombernan ora mi menciona nan den e sala aki ta ta trece un situacion incomodo, pero no ta mi bay cana den e ref, no ta mi bay cana den ref, señora presidente. No ta mi a bay cana den ref shete november. No ta mi tin un contract di liaison den FKP. Señora presidente, otro pregunta. Mi ke sa si ta bèrdat ku señor Gerrit Francisco Schotte tin un kontrakt ku FKP komo intermediario pa resolvé posibel proyektonan pegá na VVRP pa FKP. Esaki ta hopi importante pa nos sa, pasobra e ora nos ta wak si ta bèrdat e bandanan ta krusa den otro, señora Presidente. Señor Presidente, tambe mi ke sa si ta bèrdat e kontrakt di liaison aki ku señor Schotte tin un uurtarief di 700 florin pa ora, señora Presidente. Graag nos ke sa ku esei ta bèrdat. Señor Presidente, ami ta den Parlamento, mi ta hasi mi trabou den Parlamento, no na radio ni na talkshownan. Mi ta hasi pregunta aki, boso a no skucha mi papia na talkshow hasi pregunta, pasobra ta aki mi ta hasi e preguntanan, kaminda minister ta, kaminda FKP ta pa mi haña kontesta den sala di Parlamento na nòmber di pueblo di Kòrsou, señora Presidente. Señora Presidente, meskos ku mi kolega ku a bai dilanti, Tambe mi ta spera nos por haña e e LOI, e LOI ku a keda, e letter of intent ku a keda firmá ku un kompania ku no a wòrdu lantá ainda promé ku e promé tanda aki kaba i tambe e aklarashon di e kombinashon duo, e duo di señor Garmers i señor Schotte pa ku e kompania aki ku a ser previligiá pa motibunan obvio polítiko pa FKP. Danki, señor presidente. Danki, señora McWilliam. Mi ta pasa palabra pa señor Carolina. Danki, señor presidente. Un feliz dia na coleganan presente, señor presidente. Tambe na minister Charles Cooper, encarga cu trafico, transporte y planificacion urbano. Tambe nos kier a yama un bon bini, feliz dia na gerencia di FKP y tambe na comitiva di e ministerio di VVRP. Señor Presidente, ora mi a tende e peticion cu señor Presidente a haci pa laga nos keda riba e tema, Anto riba otro banda so nos tin ku papia pasobra ami sigur sigur señor presidente tin hopi duda den e maneho di FKP, tambe señor presidente pa loke ta trata e situacion financiero y señor presidente tambe e situacion di consultant. Señor presidente anto asina mi tin algun remarke mas pa loke ta trata Situashonnan kosnan dudoso pa loke ta den FKP. Mi ta spera ku den mi disertashon preguntanan i remarkenan ku lo mi trese dilanti pa loke ta trata e tema aki, señor presidente, lo ta den kuadro di e enkuanto rumornan di desishonnan dudoso den FKP. Un minuut, señora Carolina. Laga mi splika lokual ku mi a trese dilanti horati. Dor ku FKP ta amplio, dus si nos hasi hopi pregunta, por ta nos ta kita for di e tema. Pero naturalmente, komo parlamentario bo por hasi kua pregunta ku bo ke. Dus mi por stòp un hende di hasi pregunta. Dus solamente pa nos por keda riba e tema, anto pa nos por ta konsiso, Mi a pidi esei, pero si bo tin preguntanan ku bo ke hasi, dal bai numa. Bon, señor Carolina. Danki, señor presidente. Señor presidente, awor e minutonan ta kuminsá konta, no? Bon. Oké. Señor presidente, ya pa algun aña tin hopi papiamentu, diskutimentu riba e maneho di Fundashon Kas Popular, señor presidente, i a yega momento pa nos stòp di papia Of, señor presidente, manera nan ta bisa, haci boroto y awe ta e momento, señor presidente, pa parlamentarionan haci pregunta riba e situacion dudoso di FKP. Y, señor presidente, mi ta bisa cu no solamente haci pregunta, pero como parlamentario nos ke ricibi contesta tambe riba nos preguntanan. Señor presidente, un di e prome preguntanan o remarke cu awe Nos tin riba Fundacion Cas Popular, señor Presidente, ta e cuentanan anual, jaarrekeningan. Señor Presidente, for di 2014, manera un colega a bay dilanti awor ey, Fundacion Cas Popular no tin cuentanan anual audita. Y awor aki, señor Presidente, nos ta den aña 2022, ocho aña atras, cu cuentanan anual atrasá y cada bes, señor presidente, nos tin cu tende cu esakinan ta den concept y, señor presidente, si bo no tin cifrasnan pa sa con e situacion di e compania Fundacion Cas Popular ta financieramente, señor presidente, y aparte di esaki, señor presidente, bo no por tin un bista con e compania Kompania Fundashon Kas Popular su maneho finansieramente ta. So, señor presidente, ora bo tende. Telefonnan ku ta papia aki. di doro deroche di hopi miyones di placa, señor Presidente, mi ta kere ta na su lugar pa FKP cuminsa pa traha riba e cuentanan anualnan pa loke ta trata financiero atrasa, señor Presidente. Anto den e cuadro di esaki, señor Presidente, nos tin algun pregunta. Nos ke sa ki dia Fundacion Cas Popular ta presenta e cuentanan anual atrasa for di aña 2014. Anto, señor Presidente, papiando di consultant, nos ke sa cuanto consultant tin ta duna servicio na Fundacion Cas Popular. Señor Presidente, si ta posibel cu nos por haya nomber di e consultantnan aki, lo ta hopi bon. Tambe, señor Presidente, nos ke sa cuanto cen Fundacion Cas Popular a paga e companianan di consultant ya menciona for di 2014 te na e momentonan aki na aña 2022 na luna di mei. Señor Presidente, tambe nos ke sa kico tabata e resultado pa cu e companianan aki pa loke ta trata trabounan di consultant cu nan mester a presta na Fundacion Cas Popular. Mas pregunta, señor Presidente, pa loke ta trata e comisariadonan cu tin cu vigila e maneho di Fundacion Cas Popular, nos ke sa cuanto comisario tin na FKP, ki dia nan a wordo nombra y ki dia nan periodo di vencimento ta wordo a wordo pone, señor Presidente. Ki dia e fecha di cancelacion ta di vencimento. Señor Presidente, informacion cu nos tin cu ningun di e companianan di consulting no ta duna e resultado pa loke ta trata servicionan cu nan ta presta y, señor Presidente, ta p'esey e preguntanan cu nos a haci, señor Presidente, pa loke ta trata e consultantnan. Y, señor Presidente, nos tin informacion cu ta basta placa a wordo paga na e companianan di consultant. Señor Presidente, tambe nos a comprende cu tin un consultant cu ta opera na Wechi pa mas o menos 10 aña caba, sin ta duna ningun resultado, señor Presidente, y manera nos a comprende, tur loke e compania di consulting aki hasi pa loke ta trata servicio na FKP, ta FKP mes mester drecha y ahusta pa loke ta trata e trabounan cu consultantnan mester wordo haci. Anto, señor Presidente, esaki si ta dimas, pasobra fior bo ta paga un consultant pa hasi trabou pa duna bo servicio, nos ta kere cu e trabou mester ta bon presta. Señor Presidente, nos por ricibi nomber di e consultant aki y tambe cuanto placa a paga e consultant aki menciona pa durante su 10 aña cu e ta duna trabou di consultant pa cu Wechi. Señor Presidente, papiando di Wechi, nos ke sa ki dia ta sigui cu construccion di cas di Wechi. Awor cu segun, señor Presidente, pa basta aña, tin 5 of 6 cas di bouw, nos no a mira mas cas y tambe, señor Presidente, nos ke sa con ta cu e situacion di corte pa loke ta trata medio ambiente, etc., etc., etc. Señor Presidente, nos tin mas pregunta pa loke ta trata trahamento, construccion di cas. Señor Presidente, nos tur sa cu Fundacion Cas Popular su core business ta trahamento di cas. Anto, den cuadro di esaki, señor Presidente, nos ke sa, como Parlamento, cuanto cas Fundacion Cas Popular a construi den ultimo 10 aña. Señor Presidente, naturalmente, tin un sidira ya ta core, cu pa motibo di bouwvergunning nos no por traha cas, cu esey, señor Presidente, pero nos a comprende cu banda di bouwvergunning, Fundacion Cas Popular no tin cen pa traha cas. Nos a comprende, señor Presidente, cu na momentonan aki, Fundacion Cas Popular ta buscando financiamento riba mapa internacional pa gana fondo pa traha cas na Wechi. Y, señor Presidente, nos a comprende cu na Wechi tin algun bouwvergunning cla. Tambe nos a comprende tin bouwvergunning cla na Fortuna Riba. Tambe bouwvergunning cla na Tera Cora, señor Presidente. Na Sapater tambe nos a comprende cu tin bouwvergunning cla, pero no por construi un cas. pasobra FKP no tin sèn. Señor Presidente, nos a komprendé ku FKP a pone e proyekto di Triangelweg i tambe Monchiweg komo garantia pa risibí fondo pasobra no tin jaarrekening auditá, señor Presidente, i nos tur sa ora ku bo no tin jaarrekening auditá, ningun banko, instituto finansiero no ta fia bo sèn. Señor Presidente, y sin jaarrekening bo no ta haña placa fia yun caminda. Señor Presidente, nos ke sa cu ta berdad a pone e proyecto di Triangelweg y tambe e proyecto di Monchiweg como garantia pa haña fondo pa traha cas. Anto, Señor Presidente, nos ke sa Kon a bai ku e road show ku Fundashon Kas Popular ta buskando fondonan pa riba mapa internashonal pa asina konstruí kas? Nos ke sa ku a haña plaka òf fondonan riba mapa internashonal? Si e kontesta ta si, señor presidente, nos ke sa ta serka kua instansha a risibí e finansiamentu i, señor presidente, nos ke sa kuantu plaka nos ta papiando di dje akinan. Señor Presidente, mas pregunta di marke ku nos tin riba Fundashon Kas Popular, señor Presidente, ta e parti di mantenshon di kasnan di Fundashon Kas Popular ku tin masha hopi aña, señor Presidente, ku tin reklamo riba esakinan, pasobra un bia mas Fundashon Kas Popular no tin sèn pa invertí pa mantené. Señor Presidente, hopi bia nos a komprendé ku FKP mester kibra ku belegenan pa ku FKP tin pa logra asta pa paga trahadónan. Anto señor presidente ku no sigui bai den e direkshon aki, un dje dianan aki e kompania Fundashon Kas Popular ta dal porta sera pasobra no tin sèn pa atendé ku bo ni sikiera paga salario di bo trahadónan. Anto señor presidente nos mester kuminsá wak den direkshon ku ta sera ke sera Fundashon Kas Popular òf mester wak entre e shen piku trahadónan ku tin ta traha na FKP òf manera nan ta bisa e mal maneho ku tin pa ku FKP pa loke ta trata e gerensia. Señor Presidente, mi ta spera cu lo no tin rabiamento pa loke ta trata pregunta y remarkenan cu mi persona como miembro di Parlamento y alabes miembro di e comision di VVRP Así den direccion di Fundacion Cas Popular y Señor Presidente un bia mas sin cuentanan anual y tambe sin cifra nos no por trece nos remarke y preguntanan di otro manera y e manera mi a trece nan dilanti Señor Presidente den cuminsamento manera mi a splica cu nos ta spera contestanan aclaratorio riba nos preguntanan y Señor Presidente nos ta lagere y nos ta keda te akinanan. Danki, señor presidente. Danki, señor Carolina. Mi kier a duna bo bo trinta secondo bek, pero bo no a usa tur bo diesinku minuut awe. Pues, pero mi ta pasa palabra pa señor Doran. Danki, señora presidente. Un felis mainta pa tur mi coleganan, pa tur esnan cu ta mira y scucha nos, y tambe pa personal di Grefi. Bon binida tambe na nos minister encarga cu VVRP, señor Charles Cooper, y su comitiva y tambe gerencia di FKP. Señor presidente, bon, manera nos colega anterior a bisa caba, en berdad e tema di otro banda, pasobra e tema di e reunion aki eigenlijk ta rumornan di decision of topico, rumornan di decisionnan dudoso den FKP y manera coleganan prome tambe ca bay cu mi a indica e parti di otro banda, e tema specificamente mi ta kere e ta un tema cu bale la pena haña sumamente atencion berdad pasobra efo tin masha hopi pregunta mes kico ta bay pasa en realidad. Si bo tuma nota nos ta tin dos colega caba ca bay ampliamente riba e tema ey pero e pueblo efonan Pendiente, una bes bo tin FKP den sala, mi ta kere ta imposibel un tiki pa bo laga nan bai sin hasi preguntanan adishonal. Anto netamente esei nos ta por hasi pasobra e pueblo ei for si ku ta skucha ke tende ku ta reunion ku tin tin ku FKP en todo kaso e ta spera su preguntanan otro tambe adishonal. I Ku señora presidente su indulgencia nos ta dal bai ku nan. Bon, nos tur sa ku FKP ta un kompania yamá pa traha kas pa pueblo i esaki praktikamente awor aki ta di vries, e no ta tumando lugá. Un dje preguntanan, kuantu kas FKP a konstruí den último dos òf tres añanan tras di lomba? Nos a komprendé pa mas ku dies aña kaba trahadónan di FKP ta trahando den un situashon hopi inkómodo pa loke ta trata maneho di kompania. Esaki ta kuadra ku realidat? Na aña binti dieskuater, maneho ta para proseso di kuenta anual di FKP, konsekuensia di esaki, Te riba dia di awe no por a yega na alkansá añanan atrasá pa ku esaki. Esaki tambe ta algu ku ta kuadra ku bèrdat? Ta bèrdat ku a permití hòrtamentu di greis na Wechi i FKP mes a invertí den un kompania di greis pa su proyektonan? Mas e preguntanan ku nos tin, señora presidente, ta bèrdat ku a drenta un aventura ku un kompania chines klandestino pa kompra di bentananan kaminda FKP a invertí mas ku mei miyon florin i a pèrdè tur sèn sin nunka mira e bentananan mas? Mas pregunta ku mi tin pa nos minister i tambe FKP via di señora presidente. Ta berdad cu ta retirando personal pa loco y paga e sumanan cuantioso pa no traha cu cierto hendenan cu no ta cay na e agrado di gerencia? Señor Presidente, ta berdad cu a pone personal di afo riba e puesto cu no ta existi den structura di FKP? Na e diesnuebe òf binti diesnuebe, trahadornan a entregá un karta na tantu nos eks minister akeyos tiempos minister Zita Leito i tambe na Raad van Commissaris kaminda ta indiká bon kla ku no tin konfiansa ètòl mas den maneho di FKP. Esaki ta kuadra ku bèrdat? Mas e preguntanan ku mi tin, Ta bèrdat ku a outorisá investigashonnan forensiko ku ta kosta FKP mas ku 100,000 florin sin niun resultado satisfaktorio pa e kompania? Señor Presidente, ta bèrdat ku a pone trahadó riba non-aktif pa lunanan largu kual a kosta e kompania masha hopi sè mes? Mas e preguntanan ku mi tin, señora presidente, FKP, òf mihó bisa, ta bèrdat ku FKP no ta konta ku un situashon finansiero sano na e momentonan aki i pa añosnan kaba? Na aña binti diesnuebe, Parlamento di Pais Kòrsou a pasa un moshon indikando ku mester bini un investigashon den FKP. A saka un komunikado pa tur trahadó i a indiká ku esaki lo bai tuma lugá. Despues di un tempu kòrtiku, Raad van Commissaris huntu ku Bestuur a tuma e desishon di no laga e investigashon aki tuma lugá mas. Esaki ta kuadra ku realidat? Ta berdad cu maneho a busca atraves di un asesor inversionista internacional pa haña fondonan pa construccion di cas, ya cu riba mercado local esaki lo no por tuma lugar pa motibo cu no tin cifranan anual audita for di aña 2013? E inversion aki lo a costa FKP mas cu sinku miyon florin. Ademas di esaki, ta pone propiedatnan di FKP komo garantia pa risibí finansiamentu? Tres pregunta den un. Ki dia ta tuma un desishon di Raad van Commissaris òf ta keda òf mihó bisa ki dia ta tuma un desishon Raad van Commissaris a keda ku maneho kontrolá kiko ta pasa den e kompania aki? Anto mi último pregunta, Kon bia gobièrnu anterior no hasi nada nada na tur esakinan si nan ta bèrdat? Danki, señor presidente. Danki, señor Duran. Mi ta pasa palabra pa señor Girigori. Danki, señor presidente. Un felis dia na tur mi koleganan presente den sala. Felis dia na señor minister, komitiva, direktiva di FKP tambe aki presente. Señor presidente, den ñoki a wòrdu yamá, manera e tema ta bisa tokante di rumornan ku tin efonan di akshonnan inkorekto ku por a tuma lugá den FKP. I mi no ta kere, na mi bisa esaki aki komo frakshon di par nos ta teki nan pa akusá un hende, pero hustamente pa duna FKP i minister oportunidat pa splika. I nos ta konfia ku nos a sali for di sala aki ku e konklushon ku e rumornan aki no ta basá riba bèrdat. Presidente ta kita ku nos tin ku kuminsá splika kiko e rumornan ta. E rumornan ta ku FKP a sera un kontrat ku un kompania kasi fantasma ku ta very good friend di minister. Mi no ta bai nombra nomber, pero mi ta bisa kiko ta e rumor. Mi ta masha kla i mi ta kere den sala ki nos mester por papia abri ku otro kiko ta rumor, kiko no. Mi ta gradisí minister na promé lugá pa a kumpli ku e petishon pa duna nos e kontrakt i LOE. Ta bon pa mi splika un tiki background pa komunidat komprondé. FKP ta un kompania òf un fundashon di pueblo. E ta un overheidsstichting, e ta riba e lista di overheidsstichtingen tambe, ma esei ta nifiká ku e ta kai bo e responsabilidat polítiko di minister di VVRP den e kaso aki, pasobra ta minister ta esun ku ta nombre Raad van Commissarissen, Raad van Commissarissen ta esun ku ta nombra bestuur di FKP, pues ta simplemente un fundashon di pueblo. E Loke ta e kasnan ku FKP tin ta un kantidat ta den beheer ta di gobièrnu i otronan ta di FKP mes. Pa nos ta kla e kasnan no ta di FKP, di bestuur di FKP ta kasnan di pueblo. FKP tin e outoridat, e derechi ku e por manehá nan, e por bende nan, e por gana sèn ku nan, pero ta propiedat di pueblo nos ta papiando di dje. Anto e rumor ku tin fonan pues ta ku a usa propiedat di pueblo pa benefisiá amigu di minister. Awor nos ban cana pa nos bin haña claridad di esaki y como tal mi ta gradecido tambe cu Minister a reacciona asina lier riba e peticion pa ta kinanan ya nos por papia riba e tema aki di un forma transparente hopi lier. Señor Presidente mi ta mira y mi tin algun pregunta pasobra danki cu Minister a duna nos e letter of intent mi ta kere Minister a sali saca algun rumor For di sirkulashon kaba ku no ta kuadra, ku no tin un kontrakt firmá, ma ku úniko kos ku tin firmá ta un letter of intent. Mi ta mira ku e letter of intent aki ta firmá dia diestres di desèmber ku un kompania Hospitality Development and More BV ku ta un kompania lantá mei 2020. Pues no un kompania fantasma pero un kompania ku ta tin un aña di eksistensia. Pero e kontrakt aki mes, señora presidente, ta lanta vários pregunta. Mi ke kuminsá na aksentuá un pregunta ku mi kolega señora Ana Maria Poleta a hasi. Minister a kontest'é kaba pero mi ke puntra un bia mas. Tin un desishon di Raad van Commissarissen di FKP ku a duna outorisashon na bestuur pa por firma e letter of intent aki? Su pregunta ta tin un desishon di Hunta di Komisario di FKP pa outorisá bestuur pa firma e kontrakt aki? I mi ta splika dikon, señor presidente. Mi ke bai na artíkulo ocho di e statutonan di Fundashon Kas Popular. E ta bisa lo siguiente, Aan de goedkeuring van de Raad van Commissarissen zijn onverminderd tot elders in deze statuten bepaalde onderworpen de besluiten van het bestuur omtrent het sluiten van overeenkomsten met betrekking tot register goederen. Ke men tur kontrakt ku tin di haber ku register goederen, benta, huurkoop, huur, mester tin goedkeuring di hunta di komisario. E ta straña mi Di tende awor di minister cu no tin goedkeuring di Raad van Commissarissen. Mi ta puntra un bia mas, segun statuto tur contract relata na register goederen pa comunidad Cobradefo, register goederen ta cas, ta tereno. Tur e contractnan aki mester di goedkeuring di Hunta di Commissario di FKP. Dus mi pregunta ta, e goedkeuring di Hunta di Commissario aki e t'ey y nos pon h'e, pasobra e contract aki tin Seis luna firmá entretantu kaba. Mi ta sigui. E mes artíkulo ocho ta bisa, De duurzame of of rechtstreekse of middelijke samenwerking met andere rechtspersonen. Dus kualke relashon profundo, duurzaam pa periodo largu mester di goedkeuring di Hunta di Komisario. E kontrakt aki, señor presidente, ta un kontrakt duurzaam. Mi ta bai un tiki mas atras, pasobra manera mi a bisa FKP ta un fundashon di pueblo. Esei ta nifiká ku segun artíkulo tres di Code Corporate Governance e mester mantene su mes na reglanan di bon gobernashon. Pa komunidat ei for por komprendé un bien mas ki ta reglanan di Code Corporate Governance, Pa motibu di chanchuyo den pasado, metementu polítiko a opta ku ta krea un distansia ku no ta minister i diputado ta manehá kompanianan di pueblo direktamente mas. Ta ponendo un afstand, ta krea un separashon pa asina minister por hasi su trabou i hendenan mas eksperto por kontrolá e trabou ei pa asina e polítika no por mete i hasi desasí manera e ke den kompanianan òf fundashon di gobièrnu. Esei ta corporate governance. Anto tur fundashon òf kompania di gobièrnu ta maneha reglanan di bon gobernashon a base di artíkulo tres di Code Corporate Governance. Esei ta nifiká ku a base di Code Corporate Governance bo tin ku evitá e impreshon ku bo tin relashonnan, manera ta bisa verstrengeling van belangen, ku bo ta privilegiá un hende riba otro, ku bo ta benefisiá unu riba un otro. Esei ta corporate governance. E ta nifiká ku bo mester ta transparente den bo akshonnan. Promé ku bo tuma un akshon bo mester tin goedkeuring di hunta di komisario. Promé ku bo sera un kontrakt bo mester a wak si tin mas partido i fo ku ta interesá. Na promé lugá tin pará den e kontrakt aki ku Portfolio Reviews, FKP a evaluá kuantu kas òf edifisio òf tereno nan tin den nan posishon, anto nan a diseñá, nan a disidí ku nan tin unu, nesesidat di sèn i dos tur e propiedatnan ku no ta bale la pena, nan no ta duna sèn, nan no ta kontribuí, ta bai bende nan. Mi ke hasi e pregunta ta kua e ultimo portfolio review ku a wòrdu hasi aki ku ta duna e konklushon aki. Parlamento tin mag di risibí e evaluashon, e investigashon ku ta mustra ku e kasnan aki òf e terenonan aki di FKP, FKP mester deshasí di nan. Kua investigashon nos ta papia di dje? Ki dia e investigashon a wòrdu hasi i Parlamento por risibí un kopia òf un inzage den e investigashon pa nos por komprondé? Esei ta promé pregunta. Despues e ta bisa ku FKP ta ta deseá di bende sali for di tur e assetnan ku e momentunan aki ta monumentonan históriko i FKP a aserká HDNM pa eksplorá e posibilidat di benta. Abo komprendé mi bon loke mi ta lesa kinanan pará den a background. Mi pregunta ta kon bin FKP a aserká spesífikamente e organisashon HDM aki pa bende tur e propiedadnan aki? Paso di loke nos tin entendí di un investigashon basta bieu ta mustra ku FKP tin ku sali for dje propiedadnan aki. Niun dje dianan òf FKP no a aserká dje un otro un kompania. E organisashon, e kompania HDM aki ku tin lasonan ku den e kaso aki un partido polítiko konosí, pa mi no ta punta dede i aserká ku un partido polítiko di koalishon amplio, FKP a aserk'é. Mi pregunta ta, kon bin FKP a aserká e organisashon aki? Mi pregunta ta, FKP a aserká mas organisashon den kuadro di transparensia? Dikon a skohe e organisashon aki den tur e organisashonnan ku a aserká? Den e kontrakt tin pará ku HDM tin un eksperensia vasto den transformá edifisionan. FKP por splika komunidat òf minister kua eksperensia vasto e kompania aki tin den e un aña di eksistensia ku e tin ei? Paso ta mei 2020 el a wòrdu lantá segun Kámara di Komersio i te kaminda mi sa tin un kantidat, mi por saka un lista awor aki di mas ku 30 kompania ku tin mas ku 30, 20, 25 aña di eksistensia, ku eksperensia vasto den kumpra edifisio, benta, desaroyá, ku niun di nan no tin relashon polítiko ku e partido di koalishon aki. I mi ta kere ta importante pa komunidat komprondé ki evaluashon FKP ta tin ku nan a skohe hustamente e kompania aki ku apenas tabata eksistí un aña. ku no tin komo tal niun klase di eksperensia riba tur e otro kompanianan ku tin años di eksistensia i fo lista di eksperensia, hustamente e kompania aki ku tin lasonan ku un partido polítiko kla, ta trata di un eks diputado. Pues mi ke un bia mas FKP splika òf minister splika esaki. Mas aleu ta hopi bon pa komunidat sa kiko e kontrakt ta bisa. E kontrakt no ta simplemente un kontrakt, e ta bisa den B òf den C bou di shete, e opshon pa kumpra ta un oferta irevokabel manera stipulá den artíkulo 219 di buk seis di paragraf tres di Kódigo Sivil. Kemente un oferta akinan pa bende irevokabel ta hasi di nos di un lista di 37 edifisio, pero mas aleu e ta bisa FKP por, despues di konsulta ku HDMN, inkluí propiedatnan ku lo bira vakante den futuro pasobra e hendenan a sali for dje kas riba nan propio forma. Kemen mas kas por bini riba e lista aki. Pa mi sigui splika loke ta hasi e kontrat mas pio ainda, FKP ta bisa den e kontrat ku nan mester sèn, pero e kompania HDM aki, ku tin asina un vasto eksperensia, ku komo tal a gana asina tantu sèn ku desaroyo, tin derechi di pa máksimo dos aña no paga FKP niun depchi. Ke FKP tin mester sèn ta bende kas via huurkoop ku un derechi di no paga pa dos aña. Mi ke komprondé ta kon esei ta yuda FKP finansieramente. FKP no ta tin niun otro un kompania ku ta dispuesto na pone sèn bruto abou kumpra e kas ainda un bia? Ku a disidí di duna e kompanianan aki den huurkoop ku opshon pa no paga pa dos aña largu pa un kompania ku supuestamente FKP ta den problema finansiero mester sèn? Kon e asuntu di nos paga no paga dos aña largu ei ta kuadra ku e pensamentu di tin mester sèn di FKP? Pa mi bai mas aleu, pasobra no ta simplemente lista di 37 kas aki, dos minuut señor presidente, danki. Di mas pregunta. E kompania ke yega na e di e kokita un deal di oro. E mihó deal ku nunka wòrdu será. Mi n ta paga niun depchi pa dos aña. Mi a haña tur propiedat di FKP. Mi por traha kuantu sèn ku mi ke ku nan sin paga pa derecho di eksistensia di FKP. Mi tambe tin gana di sa kon mi tin ku FKP i ta kon FKP ta aserka ami pa ser un deal. Mi ta lanta e kompania mañan. Mi ke komprondé ku e proseso ta bai den kuadro di transparensia i bon gobernashon. E sintimentu ta maos. E holó ta maos. E ta sinti ku ta privilegiando un kompania. I esei mi ke komprondé awe kon bin FKP por a yega na e kontrakt aki. Sin un goedkeuring di Raad van Commissarissen ku ta wòrdu eksigí den e statutonan aki, ku ta hasi e opshon di kompra aki ilegal, segun artíkulo ocho di e statutonan di FKP. Mi ke mantené, señor Presidente, mi preguntanan te aki i a base dje kontestanan lo mi tin algun mas. Ami, Parlamento i komunidat risibí klaridat kon bin e kos aki por a sosodé den FKP. Danki, señor presidente. Danki, señor Girigorie. Mi ta pasa palabra pa señor Gerard. Danki, señor presidente. Un felis meinta na tur koleganan parlamentario, minister i su komotiva, representantenan di FKP, trahadónan di Krevel i tur hende ku ta skucha nos via di un òf medionan di komunikashon. Señor presidente, awe meinta nos ta reuní pa trata e tópiko Rumornan di desishonnan dudoso den FKP. En bèrdat den prensa nos ta por a tuma nota di entre otro habitantenan di e organisashonnan di otro banda preokupá pa ku benta di e kasnan di gobièrnu, ku al final a resultá ku no ta kasnan di gobièrnu pero di FKP. FKP su meta prinsipal ta pa traha kas pa pueblo. Un meta ku ya pa años na mi pareser FKP no ta kumpliendo 100% kuné. Dikon? Mi por, dikon mi por pensa asina? Ora mi mira kuantu hende ta kanda e kaminda di FKP tur dia den solo kayente aki, sin keda kla, i ku ta asta aserká nos na stat aki tur dia pa wak kon por yega na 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 pa yudansa, e nan aki tin entre ocho, nuebe, dies te asta binti pa bintisinko aña inskribí ta wardando riba un kas i pa ora bai wak awor nan tin 300 punto òf 405 punto. Señor Presidente, tin un lista di mas di menos 8000 hende ku mester di un kas aki na Kòrsou ku ta wardando riba FKP. Esaki no por, señor Presidente. Un hende ku tin 20 aña ta warda i awor e tin 400 punto, ki dia e lo yega na un kas? Si mi parecer ta muri bai sin yega na un kas. Loke sosode kaba. Kon mi por dirigi un kompania si mi no tin sifra fo'i aña 2014? No tin sifras. Prome ku nan ataka mi, mi ke bisa ku mi tambe tabata komisariado e temporada ei di FKP pa kuater aña pa Partido Nacional, mas si tur mi esfuerso pa e yari ku nan ta up to date, nos a logra pasa unu so, sobra ta pone mente pia ta tin pa bo no logra e akountes ku bo kaba e sifranan aki. Anto dicho y hecho despues di ocho aña e situashon a keda meskos. So partidonan mes ku ta pone den komisariado mes, hasta di bo mes partido ta pone pia p'e kosnan no kana 100%. Anto ata nos sinta awor ku e doló ku despues ocho aña ainda FKP no tin, ni FFP, niun di dos no tin nan rekeninnan na òrdu. Kon mi ta kontrolá wak si mi a logra mi meta? A base di kiko nos ta midi i sa ku a gasta di mas òf di ménos? Kon mi ta sa si mi kompania tabata tin ganashi òf pèrdida? A yega ora pa hasi pa ban atendé na serio ku e asuntu aki, señor presidente. Un directeur cu parlamentario ta manda haci pregunta, e minister no por contesta pasobra e directeur no a manda e contestanan pa e minister. Señor Presidente, mi mes a haci pregunta den un carta fecha 23 di augustus 2021 na e minister di SOA y te ainda mi no haya contesta di con Dikon? Pasobra e direktiva òf e direkteur no a kontestá. 25 februari 2022 mi a manda e direkteur un rekordatorio via di e minister, pero señor presidente te ku awe ainda ningun kontesta. Ta asina ki esaki plaka di pueblo ta paga p'e, ta p'esei e pueblo aki ta meresé, esaki pueblo aki ta meresé. No ku Partido Nacional di Pueblo den gobièrnu. Ta basta ku malgastamentu di plaka di pueblo. Ta basta ku mal maneho di kompanianan anto pueblo efor ta sufri. No tin hendenan ku nos tin hendenan ku pa motibunan di menasa mester di un kas adekuá, sorry malesa mester di kasnan adekuá. Famianan ku ta. Biba kuater, sinku, tin as ku nuebe hende den un kas, sin por bira remake pa un kas, ya ku e ya ku inskribí pero no a yega na un kas te awe. Nan di ku biba den sala, den kushina ku nan yu ku ñetonan. P'esei mi ta bes algun pregunta na señor presidente, Kuantu kas den momentunan aki ta propiedat di FKP? Kon bini a yega na e desishon pa bende e kasnan na otro banda? Anto sa kende nan afó, anto bo tin ocho mil hende riba lista warda. Anto unda bo ta bai aloká e ship ku hendenan ku bo tin saka for otro banda? Hendenan di edat, unda bo ta pone nan? Na kas di ansiano? Inaseptabel, señor presidente. Kuantu consultant tabata tin den FKP den ultimo sinku pa dies añanan i kuantu FKP a paga nan i kiko tabata e resultado di e consultonan aki? Tin un papagayo o ta plogayo pa años no wechi ku tin mas ku dies aña ta kobrando. Kiko ta su resultado pa FKP of pa wechi BV? Kuantu sèn di FKP a pasa di FKP of Financiën Popular pa bai den wechi BV? Kuantu bia a limpia tereno di wechi pagando un miyon, ku ta bèrdat esaki ta, parlamento ke sa ku ta bèrdat a paga wechi dos bia un miyon, ta dos miyon pa limpiesa te na di un kas na tres kas otro riba. Kon por ta posibel? Ken ta responsabel pa wechi BV? Kon leu FKP ta buskando finansamentu riba merkadonan internashonal? Kuantu sea FKP a paga pa intermediá pa buska finansamentu pafó di Kòrsou i lokal? Kuantu a paga e konsulto pa hasi e trabou aki? Anto bo di ya riba den kla, kiba ta e buska? FKP tin un struktura pa mantené kasnan di FKP? Promé ku mi sera, aya anochi mitad di nuebe mi ta di aya di Brievengat pa mi bai skucha un señora ku ta ta hopi malu, hasta dòkter mester yama p'e anochi ei, ku haña dos resibo di FKP pa kompra di un kas, kaya Janchi Bosgalion. A keda mi duna presidente pa laga minister wak ki a bai robes. A dun'é e kas na 35 mil, ate aki mi ta mira ni stempel nada ni firma, despues a mand'é un den su kurpa di 50 mil, 40 mil, otro dje kasi 50 mil. Un verschil di 5 mil den dos luna. Ke men e señor aki di 73 aña a haña un subida di 80 euro pa dia di FKP pa e por yega den maki pa su kas. E shor tin dolor di kabes. Mi pidi atenshon p'e pa atendé e problema aki. Anto wak kuantu mas tin. Esnan riba kaya tambe ku ke pone sa e pone riba kaya. Tambe mi tin un lista di nan, mi ta no mi entregá na ki ratu. Kaminda ta bisa bai buska papel na kranshi, bai buska papel na ontvanger pasobra bo a pèrdè trabou òf SOA. Despues ta bisa nan mi ke tene nada mas entregá yabi. Bo por laga mi kanda un kaminda di krus. Pa mi busca yudansa, maña trabou via di SOA, den hotelnan cu a habri of carga instancia, awor mi ta pagando mi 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 debe dobel, ke mi en bes di seishen, treshen mi ta pagando seishen. Anto mi yega bo dilanti di FKP bo di mi no laba, entrega mi e yabi numa pasobra mi por sigui cu mas. Pero mi a haci mi best pa mi tin espacio cu mi por paga mi debe dobel te cu december. Pa mi bek wak mi por kai bek den mi sistema di pago. No por trata yu i kosonnan asina ki rumannan. No por. Kaminda pa kaba entrega gobièrnu 130 miyon pa yega na un skeking pasobra bo sa ta sa kuantu sèn gobièrnu debe bo. Anto un yu kòrsou ku debe bo 30 mil, 20 mil, bo ta abusa dje esaki, señor presidente. Mi ta wak te aki promé tanda, anto mi ta spera kontesta mi karta, mi entrega esaki, mi ta pidi atenshon pa e señor aki, pasobra dòkter bisa e su preshon ta hopi altu, pasobra e karta ke risibi den brievenbus ayera mainta, E no por soportá esaki. Anto ku ocho shen sikuenta forinta man ku ta warda pa paga kadaster a bis'é lo yam'é bèk. Pero mi stòrt e sèn na FKP e no a yama te awor aki. Mi tin su numero di telefòn, mi tin tur datos di dje. Danki señor presidente. Danki señor Gerard. Mi ta pasa palabra pa señor Cruz. Danki señora presidente. Un felis dia pa mi koleganan, na nos minister VVRP, su comitiva y gerencia di FKP. Señor presidente, awe nos ta bay papia riba e topico di rumornan di direccion dudoso den FKP. Señor presidente, mi coleganan a pasa. Ku bai promé ku mi a pasa den tur detayesnan kaba den e intenshon di e deal aki entre FKP i e kompania di señor Garmers. Señor Presidente, kualke hende ku tin un tiki verstand, mirando tur e playersnan ku tin hopi serka ligá ku MFK, Tur hende ta komprendé ku tin algu hopi, hopi fout, hopi fout mes den e intenshon di e e deal aki. Señor Presidente, mi mi koleganan a bisa nèchi mes, pero ami si ta bisa mas klaro no kanta un gayo ku ta hole hopi korupshon. pa benefisiá friends and family. Simplemente esaki. Mi ta jammer, señor presidente, soba supuestamente MFK a limpia kas i kita for di imagen di ta un organisashon korupto. Pero si nos bolbe drenta e hanchi aki, señor presidente, mi no mira ki nos ta bolbe kai bek of nan ta bolbe kai bek den e mesun Ku bisa habitsnan. Señor Presidente, mi no ta bai papia muchu largu awe. Pa mi e kos aki ta hopi hopi duidelijk. Mi ta spera ku ta para hopi lihé, pasobra si e sigui ta bai tin problema hopi grandi den FKP i mi ta asumí tambe den MFK i en partikular Minister Cooper. Mi ta keda akinan, señor Presidente. Danki señor Cruz. Mi ta pasa palabra pa señora Chaun. Danki señora Presidente. Awe mi a sinta y ta scucha diferente disertacion rondó di FKP, rondó di nos Fundacion Cas Popular cu tin como meta casnan pa pueblo, casnan social I tambe e kas ku tin ku proveé e pas i ambiente familiar kaminda e pas tin ku kuminsá pa e sigui kana den komunidat. Kaminda tin ku prepará e famianan, e yunan ku tin ku bai skol trankil, e famianan tambe ku mester sali nan kas ku un pas den nan kurason pa nan bai sirbi komunidat. Anto En bes di nos ta atendiendo kon nos ta ban trata esaki, nos ta haña nos ku sierto kasonan ku sigur un i tur lo tin gana di haña kontesta riba dje. Anto sin bai muchu den otro areanan ku mi ta tin gana di subi, mi kier a skohe pa e preguntanan aki anke nan a bin den diferente forma, mi mes hasi nan. Den forma simpel, sin muchu disertashon, pa e pueblo ku ta sinta ayfo tambe haña su kontesta kompleto. Mi tin gana di sa ta kuantu e kasnan monumento aki ta, anto den kua bario. Tin un plan pa loke ta trata e kasnan aki? Si tin, kon i kiko a hasi pa yega na e plan aki. Un otro un tema chikitu ku mi ke touch pero ku ta hopi grandi, mi sa ku den e parti di e komisariadonan di FKP tabata tin algun hoben profeshonal ku tabata hasi nan trabou, nan no ta tin hopi tempu pero e animo ku mas sinti serka nan ku nan tabata tin pa a yuda duna un un kontribushon pa yega sigur por ehèmpel na e sifranan, na e presupuesto, na e e e kuentanan final etcetera tabata di suma importansia. Anto ku doló un di nan a yega serka mi sigur i a bisa mi e ta duele komo un hóben profeshonal ku a skohe pa saka su karganta pasobra e tin su trabou. E ta traha den sektor privá i no ta tin mester di un komisariado den e kaso aki. Pero komo a aserk'é, el a duna su kontribushon pa e por kontribuí di e forma aki ku su konosementu na pueblo. Anto e ta haña ku di un forma ku e no por komprendé te awe, niun hende no a skuch'é i el hañ'é ta baha bai ku un sintimentu Hopi doloroso, paso den comunidad cu e ta traha, cu e ta haci su trabou, ta bin un huma cu kisas e no ta un profesional capaz, sin ñuende mira kico ta e motibo cu eigenlijk e no. a logra kompilá i logra di trese su ekspertisio na pueblo. Anto akinan tambe mi tin gana di sa si en bèrdat nos tabata tin profeshonalnan hóben den e parti komisariado i ku si nan a wòrdu tendé tambe pa loke ta trata e resultadonan pa loke ta trata kuenta anual i otro desaroyonan den FKP. Esaki ta mi preguntanan i mi ta laga e te akinan. Danki señora Chaun Genaro. Mi ta pasa palabra pa señor Todey. Danki señora presidente un feliz dia a bo personal di Grefi, colega parlamentarionan y tambe pueblo di Kòrsou ku nos skucha. Señora presidente ami ke bisa asina aki, uno, señor presidente mi ke ganisa kon E ròl di Fundashon Kas Popular i gobièrnu tin ka den otro. Kon esaki ta? E ròl di Fundashon Kas Popular i gobièrnu. I mi tin anisa tambe, señor presidente, e kasnan den disputa awor aki ta kai bou di gobièrnu òf nan ta kai bou di FKP? Tambe mi ke sa, señor presidente, ta ken a firma beheersovereenkomsten entre FKP i gobièrnu? Señor Presidente, mi ke sa tambe ta dikon ke sali for dje kasnan e monumentonan manera ta bisa den otro banda aki. Anto ta kuantu nan ta ta? Aparentemente mi a komprende nan ta ta mas o menos 37, ta kuantu nan ta? I mi ke sa ku kadaster a duna realmente ta FKP ta doño di e kas aki, dus e kas aki ta pertenesé na Fundashon Kas Popular. Anto tin un tin un rapòrt trahá riba benta i kiko e rapòrt ei ta bisa tokante benta dje kasnan ei. Tambe mi ke sa, señor presidente, e kasnan na Monchiweg di kennan ta? Anto hopi dje kas ta pará bashí, ta dikon? Pasobra sa papia di otro banda pero monchi wèg tin hopi luga otro kaminda tambe ku ta kasa di Fundashon Kas Popular nan ta pará bashí, ta dikon? Mi ke sa tambe señor presidente ta bèrdat ku for di aña 2012 e kasnan aki tabata na benta for di aña 2012? Tambe mi ke sa señor presidente ku FKP. Ta bèrdat FKP a hasi un onderzoek riba e e kas aki. Tin un rapòrt di un onderzoek aña 2018 hasi dor di FKP. Anto ta ken ta e personanan ora a firma e kontrakt ku HDMN manera ta bisai. E Raad van Commissarissen di aquel entonces ei, nan tabata contra di firma e rapport aki? Awor, señor Presidente, awor aki con ta para cu e casan di otro banda? Nan ta na benta berdad ainda conforme e raportnan cu tin, si of no? Ta yena mi preguntanan. Danki, señor Presidente. Danki, señor Todey. Sí, sí. Señor, mi ta pidi coleganan pa skibi pa am prome pasobra next time mi ta cera e reunion, ok? Mi ta pasa palabra pa señora Jesus Leito. Danki señora presidente, masha danki pa e oportunidad. Y señora presidente mi ta pasa mesora pa e preguntanan cu mi tin derecho di haci señor today. Señora, señora presidente, señora presidente, señora presidente, bon dia na tur presente. Señor Presidente, mas sali fi su punto di bista cu señor Kelmis a skibi, pero despues resulta cu no ta asina. Mi ke pasa directamente pa mi preguntanan, señor Presidente. Nos a haya awe mehinta un presentatie ten behoeve van de Staten di Kòrsou haci dor di FKP. Anto, señora presidente, mi kier a hasi mi primer pregunta. FKP lo por a pone precies ta kua ta e pantnan unu te ku seis ku nan a menshoná den e presentatie aki ku e balor total di dos miyon 30 mil florin. Señora Presidente, FKP lo por duna ta kua ta e pantnan aki, anto tin para ku nan ta leegstand di sierto fechanan. Tambe, señora Presidente, un pregunta ku mi tabata tin pa Minister ta loke ta loke ku a buta a keda pone akinan tambe den e presentatie, e status di e jaarrekeningennan di FKP Groep. Minister lo por duna nos informacion tocante di esaki y ki dia eigenlijk e jaarrekening na ki tur ta cla di FKP pa asina e por ta up to date cu e jaarrekeningennan aki. Señor Presidente, nos ta papia awe tocante di e monumentonan, pero basicamente nos ta papia tambe tocante di un topico cu ta di mayor interes pa Kòrsou y esey ta woning y woning tekort. Falta casnan social, falta pa traha mas, falta pa drecha edificionan di tal forma cu por usa nan pa nos hendenan haña lugar di biba. Anto e parti aki mi ta sali for dje punto di bista cu ta esey ta base di e decision cu a keda tuma aki, cu nos tur a tende di dje y cu mester bini contesta riba e manera cu esaki a bay. Esey no ta kita cu e parti di woningtekort ta hopi grandi, kasnan sosial mas di 8000 mester, anto tin un otro topiko tambe ku mi kier atende den e reunion aki ku minister ku ta e parti di dekadensia di edifisio, pasobra un di e motibunan ku mi ta suponé ku FKP ke bende e edifisionan aki ta ku nan ta dekaí anto ku nan no tin sufisiente sèn pa hasié. Pero esei ta hiba mi mesora na un pregunta na minister pa loke ta trata no solamente edifisionan aki pero edifisionan di gobièrnu en general. Anto einan bo ta mira ku tin hopi edifisio tambe den dekadensia i ku a bini un proposishon pa traha riba un vastgoedbedrijf pa asina ei bo por kana un kaminda transparente pa rònt Kòrsou por sa ku tin edifisio pa bende si òf nò. Anto ku bo ta evitá ku bo ta haña bo den e tipo di situashon aki aworakí kaminda ku a aserká un kompania so. Edifisionan di gobièrnu mester wòrdu pone na benta, esnan ku por wòrdu bendí na benta na un manera transparente. Anto mi ke sa di minister kon e ta mira esaki pa loke ta trata e monumentonan aki tambe di FKP, pero tambe na e mes momento di gobièrnu en general. Kaminda ku ta tin un voorstel p'e vastgoed. I nan bo mira ku minister pasa un stepi diki diki dor di e vastgoedbedrijf ei, anto pa bai bende òf mester kiko ta bai hasi ku e edifisionan na un otro manera. Anto e ora ei mi ke sa di minister ki su pensamentu ta pa loke ta trata esaki pa nos no haya nos aki rato ku e mesun tipo di konstruksi ku tin akinan riba mesa. Señora Presidente, mi ke pidi tambe ku nos por a haña e lista di tur e monumentonan di FKP. Tin un rapòrt riba mesa ku hasi un inventario di e monumentonan aki. Foi masha tempu, mi mes a yega di mir'é komo minister, anto ta bon pa Staten tambe haña un kopia di e E raport aki, segun mi ta un raport di 1990 of algo asina, un raport basta bieu. E di pregunta ku mi tin tambe ta, e pa e desishon aki, ta kiko ta e motibu ku FKP a bini ku e desishon aki i e konstrukshon aki awor? E tin di haber ku problema. Tambe tin un punto ku mi ke punta minister den e kaso aki, kon nos ta bai, kon gobièrnu ta bai hasi ku e asuntu di woningtekort? Nos sa den pasado kiko ta tur e problemanan ku tin pa por solushoná e problema aki, pero minister tin sierto baby, anto esaki ta un di e babynan tambe ku ta Woningtekort, kon ta bai handle ku esaki? E plan aki ku tin riba mesa i ku awor aki ta den, laga nos bisa, ehekushon i na kaminda, lo mi ke punta minister ku el a tuma nota Ku e plan aki a bini dilanti anteriormente tambe si of no. Den e karta ku nos a manda pa presidente di parlamento nos a pone ku ademas banda di ku nos ke papia tokante di e topiko aki ademas nos kier deliberá ku minister Cooper tokante e status di FKP. Dus akinan e promé pregunta den e kuadro aki ta, kiko ta e status di FKP? Kiko ta bai sosodé pa futuro? Tin un plan kaba kon ta bai sigui atendé? Nos ta na altura ku señor eks diputado Humphrey Davelaar ta envolví den un parti ku ta benta di kasnan sosial. Por duna nos un idea di kon leu e trayekto ei tambe ta, kon e ta kanando pa loke ta trata resultado? Pues esei lo ta hopi bon pa bin pa papia di dje. Esei ta un parti. Ta benta di e kasnan di gobièrnu ku FKP ta manehá. Banda di esei bo tin tur e otro asuntunan manera por ehèmpel e onderhoud di kasnan di FKP, kua trayekto ken minister tin ku el a pone disponibel pa atendé ku onderhoud di kasnan ku ta kai bou di gobièrnu. Tin un otro diputado ku por ta por keda buská pa atendé riba e parti ei. Status di FKP. Tin tin parti di e asuntu di FFP ku Banko Sentral tin su puntonan riba dje kon leu ta ku esei den FKP. Tur esakinan ta preguntanan hopi relevante pa loke ta trata e parti di finansas di FKP i tambe e desishonnan ku ta keda tumá. Tambe nos a bisa den nos karta ku nos ke deliberá tokante di funshonamentu organisatorio di FKP. Minister lo por duna nos Kon ta pará ku e parti di e funshonamentu organisatorio di FKP? Resientemente a tuma un direkteur ku den promé instante minister no tabata ke, pero ku finalmente a keda tumá. Kon ta bai ku e trayekto finansiero den e bedrijf aki? Señora Presidente, esakinan ta e preguntanan ku mi tabata tin awor aki, pa awor aki. Masha danki. Danki, señora Jesus Laito. Mi ta pasa palabra pa señor Mercelina. Danki, Madam President. Sigur un un dia ku mi ta konsiderá relativamente hopi importante, pasobra awe nos ta konsiderá ku ta Dia Mundial di suministro di kuminda, laga nos bisa safety, food safety day. Anto e siman aki tambe ta bay ta un siman kargá kaminda ku nos lo pone atenshon riba sierto puntonan di. Kon nos suministro di kuminda ta, kon adekuá nos ta, kon nos a realisá ku e importansha di sivilisashon pa esaki, anto nos ta pensa riba un futuro muchu mas sano. I ora bo tende riba un futuro mas sano, un tópiko asina aki, sigur den e forma ku Mi koleganan tambe a yam'é, Bo ta kuminsá pensa atrobe kon nos ta ban karga e pais aki pa nos por sali for di tur e dolónan, tur e sumpiñanan ku ta stroba no awe. E tin ratu andando i ku nos ku ta aktualmente forma parti di gobernashon tin ku dil kuné. Dus ami ta hopi kontentu ku e topiko aki subi mesa i ku tambe Madam President ta manda yam'é mesora tambe. Anto pa nos trata sigur riba kon un kompania, un kompania semi-gubernamental, FKV, Fundashon Kas Popular, ku ta unu ku ta bati hopi na kurason di e pueblo aki. E echo ku tin tantu hende ku semper ta keda warda puntonan akumulá i nan ta drenta mal hie den Santana ku nan ta drenta den un kas. Dus mi ta kere ku Awe ora bo mira ku tin situashonnan, rumornan, desishonnan dudoso ku ta afektá proseduranan importante den e pais aki, nos tin ku nos tin ku haña e kontestanan. Mi ta kuminsá mesora ku mi preguntanan, pasobra mi preguntanan ta bai ta basta den e kuadro ku mi ta mira ku mi ke sa ègt kiko ta e maneho, kiko ta e mishon i vishon ku Fundashon Kas Popular tin. Dus kiko kiko ta? Dikon un FKP tin derecho di eksistensia ainda ku tur e problemanan aki ku nos a tende? Dikon FKP ta importante? Mi tumando nota riba e desaroyo mi ta kere tur hende ku a pasa mi dilanti tambe a bin. Bo tin ku wak i tuma nota tambe ku si un un kompania semi-gubernamental manera FKP ta kumpli ku reglanan di good corporate governance. Dus mi ke sa den e kuadro ei kon transparente FKP ta den su proseduranan, su checks and balancesnan, kon ta kontrolá esaki, kon ta wak den esei. Anto tambe mi ke sa kon e relashon di por ehèmpel di trabou den un FKP ta, kon e relashon di FKP ta por ehèmpel ku su vakbond. Pa ku esei, hasiendo preparashon pa ku e reunion aki, mi mi kier a puntra kon e maneho sigur di señor Herman George ku tabata ta antes direktor di FKP, kon el a bai laga esaki, kon el a bai laga FKP. I sigur den e estado finansiero tambe mi ke sa kon el a bai laga FKP. Anto kon nos ta pará awe? Kon e saldo di FKP ta awor aki? Paso si ta pa motibu di situashon finansiero FKP ta den peliger, anto ta p'esei nos no ta haña kuentanan anual na òrdu, manera tin hopi menshoná aki den. Mi ke sa kiko esaki ta tarda, dikon tin un tardansa? Anto si tin tardansa mes kiko ta e timeline, kiko ta e plan ku tin pa por Rekobrá e e tardansa ku tin aki riba kuentanan anual pa asina nos por hasi nos trabou di kontrolaria muchu mas mihó. Dus mi ta haña sumamente importante pa nos sa. Tin komprendí ku rondó di 2013, 2014 direktor mes a stòp tra empleadonan pa traha kuenta anual. Kiko tin bèrdat di esaki? Anto dikon? FKP a yega di traha un quick scan? Anto kiko tabata e rekomendashonnan di esaki ku a ser implementá? Tambe mi ta interesá di sa ta kuantu dòkter maatschappij FKP tin, pasobra mi ta komprendé ku tin asina hopi, laga nos bisa manera un octopus ku 100,000 pia. Anto un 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 organisashon semi-gubernamental manera FKP asina aki ku sigur den estado ku nos pais ta mi mester por komprende i tin un bista riba esaki. Rondó di 2011 ku 2012 mi a bin komprende ku FKP a hasi un bestelling di material pa algun proyektonan for di China via di un kompania ku ta yama RRR RR Homes. Kiko a sosode ku esaki? Kon por ta ku nunka e materialnan aki a yega Kòrsou, pero sí a depositá 650 mil florin riba e kuenta personal di un persona ku nòmber RAR? Anto kiko a para ku e asuntu aki? Si mi a duna e inisialnan RAR. Mi ta kere ku hendenan ku ta enkargá ku esaki sa. Tin investigashonnan ku ta hasí den FKP pa medio di un consultant forensic. Ta saka rapòrt kaminda ta mustra ku trahadónan ta involukrá den kosnan koruptivo. Kon por ta posibel ku FKP ta sera akuerdo pa paga e trahadónan aki pa bai sabiendo ku nan a kita nan pa medio di echonan ku nan a kometé un chanchuyo? Kon por ta ku bo ta paga nan pa ban pa nan bai? Alabes bo ta mara nan na un non-disclosure agreement ku nan no tin mag di papia nada mas. Dus kon por tin hende ku ta kulpabel pa korupshon anto nan ta wòrdu pagá pa bai dor di un kompania manera FKP, semi-gubernamental? Kuantu ta paga e consultant forensic aki pa su trabounan den FKP pa e investigashonnan ke ta hasi? Tin un rapòrt den 2020 den kual ta menshoná funshonamentu di e direktor i tambe un trahadó ku a ser inkriminá ku a sali den prensa i ku a kita trabou di e empleado aki ku su inisialnan ta LA. Anto a kita e trahadó aki pero e direktor si a keda funshoná den mesun forma. Kiko tin di realidat ku esaki? So si nos ta trata riba e rumornan i problemanan ku tin den FKP, mi ta kere ku ta hopi importante pa nos sa kiko ta e problemanan aki. Durante di e ultimo dekada aki dor ku mi a tende asina tantu problema ku chanchuyo den FKP, durante dje ultimo dekada kuantu hende a ser kitá for di trabou pa motibu di envolvimentu di kosnan koruptivo, aktonan robes. Anto kuantu sèn esaki a kosta e kompania? Pasobra tur ku nan ta ku nan kita nan a duna sèn. Dus, kuantu sèn esaki a kosta e kompania aki? Kòrda ku ta un kompania semi-gubernamental. Kon e prosedura di solisitut den FKP ta kana? Kuantu trahadó FKP tin? Tur e trahadónan ku tin den FKP ta pasa segun un kanal korekto? Tin un human resource ku ta check si e hendenan aki ta kapasitá pa e trabou i ta prepará pa e trabounan ku ta esensial den un FKP? Anto alabes mi tin komprendé ku tin yen trahadó tambe ku ta wòrdu poné na kas ta kobra pero nan no ta trahando. Kuantu trahadó esakinan ta? Awor mi ta bai riba e parti di e monumentonan ku nos sa ku tin den otro banda pero tambe mi a komprondé ku tin den áreanan di Parera. Tin problema ku e monumentonan aki? Kua ta e maneho, i mi ta spera ku nos por haña esaki, ku FKP tin pa monumentonan? Paso si FKP mester tin un maneho, e mester tin un maneho kon e ta bai atendé ku e monumentonan pa nos por komprondé kua ta e regla i proseduranan ku FKP mester kumpli kuné na momento ku bo ta atendé ku e monumentonan en kuestion aki. Dus mi ta kere ku mi mester sa tambe ku e Ku FKP ta traha por ehèmpel ku un monumentenfonds, un monumentenzorg riba e kuadronan aki, anto si tin balor mará na reglamentonan di patrimonio nashonal, pasobra komo ku nan ta monumentonan den sentro di siudat, nan mester ta mará riba World Heritage List. Kon por ta posibel, anto mi ta kere hopi hende papia riba esaki, ku ta firma un akuerdo den december of mi sa ku a firma pasobra ta formal of informal, mi ke sa ku ta ku mondeling e afspraak ta si of ta ku un kos formal den december 2021 anto den maart 2020 ta inscribi e kompania na Kamera di Komersio. Mi ke sa esaki Kon FKP por traha un deal di e forma aki ku propiedat di pueblo? Pasobra mi ta kòrda ántes ami a tende semper di kon un instansha manera FDRS a lanta, anto e kos a trese un smak masha amargo. Anto awor ku mi tin un kompania manera FKP ta hasi e mes un tipo di moveshonnan aki, e ta spanta mi. Kiko tabata e tòr? Kiko tabata ta e referenshanan i eksperenshanan ku mester pa a yega na e akuerdo aki? Atrobe, ta un mondeling afspraak ku ta ta òf ta gewoon schriftelijk? Paso si mi ta komprendé tin koleganan ku tin dokumentonan ku nan a risibí promé ku tempu i danki na nan awor ke nos tambe por mira nan, pero ta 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 pone mi hou mijn hart vast. Anto ta p'esei hopi hende ta bisa bo ora nan tende e palabra FKP ta manda e palabra malu. Tabata tin un openbare aanbesteding pa e prosedura aki? Kon por ta asina ku ta duna un derecho di eksklusividat na un grupo? ku ta bai formalisá un deal asina aki. Anto atrobe, si e kontratonan aki ta un kontrato formal òf informal ku e grupo en kuestion, si esaki kai na awa, tin posibilidat ku nan ta claim FKP? Ku kiko ku ta? Mesun kos mi ke sa, Hunta di Komisario a duna aprobashon pa bende monumentonan òf pa sera un akuerdo ku e grupo menshoná? Mesun kos, mi tin komprendí, anto mi ta kere esaki mas ta rekargadá nos minister, ku a sali un karta di tres ex miembro di Raad van Commissaris caminda tin masha repudio di e forma cu e minister a atende cu menciona nomber di e hendenan cu no ta parti di e Raad van Commissaris aki. Kico ta minister su opinion anto kico ta e cos cu minister, pasobra si ta nan ta acusa minister di a duna declaracionnan falso riba nan y mi ta kere cu door cu nan ta comisariado mi por menciona nan nomber un señor Van der Veen, señor Constancia y señor Koeiman. Anto mi ke of mi ke comprende di minister kico esaki tin di haber cune. Mesun cos mi ta kere cu sigur Dor ku nos ta mirando un un senario di un importansha ku nos tin ku atendé agudo, mi ta spera ku nos por haña kontestanan tambe den un forma ágil i lié pa ku e proseso aki, pasobra mi ta kere pueblo mester di kontestanan palpabel i sigur riba mi preguntanan mi ta kere nan tabata hopi konkreto i direkto. Riba rumornan dudoso di desishonnan ku tin den FKP, ainda mi ta kere den segundo tanda lo mi delineá algun kos mas manera mi ta komprondé foral di kompanianan òf dòktermaatschappijennan ku ta sali for di manera un wechi company. Anto kosnan ku ta sosodé ku sènnan ku ta bai den e proseso aki ku tambe ta hopi doloroso i tristu ku nos komo gobernantenan komo parlamentarionan ku ta kontrolá e trabou i ku tin ku sòru foral den e kuadro di di nos trias politika kumpli kuné. Dus mi ta spera nos haña kontestanan i ku pruebanan ku manehonan ku nos por sigur sigui hasi nos trabou komo parlamentario i lo mi sigui den segundo tanda. Danki Madam President. Danki señor Mercelina. Mi ta pasa palabra pa señor Seferina. Danki, señor presidente. Un bon dia ta bai pa minister di VVRP y su comitiva. Tambe un bon dia ta bai na coleganan parlamentario y tur cu ta sigui nos via un of otro medionan di comunicacion. Na prome lugar mi ke duna palabranan di pabien pa ekipo di Corsou cu a sa di logra victoria dos pa uno contra di Honduras. Esaki un un pabien inmenso pa pais Kòrsou. Esaki ta un pais un un notisia basta positivo pa loke ta trata e selekshon di Kòrsou. Señora Presidente, awe nos ta bai atendé un tema basta importante pa pais Kòrsou i tambe habitantenan preokupá ku pa un manera òf otro no ta drumi bon debí na e maneho di FKP. Komunidat den su totalidat tur kaminda ku mi pasa ta papia di problemanan di FKP. Ami a lanta den barionan kaminda tin kasnan di FKP i mi sa doló ku kada un habitante ta pasa den i loke ta duel mi mas ta ku bèrdat no ta tur hende tin e forsa finansiero pa paga pero esnan ku tin e forsa i ta kumpli ku nan deber no ta risibí e trato meresí kual ta mantenshon. Esaki ta e kasonan ku ta desmotivá un bon pagadó pa keda sin paga su deber pa mantené e kas. Loke ta duel mi mas ta ku ora bo pidi fiansa na FFP pa hasi mantenshon na e kas na momentu ku bo pèrdè trabou i bo no por paga e kas aki manera debe ser, FKP ta pone esaki riba findishi, ta kos ku a pasa i bende esaki hopi abou i kobrá bo e fiansa ku bo usa den su totalidat Den e kas. Mi pregunta prinsipal ta, FKP su kurason ta bati realmente pa pueblo? FKP ta komprondé doló ku pueblo ta sinti? Ki e meta prinsipal di FFP tin pa ku FFP, FKP? Señor Presidente, pa aña siudadanonan di Kòrsou ta risibí un punto pa FKP i na momento bo yega FKP ku treshen punto pa bo risibí òf pa bo yega na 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 bùrt Pa bo por ricibi un casa ta bisa bo cu esaki ta hopi abou. Awor treshen punto bo ricibi un pa aña no. Ta treshen aña. Ki e maneho ta pa loke ta trata e puntuashon pa loke ta trata nos suidadanonan di Kòrsou? Mi por menshoná miles di kasonan asina aki ku ta hasi hopi suidadano desampará. Mi pregunta ta na FKP, ta asina ki nos ta trata nos mes hendenan siendo na kualke pais internashonal bo ta risibí un kas den ménos ku dos luna? Señora Presidente, den presentacion di FKP tin diferente monumento cu ta na benta. Tin seis pand skibi den e presentacion di cual FKP no a manda specifico e adres. Ora mi bay wak bek den e documento mi ta mira na adres tin pand number uno, pand number dos, pand number tres te cu pand number seis. Ta asina ki FKP ta mustra transparencia cu Parlamento? Señor Presidente, via di bo mi ke pa FKP manda informacion concreto pa Parlamento cua monumento ta na benta, cu nomber y fam. Señor Presidente, como parlamentario mi deber ta pa controla gobierno. Señor Presidente por splica mi con mi ta haci controla sin niun cifra y gobierno ta keda parti sen manera Dios di ta basta? Ki dia nos ta cuminsa pone cosnan straight cu si no tin jaarrekening no tin sen? Señor Presidente den proyecto di FKP tin un lista di proyecto mi ta mira diferente punto digitalisering di FKP. Señor Presidente nos por bay den cua profesionalisering cu nos ke Si nos por solushoná doló di un pueblo, ta mesun leu nos lo keda si nos no por kuminsá solushoná problema di e pueblo. Mi ke sa kiko FKP lo bai hasi pa kuminsá solushoná tur e problemanan aki. FKP sa bai bario pa duna informashon òf tuma informashon? Den e presentashon tambe tin inlopend achterstand onderhoud ku a wòrdu kousá dor di Covid. Esei ta pará den e presentashon di FKP. Señora Presidente, mi mama ta bai hasi 30 aña den kas di FKP sin nunka risibí un hèmber di fèrf. Mi pregunta ta, den e kaso di mi mama, ta 30 aña di hèmber di fèrf no bai nan lo bai duna mi mama? Esei ta mi pregunta. Pasobra ta bai bisa ta bai bek pa wak e 30 añanan ke tin sin haña nunka un ember ferf. Mi ke sa ku ta bèrdat e 30 añanan di ferf e lo bai risibí den esaki. Punto numero shete mi ke sa kuantu kas bashí di FKP tin aktualmente. Kiko ta e vishon di sosiale woningbouw? Señor Presidente, pa loke ta trata pregunta basá riba e tema aki, mi ta keda teki nan, anto mi ta spera riba kontesta den di dos tanda. Danki, señor Presidente. Danki, señor Seferina. Mi ta pasa palabra pa señor Osepa. Danki, señora Presidente. Despues di tantu pregunta asina, mi ta kere mi ta bai ta korto. Eigenlijk mi tin solamente dos pregunta. Anto e ta relashoná ku esaki. Pasobra e tópiko di FKP, awe nos ta limité na e desaroyonan den ref, anto e preokupashonnan di e e suidadanonan di ref, anto e insertidumbre ku a lanta serka e suidadanonan aki despues ku nan a mira sierto desaroyo den nan bario. Mi por komprondé ku esei ta hasi doló, pasobra si bo no sa kiko ta bai pasa ku bo, I si bo no sa ki ta e intenshon ku tin pa ku bo, esei ta bai, esei ta la hasi doló. Pero tin un problema mas grandi, pasobra mi kier sa ku e problema mas grandi ta e problema di maneho, e problema di kiko nos ke, e problema di kiko nos ke pa desaroyo di otro barionan, e problema di e 8000 kasnan Òf e 8000 siudadanonan ku tin nesesidat di un kas. E problema di FKP ku ta entregá solamente shen kas pa ongeveer pa aña, tin bia muchu ménos. Anto ora bo ta ora bo ta studia e tópiko aki, masha hopi dokumento tin riba res. Masha hopi dokumento mes. Hopi hende a hasi pregunta kaba. Hopi di e preguntanan ku nos ta hasiendo awe Tin di nan ku asta no mira e kontestanan riba res di nan. Por ehèmpel, anto tin dje preguntanan aki, asta personanan ku awe ta parlamentario a kontestá nan. Ke men segun mi e e base fundamental ta tòg mas grandi pasobra e pregunta ta, kuantu mas? Kuantu mas Nos ta bole bin ta tin un di documentonan aki 205 un di un den un reunion cu tabatin di Staten 205 pagina a wordo manda ta riba res. Cuanto mas? nos ta sigui riba e forma ku nos ta hasiendo aki? Mientras tanto tin hende eifó mester di bibienda, pasobra nan no tin nada na nos doshen na nos doshen preguntanan. Kuantu mas nos lo sigui? Mientras tanto e hende eifó, e mama ku dos yu pará ku su partner a bai lag'é, ku agudamente mester di bibienda, Kuantu mas nos ta bai sigui riba e e e e kaminda aki? Ta p'esei mi ta bai hasié muchu largu. Pasobra esei mi ke sa di e minister, kuantu mas? Ki dia e mama ei konkretamente su problema ta wòrdu yudá? Anto si nos kue algemeen, lógikamente e parti di ref tambe lo ta bai ta den dje, pasobra nan tambe ta bai sa kiko ta pasa ku nan. Anto mi tin komo parlamentario un pregunta farfelu pa minister. Masha fafelu mes, por ta, mi no ni sa ku e pregunta ta étiko, pero mi ta hasi minister e tòg. Pasobra den kaya bo ta tende ku minister kier kambia e maneho di FKP. Anto awe den parlamento mi ke sende di minister relashoná ku esei. Ke men di Ta bèrdat ku minister tin plan di kambia e maneho di FKP? Minister ta kere ku kambiando e maneho ei bo por trese e kambio den FKP? Mi ke tende minister su reflekshon riba riba e parti ei. Ke men kiko e problema ta? E problema ta un problema finansiero di maneho general ku nos no niun no sa kiko nos ke ku FKP as woningbouw di Kòrsou? Òf e problema ta un problema di hende ku no por stür e fundashon di tal sistema ku pueblo al final ta haña loke pueblo ke? Mi sa ku ta un pregunta fafelu, no tuma mi na malu pa e pregunta, pero mi ta kere ku mester bin klaridat si pa pueblo sa unda nos ta pará. Bisando esei, señora Presidente, mi ta bai laga e tene masha danki. Danki señor Osepa, mi ta pasa palabra pa señor Martina. Danki señor presidente, di mi parti tambe un bon dia, un bon dia pa tur esnan ku ta skucha nos, un bon bini tambe na minister i su komitiva. Señor awe nos ta deliberando riba e tema ku ta bisa Deliberashon ku Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano i Gerensia di Fundashon Kas Popular enkuanto rumornan di desishonnan dudoso den FKP. E señor presidente tambe a puntra pa Parlamento tene su mes na e tópiko aki pa nos ta spesífiko. Señor presidente, hopi di e parlamentarionan a bai mi dilanti ke mi a mi ta bai hasi hopi hopi spesífiko i masha masha konkreto. Den e letter of intent ta splika eigenlijk bon kla ku FKP ke konsentrá riba kasnan pa Kòrsou i den e kuadro ei el a revisá su portfolio, el a yega na konklushon ku e ke deshasí di algun kas for di su portfolio. Ku mi ta kere si ta esei ta e manera ku ta algu komprendibel pasobra e ta bisa tambe ku e kasnan ei no ta fásil pa mantené den mantené nan den e portfolio di un forma rekomendabel. Señor Presidente, nos a haña un PowerPoint akinan tambe kaminda ta indiká mas o ménos kiko e balor di e diferente Pandanan ta ku probablemente ke deshasí di dje. Marktwaarde di dos punto tantu miyon, si bo kita dje 5% korting in verband met leegstand, 1.765 miyon. Ke desir, señor presidente, e intenshon, segun mi, ku FKP ke yega na dje pa deshasí di propiedatnan ku FKP mes ta konsiderá e no por mantené ni manehá di un forma rendabel, p'esei e ke deshasí di nan, anto konsentrá riba nieuwbouw i otro aktividatnan. E úniko pregunta ku mi tin ta, un opdracht asina aki ku ta enserá un suma basta grandi, segun statutonan di FKP, si FKP por hasi esaki sin ke ta via di un proseso di lisitashon, sin ke ta un openbare aanbesteding? Esei ta eigenlijk e úniko pregunta ku mi tin. Anto banda di dje tin un subpregunta, konsiderando ku FKP ta un entidat públiko i na momento ku bo duna opdrachtnan grandi, si akaso FKP por hasi esaki sin un proseso di lisitashon, ku no ta na su lugá hasié via di un lisitashon tòg pa evitá. ku tin tantísimo pregunta te ku mester bin un reunion ku ta bisa desishonnan dudoso. Pasobra na momentu ku bo hasi un lisitashon, segun mi bo ta skapa tur tur diskushon rondó di e tema aki. Señor Presidente, mi kier a keda te aki ku mi pregunta i nos ta keda pendiente di e kontesta. Danki, señor Presidente. Danki, señor Martina. Mi ta pasa palabra pa señor Yun. Danki, señora Presidente. Un felis meinta ainda na tur mi coleganan, personal di Grefi, esnan cu ta siguiendo nos via di medionan social y tambe na Minister y su comitiva. Manera señora Presidente bisa fo'i un principio pa nos a keda na e tema, Mi ta kere tene mi mes na esei, pero mirando ku despues koleganan tur a bai mi dilanti i a hasi diferente pregunta, anto mi tabatin tòg diferente pregunta, no spesífikamente riba e área di ref, pero preguntanan ku pa basta tempu kaba hendenan ku ta habitá e kasnan di Fundashon Kas Popular ta aserká bo kuné. Anto den e kuadro ei mi di laga mi tòg hasi algun di e preguntanan aki. Mi ke mantené mi mes kòrtiku na simplemente e preguntanan. Tin hopi kas no habitá. Anto hopi bia bo ta tende hende ta bin bisa bo nan ta en espera di un kas, pero nan ta mira yen kas bashí, pero nan no ta bin na remarke. Anto eri mi pregunta ta, pa loke ta e kasnan no habitá, kiko ta e motibu ku tin hende ku no ta bin na remarke pa por okupá e kasnan ei? Situashon finansiero na FKP Nos tur ta bisa, nos tur ta tende, no ta di kanta makamba e e suma di plaka ku FKP ta haña no ta sufisiente, pero e echo ku e kasnan no habitá aki ta pará bashí, FKP tin ku paga kompanianan di seguridat pa Mantené bista riba e kasnan aki. Ora mi pregunta ta, kiko e gastu aki ta nifiká finansieramente riba e plachi finansiero pa FKP? Pasobra ora e kasnan no habitá ei, no ta hür nan, no ta haña entrada pa nan, pero juist FKP ta saka plaka pa por mantené vigilansia riba e kasnan i evitá ku esnan ku por ta ta Peilu, tira bista riba e kasnan aki ta kraknan i drenta bai biba den nan. Mi otro pregunta ta kiko ta e maneho ku realmente FKP ta hibando pa esnan ku mester di un kas por bini na remarke pa un bibienda pasobra manera koleganan ku a bai mi dilanti a bisa ta kuestion di un punto nan ta haña i depende si nan bin ku karta di dòkter kiko ta e e maneho real ku ta hibando pa loke ta e E kasnan, laga mi bisa bibiendanan sosial ku FKP tin bou di su maneho. Mas aleu tin hopi reklamo pa loke ta esnan ku ta den kas di FKP ku ta reklamá ku no tin mantenshon. Awor mi sa ku tin dos tipo di kas, tin e kasnan laga nos yama bibienda sosial i tin e kasnan tambe ku ta FKP mes a laga konstruí i ku FKP ta hür, pero pa loke ta e reklamonan tin hopi di esnan ku ta biba den e kasnan, tantu bibienda sosial komo esnan ku ta kasnan di hür, ku ta bisa ku FKP no ta duna oido na nan kehonan. Ta bèrdat ku tin hopi keho? Esei ta un pregunta. FKP mes ta rekonosé ku tin hopi keho? Un siguiente pregunta, tin un registro di tur e kehonan ku FKP ta risibí i si esei ta e kaso, kuantu kas tin riba e lista ei aktualmente pa loke ta keho riba un òf otro trabou di mantenshon òf restourashon ku mester tuma lugá? Kiko òf kual ta e kehonan ku mas tantu FKP ta haña di esnan ku ta habitá e kasnan aki? Kemendi ta simplemente trabou di fèrf. òf tin otronan ku mi ta tende ku ta bentananan ku tin mas ku 20 ku 30 aña ku ta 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 kompletamente dekaí. Ke men di kiko ta e kehonan ku mas tantu FKP tin riba su lista pa loke ta e reklamonan ku tin di esnan ku ta habitá e kasnan? Kual ta e kasnan òf proyekto di kasnan na kual FKP a realisá trabounan di mantenshon últimamente? Ke men kua ta e último proyekto òf e kasnan na kual FKP a realisá trabounan di mantenshon? Otro pregunta ta, pa loke ta e trabou di mantenshon, a a delineá un programa di mantenshon ku un timeline na kual esnan ku ta den e kasnan aktualmente por ta pendiente di dje? Pasobra por ta a hasi un proyekto, anto a bisa ta bai hasi otro proyektonan próksimamente, pero mester warda sèn, mester buska e medionan. Tin un timeline ke men ku sikiera ta krea un speransa òf perspektiva pa esnan ku ta den e kasnan aki por tin un bista di ki dia nan ta bini na remarke pa nan tambe nan kas por keda mantené? Esei ta e preguntanan spesífiko ku mi tin, señora Presidente. Mi ta mantené kòrtiku, ya asina señora Presidente tambe ta mantené su mes na e orario i otro kompromisonan. Danki i nos ta keda pendiente p'e di dos tanda. Danki señor Yeung. Asina nos yega na final di e lista di orador den e prome tanda. Mi ta duna oportunidad pa contesta den e prome tanda di parti di gobierno representa pa Minister Cooper. Mi ta wak den direccion di Minister cuanto tempo Minister tin mester pa contesta. Danki señora Presidente. Señora Presidente, ami mes e preguntanan pa Minister mi ta kere den sinku minuut ami mester pa kontestá nan, pero mi ta kere FKP si esun nan ku FKP lo tin ku kontestá, pasobra ta hopi. Esei si nan por haña dos ora, ke men totalmente dos ora, si nos por haña mas o menos dos ora, e ora ei nos ta kla pa kontestá e preguntanan di e diferente miembronan. Danki Minister Cooper, mi ta schors te ku kuartu pasá di dos. Palabra ta na Minister Cooper. Danki señora Presidente. Señora Presidente, mi kier a yama un bon tardi na tur colega, of colega, si, colega nos ta, parlamentarionan y tambe na tur hende cu ta mira y scucha nos a traves di e diferente medionan di comunicacion. Señora Presidente, na mi cuminsa na bisa mi ta lamenta cu ta purba na insinua cierto cosnan den e reunion aki tambe den prensa cu minister por ta envolvi den algo cu no por mira luz di dia, aki den a cay hasta ta hole corupcion, ta hole stinky, anyhow diferente forma, diferente. Miembro, foral di oposicion a bini dilanti. Mi ta lamenta esey, señora Presidente, pasobra esun cu conoce mi tin binti pico aña den politica den un of otro cargo y a tira tur soort di cos caba riba mi y ya e ruta di OM ta ainda niun no Por kané, nan no por kané pasobra nan sa muchu bon ku seka mi, ami ta drumi trankil anochi ku mi konsenshi limpi limpi pasobra na e edat ku mi tin aki, mas di kabe hasi 59 aña, señora presidente, e un beki mi ta bai den e rei di zestig plus i ami ke wak mi yunan den nan kara. Enton mi úniko aporte den politika Ta pa nos tin un pais prospero pa tur hende, ke men di oposishon, koalishon, espesialmente nos yunan ku ta biniendo, nos tin ku laga atras un mihó Kòrsou. Anto t'esei ta motivá mi tur dia pa lanta di nobo i bai hasié. Pues, señor presidente, tur hende sa tambe ku na momento ku bo tira riba mi den politica, wie de bal kats, mag de bal terug verwachten. Esey ta mi style. Anto e ora ey laga nan fasten seat belts un rato pa nos bini. Señor Presidente, mi ta bole cuminsa cu locual mi a bisa den prensa caba, ami no tabata ni ta ni no ke ta na altura di e asuntu aki. E asuntu di ku tres miembro òf mas a yama reunion over di kasnan den otra banda. Mi ta bole ripití pa tur hende komprondé bon e fonan, espesialmente e hendenan ku Di otra banda, Charles Cooper no tabata sa, ni mi no tin no di sa, ni mi no ke sa tampoko, riba kosnan ku no ta toka mi responsabilidat komo minister. Tin ku siña, si, anto mi ta kere lamentá ku nos akidenan no ta yuda siña e pueblo. Tin kasnan di FKP Ku ami n'tin absolutamente nada di bisa riba nan. Ku nan ta bende nan òf ku nan ta hür nan òf kiko nan ken hasi ku nan, esei ta FKP su asuntu, e no ta asuntu di un minister. I tin kasnan ku si mi tin hopi di bisa riba nan òf gobièrnu tin hopi di bisa nan, bisa riba nan. Anto den e rapòrt di Algemene Rekenkamer di 2014, 17 di april 2014, mi ta sugerí, pasobra e rapòrt ei tur ta den riba res, mi ta sugerí pa buska e rapòrt ei, tin duidelijk para e tempu ei, ora nan hasi un inventario, Tin esun ku ta aangeduid di CIB, ku ta overheid, e tempu ei tabata 2580 kas, ta di gobièrnu, ta di pueblo, ku parlamento tin algu di bisa riba nan, pasobra nan wòrdu traha ku sèn di pueblo. Despues tin un kategoria di CC ku ta un meskla, un kombi di kasnan di ku ta di FKP i overheid, ta 854 kas. I tin esunnan di ku ta kategorisá den e rapòrt ku CE, ku ta kasnan di FKP ku e sala aki ni gobièrnu no tin nada di bisa riba nan, ku ta 1552 kas. I tin un grupo ku ta wòrdu kalifiká komo sei ku ta monumentenzorg ku ta dieskuater kas. Total 5000 kas. Esaki ta den e rapòrt di 2014 di Algemene Rekenkamer. Si no ke buska riba res nos por fasilitá un kopia na e prestigioso kolege aki. Pues, mi ta bisa un tiki algemeen, despues nos ta bai un tiki mas den detayes. Señor Presidente, ami no por bende, ni FKP no por bende nun kas ku no ta pará den dos lei. Mi ke pa nos ta bon na altura di dje. E kasnan ku ta toka. pueblo, di pueblo, esei ta regí den dos AB. Uno di nan ta 19 seis dos, number 13, por haña un kopia si ta si ta rekerí. Anto e ora ei tambe nan a adaptá e lei AB na 19 89, number 39. Esei ta e dos leinan ku ta rigi kiko òf kua kas na nòmber i fam ku por wòrdu bendé si òf nò. Ta p'esei ora un habitante di por ehèmpel Kustbatterij òf por ehèmpel Seri Papaya, Seri Fortuna, puntra mi òf puntra un di e parlamentarionan dikon nos ta no ta bende e kasnan ei, e kontesta simpel, nan no ta pará den e AB aki. Ta nifiká ku no tin niun mandatario ni FKP ku por bende kasnan aki pasobra e no ta parti di un un desishon e tempu e Eilandsraad, awendia Parlamento, ku ta disidí di pone e kasnan ei na disposishon di benta. Mester sa e kosnan ei. Ke mende Crea panico como si fuera cu Minister Cooper ke bende casnan den otra banda ta un farse, señora Presidente, ta un farse. Parlamento aña tambe e lista aki di colo cu mi tambe aña pa prome bia mi tambe ta un copia di esaki mesun Momento cu Parlamento ta haña copia. Mi ke pa boso comprende bon. Ami no ta tin e informacion aki, pasobra mi no e tine tampoco, pasobra no ta mi area di responsabilidad ora ta toca e casnan cu no ta di mi. Awor tin un par riba e lista ey si cu ta di gobierno. Anto si nan no ta com voor den e AB-nan aki, e ora ey ni FKP Ni ami no por bende nada. No por bende ni ke habitante ku ta den. Te pa bai bende ku ken ku haben kiko mi sa mes management ku awe mi a tende e nomber ei skeiru aki den nan señor presidente. Señor presidente bisando esei mi ta kere ta bon pa nos por a pone e kuadro Bou di kua, en todo kaso, ami ta operá. Señor Presidente, nos tin un kos ku nos ta yama corporate governance. Anto corporate governance ta rigi korektamente manera señor Parlamentario Girigorie Bisekidenan a pone e kosnan na distansia for di Politiek. Anto esey mi ta e hopi yamer, bo ta pone na distancia, pero bo ta kere e ora ey, politiek, algemeen, cu bo por bin bek, bin bisa y bin papia ki den con cu ta, con cu bo ke den direccion di entidad ey. Tende? Abo mes a traves di gobiernonan di turno a pone na distancia. Ke meni, si bo pone na distancia, Bo tin ku respetá ke ta na distansia. Anto esei no tur bia mi ta mir'ele bèk aki den. Anto tur hende sa kon ami a yega i pensa riba UTS. Ora ku tabata yama UTS aki den, den koalishon i den oposishon ku mi tabata ta, mi tabata bisa nos ta robes bezig. Pasobra na momentu ku Bo yama e tempe UTS aki den, ken ta esun ku ta na radio òf na Facebook ta skucha? Ken ta skucha? E kontrinkante di UTS ku ta esun ei fo. Pasobra nan ke wak e ora i tur e preguntanan ku miembronan ta hasi, ke miembronan ta fasilitá nan trabou di kompetí mata UTS. E di mi ta tin e mesun opinion unda ku mi ta sintá. Una bes ku bo a ku bo a komo ta bisa independisá whatever bo a hasiel un NV bo no tin nada ta yama entidat ei den parlamento anto sigur pa su shiri shirinan ta e fonan riba kaya. Mi ta pasa e ora ei pa kontestanan di pregunta di miembronan. Señora Pauletta, anto señora presidente ku bo permit no wòri si mi no kontestá sierto preguntanan pasobra ami ta kontestá e preguntanan ku ta toka minister. E ora aki rato atraves di señora presidente. Mi ta pasa palabra pa un di e dos direktornan ku tin ku kontestá e ora ei e preguntanan ku e meronan a hasi pa loke ta ta FKP. Pa nos ta duidelijk riba esaki. Si bo no tende mi kontestá un ratu, dis keda pendiente pasobra e ta bin. Señor Pauletta a puntra mi persona, Komisarionan kua ta di MFK i kua ta di PNP? Bon, mi tin ku bisa, resientemente e hunta di komisario di FKP a baha an blòk, mi ta kere e historia tabata den den prensa, ta bastante konosí. Ami no ta esun ku a ontslag nan, pasobra mi no por ontslag nan, a lo ménos sin base. Mi ta tin voornemen si pa ontslag nan, anto mi a bisa nan, anto o e regla ta bisa ku na momento ku bo tin voornemens pa ontslag, nan por reakshoná di duna nan banda di medaya. Awor, e hende ku a traha e karta pa mi, mi hurista, el a kometé un fout, paso nan ta mi koe hoor en wederhoor. Pero ora nan a puntra mi, bon, ki dia nan ta kla pa hoor? Pero ora maña e kos di nan ta kla pa hoor, mi di, no, unda esei tabata intencion ke m'a firma un karta ku eigenlijk no tabata e hoor tipo di bai sinta hoor bo. No, pasobra mi tin ku bisa e hendenan di corporate governance mes a bisa mi, tende, miño manera pa bo hoor un hende lag'é pone Pretu riba blanku. Ya no tin diskushon aki ratu ku ami a bisa e kos ta blanku, esun ta bisa ku e kos ta shinishi, esun ta bisa ku esun ta pretu. Òf mi no a bisa esei. Ke meni, m'a manda nan un di dos karta bisa nan tende, bosan hoor, e hoor ku mi ku ta pará den corporate governance, pone bosan hoor pretu riba blanku. Anto einan mai un karta e ora ei di nan ku nan ta tuma nan retiro en blok. Ya ami no akorde ku nan. Si nan tabata nan nan por a para a lo macho of a la muhé den nan sapatu i defendé nan kousa ante minister. Anto ora nan bin ku nan hor ku ami su intenshon ku mi puntonan e tur e kosnan ta bai STBNO. Anto STBNO ta duna su advis pero e no a yega einan. Pasobra nan a sali na kareda promé ke yega einan. Anto nan a opta ora pa bai prensa pa bai bisa ku mi ta mentira etcetera. Pero ami bisa ok ami mi ta wòri. Mi punto ta no hace falta el ke se va, hace falta el ke se viene. Ke men asin'ei mi ta funshoná den mi bida. Anto ta p'esei ami no a wòri ku nan a tuma retiru, so be it. Nos sa tambe ku nan a bai sinta ku kua politiko nan a bai sinta pa duna informashon over de kos aki, señora presidente. Over dje kos aki. Pasobra ta djei e tipo di kosnan aki segun mi a lek. Pues, n'e momentunan aki, señor presidente, nos a kuminsá e trayekto pa yena e Raad van Commissaris bèk. Anto, den e raad anterior tabatin hendenan nombrá dor di partido par i di partido man. Tabatin dos partidonan ku sa sigur ku tabatin hende ideanan i tabatin asta ruman di un minister di man ideanan, señor Koeiman. Realidad, ban pa realidad. Pero ami ta pensa riba, ha, ruman di un minister ta ideanan anto posibel korupshon debe. Mescos mi ta pensa di par ora ku un minister su kasá tabata den RDK. Mi ta por pensa con ai toch? Cu ta hinca casá di minister ideanan pa bin e chanchuyo. Ta ne nivel ei nos ke bai, señor presidente? Señor presidente, awor aki nos a nombra dos hende cu nos por a nombra ideanan. Anto tin señor Carlos Fonk y señor Chester Peterson. Nos ta en espera di e proceso pa sigui nombra tres persona mas ideanan cu falta pa yena e sey. Ora ei, tin un raport, señora Paulette dice, tin un raport di 1990 ku ta skibi ku monumentonan no ta core business di FP, dus mester deshasí di nan. Señora Presidente, señora Paulette tin rason. Sigur pa un gran parti riba e parti ei. Señor Presidente, pero ta straña mi ku den kuater aña ku su minister tabata sintá den e situashon ku ami ta awor aki, den e stul ku ami ta awor aki, un rapòrt ku mi a haña den kashi yen stòf, yen kos di araña ku señora Zita Leito a laga tras. E rapòrt ei, ku e tambe ta menshoná, e tambe ta referí na e rapòrt ei. Anto e rapòrt ei tin hopi kos interesante den dje. E pregunta ki rato den tweede ronde ta, Dikon bo no hasi nada ku e rapòrt ei? Esei ta e pregunta, señora presidente. Nos den rapòrt ei tin por ehèmpel na página shete nuebe, not'é. E ta bisa na 11.2 knelpunten punto unu, Er bestaat geen huisvestingsbeleid en geen volkshuisvestingsplan dat uitgaat van de algehele woningbehoefte nu en de komende jaren met aantallen wooncategorieën, te weten huur, koop, zelfbouw, woningverbetering, woningtype op basis van standaarden voor kavelgrootte, bebouwd oppervlak, bebouwing intern. Unda bosnan ta den kua añanan ku bo ta tin bo minister ei den? E rapòrt ku el a bisa ku el a wak. Telaraña na dje. Geen volkshuisvesting. Geen volks. Unda e volksplan ta, ta keda kla. Anto awe ke bin un politica barata ki den riba mi lomba, no ta bai, señor presidente. Bo conoce mucho bon p'esey. E no ta bai. Señor presidente, na pagina 81 den mesun rapport ey, e ta bisa na punto 11 dos. Aki nan. 11. FKP heeft de afgelopen jaren een aantal oneigenlijke taken op zich genomen, zoals het onderhoud van openbare scholen en gebouwen en de restauratie van oude panden. De restauratie van oude panden. E koe monumentonan aki, kasnan di otro banda, señor presidente. Wat ten koste is gegaan van de personeelcapaciteit en of eigen fondsenvorming van FKP. E rapport di 1990 ku den kashi a dikta esei. Señor presidente, anto huntu kuné tin unu di aprel 2018. Kasnan ku ta eshu awe. Te aki, señor presidente. Por laga scanner pasobra dor ku e ta di koló nan ta. Di koló nan staat van onderhoud kompleto di kada un dje kasnan ku awe ta den na diesnuebe na 2018 e e gobièrnu tabata sa di dje. En todo kaso e minister tabata sa di dje. Por ta Señor Quincy ta sa dje pasobra e ta su tarea, pero señora si ta lei si ta dje. Te aki, ponye, scan e pasobra ta hopi, anto kada un di nan ta wak un staat van onderhoud di dje, señora presidente. Anto tesei FKP ta bezig kuné. So ami no ta pa defende nan. Si mi flat, pasobra un bia mas mi no tabata tei. Ora ku nan no a envolvi mi, pero nan no tin no di envolvi mi tampoco, pasobra ta un kos ami ta mi responsabilidat ora bo yega na e AB 19 62, numero 13, i AB 19 89, e ora ei Ami ta aanzet komo minister enkargá awe. Tambe ora di nombra direktor kual ami ta bin aki ratu tambe riba dje, señor presidente. Dus ta bon pa ripití e lokual ku mi ta bisa aki, FKP heeft de afgelopen jaren een aantal. Oneigenlijke taken op zich genomen, zoals het bouwen en restauratie van oude panden, welke ten koste is gegaan van de personele capaciteit en fondsenvorming van FKP. Den e rapport ku maña den kashi ku señora Zita Leito laga pa mi. Señor Presidente, mi ta sigui den mesun un rapport aki tambe, bo por sigui wak na pagina 84 di dje, punto punto unu. Het is nodig dat de eilandelijke overheid op korte termijn een volkshuisvestingbeleid ontwikkelt waarop FKP haar volkshuisvestingprogramma ku ta inkluí, inklusief doeleinden en strategie, kan baseren. E no t'ei, señora Presidente. Awor nos ta trahando. Na página 85, subsidiebeleid. Tambe ta papia di subsidiebeleid. I na página 88, señor Presidente, na e punto number 14, FKP kan kunnen participeren in het kader van actie binnenplan met inachtneming van de mogelijkheden en begrenzingen. De betrokkenheid van de FKP binnenstad mag echter niet ten koste gaan van de huisvestingsvoorziening voor de lagere inkomensgroepen in het algemeen en voor ingeschreven op de wachtlijst in het bijzonder. Indien in de binnenstad kan naast nieuwe en zelfbouw ook gedacht worden aan FKP-programma voor woning- en wijkverbetering. Op dit laatste gebied heeft FKP echter nog weinig ervaring. FKP is minder geschikt om een leidende rol te spelen in restauratieachtige activiteiten. E rapport ta bisa ku FKP is minder geschikt om een leidende rol te spelen in restauratie-achtige activiteiten. Ta djei nan aki rato nan tin ku bai defende e beleid ku nan stempel prome ku mi tempu, señor presidente. Ta mi tempu. Ta tempu di gobierno di asignatura par. Todo caso, nos a sigui. Dikon e habitante mes no por kumpra e e kasnan ku ta monumento? Señora Presidente, akinan mi por duna señora Paulette rason. Pero FKP Gerardo tin bai defende ta dikon nan a kis HBN ki e organisashon ei. So ami no tabata dei ke meni nan por tira riba mi, nan mes defende nan kur, pero ami tambe a hasi mesun pregunta. Si bo ta dikon bo ta defende ku esun ei, dikon bo ta ofrese e doñonan ku ta ideanan, anto ku si nan no por kumpra anto bo ta bai na un otro un un otro un Keme, pero si e ta kasan di un bia mas e ideanan, den otro banda tin apenas un par, si mi ta rata nuebe, kas ku ta di gobièrnu, ku e parlamento aki tin algu di bisa riba dje yami, anto e gran mayoria nos no tin nada di bisa riba dje pasobra ta kasnan di FKP. Kon nos ta mira e urbanisashon den e área di Rif? Masha bon pregunta, señor presidente. Pasobra señora Paulette a duna mi e posibilidat di amplia pa mustra kiko nos ta bezig kuné den e área di Rif. Anto, un bia mas, tuma letterlijk for di gabinete Rhuggenaath nos ta hasi esei, señora presidente. E asuntu ku stadion ref no ke no por keda enanan, un ta un nanse den gabinete Pisas. Si señor Rosita Leito aki rato por bisa ta ken a traha henter e plan ei di ref, ta den su tempo trahe, kaminda ku nan hasta proyekta si mi no ta era mas ku seishen apartamentu na kaminda stadion ta. Ke men di ami ta karga e fra. Pero mi ta bisa si ta di unda ku a kuminsá. Kon kuminsá aki? Gabinete Pisas. Awor ku mi ta eens kuné? Sí mi ta eens kuné. Mi ta eens ku e stadion tin ku wòrdu mudá. Anto mi ta eens tambe ku no por muda e stadion mientrastanto ku bo no tin un otro stadion. Esei tambe nos ta riba un liña ku esei. Pero ku stadion di ref no ta pasa inana mas den tempu moderno, esei staat als een paal boven water. Dikon mi ta bisa esei? No pa causa mas candela, pa bisa e realidad cu a cuminsa den gabinete Rhuggenaath anto cu mi ta eens cune. Mi ta completamente eens cu gabinete Rhuggenaath cu hasta proyecta enan en cuanto apartamento etc. Cu horeca cu tur e cosnan cu tin cu bin den area di ref ora cu stacion ref worde muda. Awor cu ki meta? Anto e meta einan mi ta contesta señora Ana Maria Pauletta a traves di bo señora presidente. Pasobra e meta ta pa nos haci Punda cu otra banda nos centro ciudad mas bibabel. Mas hende biba einan mas bo centro ciudad ta biba. Anto esun cu no ta kere mi, bosan cu ta traha, algun di bosan anto, so sigur mi algun di bosan ta traha mas duro cu otro. Mi sa mira algun di bosan den kantor te lat, anto ora bosan ba den punda ta meskos ku un ghost town ora bosan kabi tra. Anto e koi tin ku kambia den punda i den otra banda. Anto rei e pregunta di señora Pauletta ta di ki ta e maneho? E maneho ta pa ban hasi punda ku otra banda mas bibu. Enton den esei, señora presidente, bo por hacié bibu cu turismo, pero bo por hacié bibu tambe di hende cu ta biba ei den. Bo ta biba, hende cu ta biba ei den. Ke meni, si mi ta di acuerdo cu e ta turismo of hende cu ta biba ei den, tur dos ta haci punda y otra banda bibabel. Dus esei ta e maneho ku mi por bisa di mi parti ku a kuminsá for di gabinete Rhuggenaath ku no ami a adopt'é pasobra e ta un e ta un maneho bon ku mester sigui riba e ruta ei. Manny, señor a sigui plak un otro pregunta na dje ku ta un plan turístiko i òf ekonómiko ku ku tin o no di urbanismo, m'a duna e kuadro Asta ku stadion i ref ta kita i pasa e nanan, i asta ku e kasnan aki, kiko mi ta pensa ku mester hasi ku nan? Òf ku mester, nan mester ta hende biba. Kuantu kas di pueblo FKP tin na otra banda? 26 kas di FKP, 12 di gobièrnu. Anto e kasnan di gobièrnu FKP no por mishi ku nan, pasobra e kasnan ei si nan no ta den e AB aki, AB, dos AB nan nos papia di dje aki, niun hende por bende nan, ni FKP ni ami no por bende nan. Ke men di e pregunta ta, ami no sa, mi no sa ku e kasnan ei ta parti di e AB aki, e dos AB, mi no sa. Ok. Ki ora minister ta importante pa sa kiko ta pasa den FKP i ki ora no ta importante den esei? Anto e ora ei señora Jesus Leito tambe a kontestá a bisa e parti ei, si segun mi señora McWilliam tambe a bisa esei. Ki ora si bo ta mete den FKP di ki ora no? Señor presidente, Parlamento ta ei pa lesa su dokumentonan, señora presidente. P'esei bo ta ei. Lesa bo dokumentonan. Bo kue e statutonan di FKP, bo ta sa ki ora minister ta aanzet, anto ki ora minister no ta aanzet, señor presidente. Anto bai wak un dje un dje tiki kamindanan ku no ta e úniko kaminda ku ta ku ta nombra Nomber di minister ta caminda cu ta artikel seis lid tres. Lid tres, e ta bisa de Raad van Commissarissen benoemt de leden van de bestuur na despues di goedkeuring van de minister, na goedkeuring van de minister. T'e unico caminda den e statuut nobo aki cu ta cumpli cu corporate governance Ta papia di minister. Sobrá nunka mina mas tabata di minister. Ora di benoem Raad van Commissarissen ku ora di benoem un directeur, e raad por benoem te na goedkeuring van de minister. Anto kiko a pasa ku e meneer ku t'ei sinta komo directeur aki? Ora m'a haña mi ku su nomber, ami a mira, ey, hulandes europeo, anto, anto, a, meneer Bongers, ora m'a, ora m'a haña mi k'esei, mi ta bisa por ta awor aki esa e histo, e tambe ta esa historia, mi di wak un rato, kon por ta ku mi no tin mi propio yunan di tera ku por hasi trabou aki? Ke mester, pasobra ora mi mira e pasobra un ta pará ku e ti, el a traha na, despues mi a bin tende ku. E tin dos yuka, tres yuka nan sekinan, e ta traha mil aña na Banco Maduro, bla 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 bla. Ora m'a tende esei, no, promé m'a bisa, m'a manda un karta a RFK, mi no tende, wara, paki bo ta manda mi pa skohe entre un? Mi no ta asept'é. Si bo manda mi, mi ke mi ke skohe komo minister, mi ke skohe den mas ku un, si no, no ta eskoho. Anto e nan a kontestá mi bèk nan grievennan ku nan ta tin òf nan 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 punto di bista riba esei. Anto e a puntra nan bia mas tres tres pregunta, anto un di e preguntanan tabata ku tin yu Kòrsou ku por hasi trabou. Anto rei un hende a bisa mi, un hende a bisa mi, no, pero e meneer aki ta kasi yu Kòrsou pasobra el a traha na mil aña na Banko Maduro, anto e tin yukanan asina kinan. Aha, mi di oke, bon, e ora ei ku ta asina ei, ami ta uitgepraat pasobra E tin hopi aña na Kòrsou, e sa e kultura, e sa tur e kosnan. Te men di e ora ei ami a benoemd e meneer Kusmak den e parti aki di komo direktor. I mi tin ku bisa e ta hasiendo un bon trabou mantende komo direktor. Te men di ku otro palabra e sa e historia awe ta kon ku a bai. No tabata nada personal, simplemente ami a busca basa riba informacion mi ta tin, m'a trek cierto conclusiesnan cu despues e conclusiesnan cu m'a trek ta resulta cu no tabata ta cien por ciento corecto. Anto m'a corigi mi mes ora m'a informacion, anto a ta meneer sinta como director. Esei ta e historia tambe ku m'a kontestá mi ta kere tres persona tambe ora ei pa ku e parti aki. E ora ei sobranan sobranan señor presidente mi ta kere m'a kontestá tur lokual ku a bini den dimishon di parti di señora Pauletta i su otro preguntanan lo wòrdu kontestá dor di FKP esunnan di FKP. Señora McWilliams, señor presidente, tambe a puntra cuanto cas di pueblo tin otro banda, 26 cas di keme, 26 di FKP, 12 ta di gobierno. Anto, señor presidente, mi ta lamenta cu netamente e no t'ey, pasobra si mi ta bisa den su cara, mi ta lamenta cu net un hende asina aki ta sufri Bou di sierto kosnan ka bini su direkshon, anto nèt e tin e aktitut aki papia di friends and family ku serka di partido etsetera etsetera. Mi ta lamentá esei. Pasobra, señor presidente, e señora aki, señora McQuillan, a pasa den dos geval ku mi mes a duele dje. Si nos ta kòrda Ponton Festival di su ruman hòmber, señor presidente, ku nan a kalumiá kontra dje. Anto mi ta lamentá esei. Pero mi ta mi ta referí e kos pa hende por komprondé ku historia bo tin ku atendé kuné. Despues ta tin kuenta di nou. Tur hende ta kòrda lubidá kuenta di nou. Un di e klininan, kòrda su nòmber, un di e klininan a yama Shopista mes, ku nan a tilda señora. Di cu paso e ta cuminsa ke nou, el a favorece. Mi ta bisando, ami ta bis'é, mi ta bisa kiko el a pasa den, pa no comprende mi malu. Anto ora bo pasa den e cosnan aki, ta di lamenta cu bo ta bin den sala aki, anto bin tilda otro di un cos cu nan a tilda bo. Anto ri ta ki les bo a trek den tur e añanan cu a bin den bo direccion e tipo di cosnan? E motibu ei so mi ta referí na e dos kosnan pa wak ku e kos ta bai. Sobrá ta di FKP, mi ta lag'el e. Ah no, tin un mas aki ta bisa ki ora, ah si, ta p'e mesun ki ora sita minister tin, ah no, mi a kontestá manera Paulette pero tabata pa señora Macuel mi tabata ta, mi a kontestá nan kaba. Ki ora si ta pa minister ta importante, a ki ora no ta importante. Bon bini, mi ta kere ma hu mes a kefe e hòl pa bini aki den, señor presidente. Señor presidente, mi ta bezig ku palabra, ke men di ora aki señora no paña palabra. Señor, señor presidente, mi ta sigui ku mi disertashon pa kontestá preguntanan di honorable miembro señor Carolina. Kuantu komisario tin, ki dia nan ta wòrdu nombrá i ki dia nan aftreding ta? Señor Presidente, awor aki tin dos ku a wòrdu nombrá, ke men di falta tres mas pa wòrdu nombrá. Anto na momento ku bo tin e voltalig, nan ta bai bin ku un rooster van aftreden. Esei ta skibí den e lei di corporate governance. Anto e ora ei, señor Presidente, E ora ei mi por bisa bo ta ki dia nan ta trade af. Ta ora nan sinku ta kompleto, nan ta bisa bo sa kiko, no opstante ku nos a wòrdu nombrá kasi den mesun periodo, nan ta bin ku un rooster van aftreden, señor presidente. E ora ei mi a kontestá e pregunta ei di señor Carolina. Tin un mas tambe, kuantu kas a wòrdu konstruí den e último dies añanan? FKP lo kontestá esei. Tin bouwvergunningen kla na Sapaté, na Fortuna Pariba, na Wechi, pero no por construi paso no tin sèn. Bon, ja, recientemente mi a entrega 72 bouwvergunning pa Tera Kòrá, pa e flatgebouwennan di Tera Kòrá. Anto tin bouwvergunning pidí pa FKP fase dos, Fortuna Pariba y Sapaté. Esei Rob ta bezig atendiendo cu e E bouwvergunning ei. I segun mi tambe tin unu di wechi, eerste fase of algo asina, toch? Di wechi, eerste fase. Ke mi esei no ta aki den skibí, pero el a dal den mi mente. Paso wechi, ku ora wechi tin e parti ku bo por konstruí, anto tin e parti ku ta open land. Anto open land nos ta bezig awor aki ta drenta e trayekto pa kambia open land su destinashon hacia el Stedelijk woongebied. Anto ora bo por traha e kantidat di kas. Ora ki ora bo tende sali ta bai pa e pida dilanti na kaya ku enanan bo por bo por traha pasobra enanan si por ta. Pero no esunnan mas patras ku ta e parti di ku awe ta keme esun ku mi menshoná awor e ta open land anto tin ku bira stedelijk woongebied. E ora ei nan wak mi ta pasa pa señor Duran su preguntanan, hopi pregunta den direkshon di FKP ku lo wòrdu kontestá. Di señor Gabriel tambe tin hopi ku lo wòrdu kontestá ki ratu. Un di nan a entregá un karta ku no tin konfiansa den e maneho di FKP. Minister no ta altura di esaki. No, ami ta altura di esaki. Mi lo laga FKP elabora riba dje, pasobra ami ta altura ku tin un karta ku no tin konfiansa den maneho di FKP. Tambe ki dia ta tuma un desishon ku RVC tin kontròl riba maneho diario den FKP? Ki dia ta tuma desishon di RVC ku tin kontròl riba maneho diario FKP? Wak, RVC tambe, Raad van Commissaris, tin cu atende su mes na e ley di corporate governance. No ta pa loco nan di yega atende, pasobra bo tin den FKP cu ta un, el a bay na un RVC model, e ta un stichting, pero e no tin e sistema bieu manera nan cu e kadaster awe, cu ta eigenlijk bestuur ta dicidi tur cos. No, el a bai over manera kos ta un, nan ta yama koe un RVC model. Ta nifiká ku RVC tin su pakje an, e tin su outoridat i responsabilidat, anto esun tambe tin su responsabilidat. Ken tur organo tin nan responsabilidat ankrá den e statutonan nobo. Señor Dorante bisa dikon gobièrnu anterior no a hasi nada? Esei ta un bon pregunta. Mi tambe ta lamentá ku ta tin e evaluatie rapport di 1990, yen kos bon den dje, inklusief, señor presidente, ora ku FKP a bisa no ta mi, mi no ta mi core business, mi no por atendé ku monumento keseinan. Anto na aprel 2018, señora Zita Leito tabata minister, Anto esaki a bin e raport aki. Sa poñe, señor presidente, scanne, duna tur hende. Visueel bouwtechnisch onderzoek woning tariefgebied. E locual cu awe ta riba mesa. Fe na 2018 ta discutiendo riba dje, señor presidente. Señor Girigori, e rumornan ta cu FKP ta cera un contract cu un compania cu ta very good friend di minister. Wa, ami a tende masha hopi rumor, rumor mes riba señor Girigori, señor presidente. Masha hopi mes. Hasta cu Aruba, si ta cora, Aruba. Yen, yen di acorda ni Aruba. Por ta den tweede ronda mi por bay tin mas detalles nan si ke ke. Pero hopi rumor tin. Pero den e cos aki no se trata cu rumor. Aki den nan no se trata cu rumor. Aki den nos ta traha ku feiten. Anto e ku ta dosente sa esei bon bon. Feiten, no rumor. Rumor ta ifó. Aki den bo ta bin ku feiten òf no bin ku rumor aki den. Pasobra ora rumor ta lanta yen rumor otro. Mi tambe tin yen rumor pa konta hopi aki den, señor presidente. Pero e ta un genechi ta bisa rumor, ke nan te, no? Rumor. Ami tambe rumor mi a tende, yen rumor. Ki men di e parti politica ei mi sa bon bon ta ta. Ke men ku ta rumor, señor presidente, mi ta sugeri señor Girgori ku un homo di ley ku ta lag'é keda na rumor. So ora yega dilanti di hues, hues bisa bo, feiten! Kom met de feiten! No rumor. Artíkulo ocho di statutonan tambe ta preskribí ora ku un kontrakt ta duurzaam mester di aprobashon di RVC. Un kontrato aki ta duurzaam kontrakt, esaki tambe mester aprobashon di RVC. Wak, amen e LOI no, mes momento ku e parlamento ta ñe. I ke pa e nan aki komprondé bon, ta p'esei ora ku e rumor ta hasi mi doló. Pasobra m'a bisa ku e den prensa mi no tin de berke ku ei. Nan no a aserká mi. Anto un pregunta ku ami tin aki ratu na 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 direktor di FKP, direktornan di FKP, ku nan a informá mi dirèkt òf indirèkt di e kos aki, ami no sa. Mi no ta na altura di dje. Mi no ta altura di dje. Mi no ta tin nooit ta altura di dje tampoco. Paso nos tin un beheersovereenkomst. Teki, pidié. Señor Presidente, duna beheersovereenkomst pasa ki denan. Paso ki dia el a pasa? El a pasa na momento ku nos tabata, nos ta kere laga Marilu. Emmylou Capriles drenta aki den, despues ora cu tog gobernador a a lag'e huramenta, anto e ora a bin pasa e beheersovereenkomst ei. No lubida historia. Anto e beheersovereenkomst, señor presidente, scucha bon, anto esaki mi ta lamenta cu nos no ta lesa nos documentonan, pero mi ta ei pa corda tur hende. Articulo tres di e overeenkomst cu Parlamento aki a aproba den pitu djespe eleccion, djespe eleccion, ta bisa lo siguiente, Articulo tres, Doel van de overeenkomst, Partijen beogen met deze overeenkomst de afspraken vast te leggen met betrekking tot het beheer en de exploitatie van de onroerende zaken. Tres dos, is dos bisa, Deze overeenkomst betreft de leveren diensten voor het beheer en exploitatie van de onroerende zaken toebehorende aan het land die onder de verantwoordelijkheid van de minister vallen. Nada mas. Nada mas, señor presidente. Nada mas. Si tin otro hende ku sa tin kos, nan por lesa el aki ratu, pero ami ta sei mi ke pa hende komprende kiko ta e doel di beheersovereenkomst aki. Ke men di papia ku mi riba lokual ku ta mi responsabilidat i mi outoridat. presentashon ku tur miembro di parlamento haña, e presentashon ku un forward ku un kaf blou ei, den dje tur tin e jaarrekeningennan, anto di tantu FKP komo FPP, anto solamente lokual ku señor Rosita Leito a pidi esei, lokual ku falta na dje ta kiko ta e posibel datum ku esei por keda kla. Pero nan ta den, Nelisa ta den den e dokumento ku ta ku ta dilanti di kada un miembro, señora Presidente. E ta sigui bisa, señor Gerard, si ta esaki ta plaka di pueblo ta paga p'e i pueblo ta pueblo i e pueblo aki ta meresé. Wak, ta momento ku mi tambe a risibí tur e jaarrekeningen auditá, anto ami mes bisa frankamente mi ta bon den ku jaarrekeningen, mi ta pas'é, mi ta stens riba financiën, so mi ta manda tur financiën pa financiën por hasi e onderzoek rekerí na ora ku e jaarrekening aki drenta. Ta bisa so manda tur financiën, anto mi tin ku bisa bo si financiën un backlog masha grandi mes, so bo tin yen jaarrekening ku ta kla di años kaba, anto financiën ainda no por duna un ok of no ok pa bo bai un afa pa duna e nan discharge. Ni esey financiën no ta haci kema. Financiën tambe tin un tin un cos einan cu nos tin cu bay atende. Cuanto cas ta propiedad di FKP? Nos a bisa segun e rapport di Algemeen Rekenkamer 2014 tin 150 sorry 1552 cas cu ta di FKP. Anto tin tambe 854 kas ku ta kombi entre kombinashon di FKP i gobièrnu. Un di e preguntanan den mi direkshon tambe tabata, FKP tin un struktura kon pa hasi mantenshon? Den e beheersovereenkomst firmá entre Señora Sita Jesus Leito namens het land anto señor Con namens de fundashon. Anto esaki a sosodé seis di febrüari, mi ta mira akinan tin un stèmpel aki, stèmpel mi a kasi bai pero seis febrüari mi ta kere 2020. Mi ta mira esaki pero segun mi ta 2020, 21, 21. Esei ta beheersovereenkomst kaminda ora e gobièrnu via di ministerio ta paga sinku sinku aña di sorry sinku miyon pa aña na FKP. Anto pa loke ta huursubsidie Mimi, señora Larmonie, e minister di SOA ta paga shete miyon, total diesdos miyon pa aña. Awor, permiti mi side step, mi skok durante side step, pa bosan, pa, pa, sorry, pa bosan, pa bosan, pa miembronan di parlamento a traves di bo señor presidente, por sa mi pensamentu. Mi pensamentu ta, anto ojalá no populismo. E lokual mi bisa aki, e por ta zona populismo, pero wak e end in mind un ratu. Pan ku mi. Si nos bende e kasnan aki, Hulandes ta bisa voor een habbekrats. Voor een habbekrats. Pa un prijs simbóliko pa mi parti. Ta zona populismo. Pero na mes momento, kiko bo ta logra komo gobièrnu? Anto bo por pone e lat tur hende ku tin 20 aña òf 30 aña, whatever kiko parlamento disidí riba esei. Pero put e lat ku bo ke. Por ta dos aña no, pero por ta despues dies aña. Bo Bo bende kas ni voor een habbekraas. Anto e habbekraas implica tambe na meer dan cuanta. Kiko bo logra? Bo a logra ku bo ta eskapa komo gobièrnu sinku miyon di VVRP i diesdos miyon, sorry, i shete miyon di SOA ku ta bini vrij òf un gran parti di esei ta bini vrij. Anterior nos ta papia kiko nos ta besi ku 12 miyon ei òf si ta 11 ku ta tur hende kumpr'é, kiko nos ta besi kuné? Pastor mi a tende aki den nan awe, mi kier sa ku ta señor Carolina, por ta aki rato. Si, ta tin diferente, vooral de banda aki ta tin e kos. Mester traha kas pa pueblo, FKP traha kas pa pueblo. FKP ta bisa bon, ken ta responsabel pa hasi bouwrijp? Abo gobièrnu. Ora bo wak, wak riba presupuesto ku nos a kabi keur goed ku e parlamento ke keur goed december ei. Pa cuanto sèn tin pa si bouwrijp? Tristu! Ke men nos ta boca yen di cas pa pueblo, pero unda e sèn ta bin? Parlamento e ora ei tin cu bay schuif bisa cu ta cas e problema, anto di kico otro bo ta sacrifica? Anto ora mi ta haña muchu mas respet, pasobra mi ta bisa ora e parlamento ta pone su prioridad riba tra cas, anto e parlamento a pone su sèn Waar his mouth is, einan ami ta. Keme mi ta pone e bala bek den parlamento, e ora ei pa parlamento, si e ke kas pa pueblo di esun di mas, dos kos bo tin ku hasi. Bo tin ku pone sèn pa bou rei maga, sèn pa traha kas, no solamente bou rei maga, bo tin ku pone sèn pa traha kas tambe, kuantu ku bo ke, si ta 200, nos por kalkul'é, mi ta kalkul'é. Anto despues, no lubida ku Ora bo hinka un hende di Omstantraker den kas ei, huursubsidie, mester huursubsidie toch? Si no ta ken ta bay paga e sèn ei bek den ekis aña? Nos ta komende embergadura ku ora nos bisa grita, Sí, kas pa pueblo! Sí, pone sèn na unda e sèn mester ta pa nos Power maken sèn sèn pa trae kas i aki rato tambe ora bo hinka hende ku no por paga pasobra ta pa pueblo ken ta paga e e sèn ei e e e verschil entre ke kas tin ku bal anto kiko bo ke pa e hende paga. Ok, señor presidente, nos sigui ku preguntanan di honorable member Soy Todey. Un pregunta la simi ta e kasnan den disputa ta di gobierno of di FKP? Importa kas di gobierno, pasobra kas di gobierno ta rigi den e AB-nan ku mi a kaba di menshoná mai dies awe kaba. Keme e kasnan ei, e kasnan aki ta FKP ku su beleid ku mi a kaba di menshoná ei ku nan no ta sinti nan mes yamá pa, segun mi Steven Martina, señor presidente, honorabel membro a splik'é bon, ku nan ta haña ku esei no ta nan core business pa bai restorá monumento esei nan, anto nan ta buska un salida. Awor si e salida ku nan a buska ei Ta elegante si of no, no su papia over dje sei. Ken a firma e beheersovereenkomst, señor Todrey a puntra. Mi tin overees, mi tin e beheersovereenkomst aki, por hay un kopia di dje ku si, pero e ta den parlamento tambe, ke men parlamento tambe, pero si bo ken esun firma, ke nomber di ken a firm'é, mi tin e akinan tambe, ku ta señora Zita Jesus Leito komo minister di VVP e tempo ei. Mi no ta mira ki den nan preguntanan di asi Cruz. Señor Cruz a bisa e koki ta hole korupshon. E no ta sirbo, señor Cruz. E no ta sirbo. E no ta sirbo. Ma verwacht bo amo mas sabí. Pasobra, señor presidente, un bia mas ami no ta den politica pa haci nada otro sino ta hiba e pueblo aki dilanti. Anto, si ami bay bay pensa so cu un par di dia prome cu señor Cruz a ba, el a purba di duna Barber, Centro Barber, e overeenkomst ei, e ta smile kaba, señor presidente. Sa mi ta bai, so den politica bo tin un trafail riba tur hende. Anto, mi ta e por bisa, so gobernador a bira e ròk rechts omkeer, gobernador no a firm'é. Gobernador a puntra nos, bai bek e koi, paso unda keda e onderzoek, ki a sali for e onderzoek Ku ex minister di par David Dick ku ta den e directiva di ei, ke chanchuyo ku tabatin na sendo bar. Anto den pito prome ku bo ba, pero si mi pensa ku señor Cruz esei ta hole korupshon, kiko nos ta bezig den e pais aki? Mi sa ku bo ta komprende ki men. Ki men di a yega e momento pa nos eleva, ban eleva, ban eleva. No, mi ta bisa e voorbeeldnan aki. Pa siña ku ora bo kats, e bala ta bin bèk bo direkshon. Anto mi style di politika, bo dal mi, mi ta dal bo dies be mas duru. Tur hende ta gewaarschouwd años caba di esey. Den partido, pafo e partido tur hende sa. Señor Presidente, hasta nos sa den partidonan ken a sali core bay ora di congreso. Pero nos ta bini den tweede ronda pa tur esey, si ta necesario, señor Presidente. Ke men di, Señor Cruz, mi bisa esei pa tilda bo di nada, ma bisa esei pa nos eleva. Mi no por bay pensa, ami ta mi ta pens'é Señor Cruz kier a yuda. Bo comprende? Ami no ta sa dje overeenkomst. Mesun kos ku bo sa haña awe, awe maña mesun kos aki, de koki. Pasobra mi no mi no tin no di sa tampoco. Mi ke pa bo komprende ku corporate governance wise ami no tin niun rol den e kos di otro banda aki. Niun rol. Si FKP aki rato disidí di e kasnan ku nan tin na Monchiweg, pa hende por komprende, òf e kasnan ku nan tin na Triangelweg, nan ku e dos ei komo voorbeeld, ku nan ke bai bende nan, ku nan ke bai regalá nan, Aki den ni ami no tin niun responsabilidad pa kesey. Ni un. So nan ta cay bou FKP su responsabilidad cu nan Raad van Commissaris. E no ta yega na dis di ava, dis di ava aki na nan, dis di ava aki den nan. Ta un Raad van Commissaris model di un bestuur. Ta nan cu nan ta rigi nan ko. Unda minister ta? Minister ta Na konsultatie ku minister, nan ta benoem'e na konsultatie ku minister e direkteur. Anto nos ta nos ta proponé hendenan na pa RVC, anto ta bai e proseso di Donald de Parney, SBTNO, anto rei ku nan ta nan ta pasa òf no ta pasa, depende. Señor Jesus Leito a bisa, Nos ta papiando di woning en woningtekort e tin y tin decadencia di edificio. Por eso e FKP ke bende casnan aki pasobra nan ta asina decaí cu no por drecha nan financieramente door di FKP, Señor Leito a sigui bisando. P'esey a bini cu un idea pa bini cu un vastgoedbedrijf. Edificionan di gobierno mester ser bende na un manera transparente. Con minister ta wak esaki tanto propiedadnan di FKP como esunnan di den gobierno? Esey ta e pregunta di señora Lee. FKP ta un rechtspersoon riba su curpa, mi a caba di menciona awor ta con e ta funciona. Anto locual cu ta casanan di gobierno cu tin den beheer na FKP, Si ke bende eseinan, sí, mi tin un ròl pasobra ta kasan di gobièrnu. Anto e parlamentu, den e kaso di Anders Eilandsraad, a pone den dos AB kuater kasan ku nòmber i apeido. Kaya San Barku number 35 bo ta bendé pa tantu. Esei tin pará den e AB nei. Met nam en toenam. Anto einan mi outoridat ta. Pero ni na Monchiweg, ni na Triangelweg, ni den otra banda esunnan ku no ta di di mi di FKP, ami no tin nada di bisa ni e parlamento aki tampoko. Nos uni dos. Kon gobièrnu ta bai hasi ku e problema di woningtekort? No, na mi kabis kontestá señora Zitleito over di e kos ku el a bin kuné. E ta manera en ke laga e vast en grondbedrijf bai. Let go, señora Leito. E kos ei no ta bini, nos no ta hinka nos propiedatnan den man di tersera. Den e pais aki nan ta keda riba balans di nos gobièrnu, di e pais su balans. Pakico mi tin ku pone nan riba balans di un vast en kiko en vastgoedbedrijf? E mi no ta hasiel. M'a bisa den oposicion, m'a drenta, m'a kibra e koe na werki, anto awor aki nos ta bon bon riba e ruta caminda cu e beleid di vastgoed nos ta ankrele den Domeinbeheer 2.0. Kende nos ta bezig ta fortificando Domeinbeheer pa nos bay riba e ruta ey cu nos ta. Ke men di lubida asunto di vast vast en grond en vastgoedbedrijf ey. Señor Lee ta bisa con gobierno lo bay haci cu problemanan di woningtekort, con ta bay handle cu esaki? Ami tin gana di puntra señora Leito riba e volkshuisvesting evaluatierapport di 1990 di con el a laga den kashi cuatro aña largo y no haci nada cu esaki. Den ta para cu bo ta tin cu bini cu un volkshuisvestingbeleid, huurbeleid, tur soort di beleid, pero no, no a haci absolutamente nada cu ne. E plan cu ta den ehecucion, Minister tuma nota di e plan aki a bin dilanti anteriormente caba, si of no? E úniko plan pa baha e woningtekort ta e vaststellingsovereenkomst di 2015 i 2016 ku a wòrdu firmá entre minister di VRP, señora Camelia Römer i minister di SOW, señora Larmonie, ku a pone 15 miyon disponibel i VVRP a pone 7 miyon disponibel pa traha 134 kas sosial. Einan nos ta. Den futuro tambe. Kiko ta e status di FKP? Kiko ta sosodé pa futuro di FKP i kon ta bai sigui atendé kuné? Nos a tuma nota ku eks diputado Davelaar ta envolví den benta di kas sosial. Kon leu e proyekto aki i su resultadonan ta? Nos tin un skema kaminda pa pa sigui esei. Nos tin un skema ku mi sa sigur mi por duna parlamento e skema ei si ta posibel. Basta un di nòmber di hende riba dje. Sí, ta skema aki, señor presidente, kaminda bo ta mira e ora ei kon nos ta kanando pa ku benta di kas. E ta bai slow. Awor, dikon e ta bai slow, señor presidente? Ta bon pa parlamento dikon e ta bai slow. Anto lokual ku señor Gerard a dilanti ei, esei tin e, nan bisa aki, e, nan mi un palabra bunita, e bendito indexering den dje. Den lei tin pará ku bo tin ku indexá tur aña. Kende si a si bo ta tin voornemens pa kumpra bo kas dies aña pasá, anto dies aña pasá bo bai FKP, nan a bisa bo, bo sa kiko, bo kas ta kosta 22.000 florin. Dies aña bo no a kumpr'é pa 22.000 florin, a pasa dies aña, tur aña ta bin un indexering. No pa FKP, mi tambe rabia di di manda den ei, pero ora nan di ku mi, nan frega e bai mi na nation, señor presidente. Ata indexering aki. Nos tin ku aplika lei, si no nos bai sera. Lei ta bisa bo tin ku indexer. Kiko mi ta bini e, señor presidente? Anto ojalá ata un kos, pasobra mi a komprende ku e parlamento aki no gusta Aanschrijving. Mi ke tende aki rato, señor presidente, si ta posibel atraves di bo opinion riba esaki. Mi tin un LBHam ku ta kaba, mi ta kabando di pasele den mi propio departamentonan hurídiko di VVRP, despues bai bai WZ, despues p'e sigui kana bai Raad van Advies. Den momento aki mi por duna korting. Ora ora kas kas di nos no ta kas di FW kas di gobierno mi por duna un korting te na 3000 te na 3000 por duna un korting. Ami ke hisa e korting ei ku un LBHam na 10000. Pakiko? So mi ke kontrarestá E indexering ei, mi ta haña unfair. Bo ta bisa un hende por ta awor aki en tin esempel kumpra kas, sinku aña el a fifi fifi el a yega na esempel kumpra kas, bo ta bisa si pero ya e prijs no tin nada mas pasobra e indexering ta kom bij om de hoek kijken anto rei mi tin ku bende be pa 5000 mas. Anto ta p'esei mi ke haña e instrumento aki of e minister VVRP. Si ta otro, nan ta un instrumento pa duna un kòrte di 10,000. Anto bo ta kontrarestá un tiki, esei anto mi ke tende opinion di parlamento. Anto esaki mi no ke tarda kuné. Awor mi sa ku parlamento no ta gusta aanschrijving, pero bo sa dikon nos komo mandatario si nos mes frustrá Anos ta bin ku aanschrijving pasobra Hesus e proseso di bai rond e ronde ei di WZ, WZ un tende pa trata di dje na of nan otro prioridat e ko ta drumi mane lunas na WZ despues ban bringa ku Raad van Advies pa nan por atende e kos mas lihe posibel tambe ta drumi banda nan enzovoorts enzovoorts. Awor nos ta bisa ku nos lo bin kuné nos ta bisa paralelamente nos ta kana e kaminda lihe of e kaminda ofisial ei. Si parlamento tambe por duna pasobra parlamento duna Javier Silvania mi colega dobe un aanschrijving ami tambe ta pidi mas ta un aanschrijving si mi dos bel a bin aanschrijving e belasting tambe toch e belasting prome bin cu aanschrijving anyhow segun mi ta dos bel a bin cu aanschrijving pero okay esaki ta un koko mi ke tene opinion si ta posibel di parlamento riba dje ke mi ta bay cana caminda oficial. Pero mi ke tambe. Anto ki e instrumento ta? En bes di 3000 so, na mi 10,000 posibilidat di duna korting ku pa kontrarestá e asuntu di indexering ei. Aha, kon a para ku e parti opositor di FKP a nombra un direktor nobo kontra di gana di minister? Kon ta bayendo ku e trayekto finansiero den FKP pa ku esaki? Bo mas splika kaba kiko a pasa ku e direktor finansiero nobo, e ta trahando enanan, e ta hasiendo su trabou. Mi ta sigui pregunta señor Mercelina ku ta toka ami, enton sobranan ta wòrdu kontestá na FKP, persona di FKP. Kiko ta e maneho i vishon i mishon di FKP? Wak, gobièrnu ta traha e maneho manera e rapòrt aki na página shete nuebe ta bisa. Mester bini un shete nuebe, mi kohe aki na un ratu, bole bin, so ta bon pa ripití e kosnan un par di bia. Er bestaat geen volkshuisvestingsbeleid en geen Volkshuisvestingsplan dat uitgaat van algemene woningbehoefte nu en in de toekomstige jaren met aantallen woningcategorieën, te weten huur, koop, zelfbouw, woningverbetering, woningtype op basis van standaarden voor kavelgrootte, bebouwoppervlakte, bouwmaterialen enzovoorts. Ke men esei ta e cosa ku nos ta trahando awor aki riba dje por fin. Pasobra e cosa di rapòrt di djesnuebe nobenta. Mañele den kashi ku señora Zita Lady laga banda. Tur na stof. Cuater aña larga haci nada cune. Ta awor aki nos si ta bay haci e parti aki cune pa bini cu e base ey. Bo base ta un volkshuisvestingsbeleid. E base ta volkshuisvestingplan. Anto ora bo tin esey, nos ta bini den parlamento, nos ta bisa ora ey, ey, e koki tin worde paga si. Cuando sèn nos tin pone disponibel pa tereno, bouwrijp maken, cuando sèn pa traha e casnan realmente, cuando sèn aki rato pa huursubsidie, pasobra bon ke traha un cas pa esunnan di middenklasse, so, bo bo tin cu traha e cas. Anto por bin un mix tambe. Anto esey ami ta lamenta loke mi bisa aki, por ta FKP ta eens cu mi of no, pero ta mi opinion. Mi opinion ta, anto nos tin bai over na si ami ta duna FKP a traves di e colegio aki, duna nan bouwrijp maken sèn pa bouwrijp maken etcetera etcetera, traha un mix no, traha un mix, bo tin traha kas ku bo gana sèn fi dje, anto fe e sèn ku bo ta gana di e kas ku bo ta bende karu òf hür karu di hendenan pudiente, un delta, un pida dje esei tin ku bai pa kubri e hürsubsidie. Pasobra awor aki nos ta duna sèn pa bouwrijp maka, anto aki ratu nos ni nada di nos duna tereno, nos duna sèn pa bouwrijp maken, Pero al final ta FKP tin pidi nos mes tambe huursubsidie. No, traha un mix. Anto riba esei nos ta pensa den e volkshuisvestingsbeleid ei, e tipo di kos nos tin bai diskutí ku FKP, diskushonnan largu ku nos tin bai atendé kuné. Dikon FKP no dikon FKP no tin derecho di eksistensia? Wow, nan puru a komprendé e dikon e tin derecho di eksistensia. Por wak, nan bisa asina aki. FKP, mi ta kere e mes kontestá e pregunta ei, pero si bo puntra ami, mi tambe tin bia ta puntra mi mes e pregunta ei. Pa mi ta hopi sinsero, señora presidente, ku ku si FKP tin derecho di eksistensia, vooral ora mi mira, por ehèmpel, si mi a menshoná awor ei kuantu miyones a bai pa traha apenas 134 kas, Anto bo ta puntra bo mes ey, por ta bo traele mas barata? Ami no sa, mi no sa, pero ta un cos cu ami ta prefera di laga FKP mes defende nan derecho di existencia den e pregunta cu bo haci aki a traves di bo, señora Presidente. FKP ta cumpli cu reglanan di good corporate governance? Ami lo bisa sí. Asta den e overeenkomst ku nan a firma aki, ku nan a pone un voorbehoud ku bo tin ku bini raad van of ku e, nan mi lese pa atrobe nos komende, ate aki, e lokual ku nan a firma, nan a bisa, HDM understand that this letter of intent purports only to delineate the broad outlines of a possible agreement between parties and an actual agreement shall require, ke si bo ta den agreement mes, shall require the approval and authorization of the competent governing bodies of FKP. Ke men di, e ta tin ku bai Raad van Commissaris i si Raad van Commissaris bisa. ni ta kort, anto rei henter e koki ta bai prolabá. Dus esei. Awor e pregunta ku señor Girigorie a hasi, si e ta keda válido si. E pregunta ta dikon bo a drenta un deal ku e hendenan aki i dikon no Mercelina NV. Por ehèmpel. Anto esei nan nan tin kontestá ta dikon, dikon. Pero e hipokrismo ku mi ta haña den henter e asuntu aki ta ora di benta di UTS Tambe nos por a puntra dikon ta bendé ku flow? Dikon no a bai un bed habrí? Bo ta komprendé mi men? Ke men di hanchu pa bo, smal. Ora di gabinete Ruggenaath, si por. Bo menshoná tig voorbeelden. Tig voorbeelden. Inspoorkamera. Ta kuminsá Navarro, tweede fase. Señor Girigori, tweede of derde fase bisa. Pero bo por punta hende con ai, pero mi ta bisa e pregunta ai ta relevante. Mi punto ta, no haci cu otro loke bo no ke pa haci cu bo. Paso si ami bay papia over di UTS con e benta e bay y te awe nos ta den disputa cu UTS. Ku tin un ocho miyon dòler, ku UTS no, ku Flow, ku tin un ocho miyon dòler parker, òf no, dieseis miyon dòler parker, ku ta bringa, nos ta bringando ketu bai, paskiko? Pasobra no a atendé korekto ku benta di UTS. Asina simpel. Awor nos por pensa hopi kos di nan, dikon a bai ku un so? Dikon a bai ku Flow so? Dikon no a bendé riba openbare aanbesteding? E kos ku awe nan boka ta yen yen dje. Un raport di 2020 a mustra ku tantu direktor komo trahadónan a hasi kos koruptivo pero trahadónan a bai i direktor a keda. Kon bin? Ami no ta disponé di e raport ei. Nos lo gradisí si FKP a keda por duna un klaridat riba dje. Ami no ta na altura di nada, ta tende ma tende poko dia ei ku ta tin dos hende riba non aktif, anto ku nan a yega na akuerdo ku un ku e mes ta bai. Òf ta tur dos òf un a bai. Mi sa, mi sa, por nan por splika sin menshoná nòmber si naturalmente. E ora ei sobranan ta wòrdu kontestá dor di. No, tin un, ah, no, ta tin un carta, un mas importante di señor Mercelina, señor, señora presidente, un carta di tres ex miembro di RVC a sali cu nan ta acusa minister di duna declaracionnan falso. Kico minister pensa? Ma duna e cos, pero mi bolbe ripiti un bia mas tambe, mi tin problema. Ora cu mi ta mira cu e nan no ta haciendo nan trabou corectamente, manera nan ta worde yama p'e, ami a duna manda un carta cu ta voornemens voor ontslag. Asina e proceso ta cuminsa. E ora nan tin chance di reacciona. M'a comete un fout, pasobra den e carta ei mi a bisa nan hoor, pero mi no bisa nan hoor op geschrift. Nan a bisa mi nan ta cla pa hoor. Ora mi a manda e karta pa mi ku nan ta kla pa si mi ta ke e hor riba pretu riba blanku. Anto e ora ei mi a manda nan un di dos karta, mi sa nan mi ke hor bosan pone bosan hor riba papel. Ya no tin duda ki rato ku no den hor e notulista no a bisa ku a bon. E kos ta blanku ma basiel e shinishi. No. Pone bo kor riba papel, pone bo hor riba papel, anto e kos di bo ku mi voornemens ta bai pa STBNO. Pero e no a yega ni p'e sali fe mi oficina pa bai STBNO. Pasobra nan a sali na careda, nan a entrega retiro. Anto ku nan a entrega retiro, mi a bisa, i mi ta bolbe bisa, mesun kos a sosode awor aki ku Data Planet, nan a entrega retiro, nan tres. A bisa, No hace falta el que se va, hace falta el que se viene ku ke traha pa e pais aki bou di, en todo caso, mi mando awor. E ora mi ta pasa pa Honorable señor Seferina. Nos ke bai, nos kier bai den kualke profesionalisering, pero FPP sa bai bario pa duna informacion si, bou di mi Minister, ministerskap, FKP a bai bario, nos a bai dia diesinku di yüni nos a bai Buena Vista, no, diesinku di a awor, pero tin esunnan bieu tambe, no tin esunnan bieu, nos a bai diferente kaminda, nos a bai Coral Spek, nos a bai, no mas a bai? Barber, Tera Kòrá. Anto awor aki nos tin un skema di fe dia diesinku di yüni bai ku e te bintinuebe di yüni nos ta bai Buena Vista, Roosendaal, Santa Maria, Seri Papaya, Seri Fortuna, Jandoret, Bokisamí, Desavan, Kustbatterij, Parera, Stenrijk, Maribambun, Santiago, Pundawijk, Domi, Charo, Mundu Nobo, Bisindario, Tera Kòrá, Soto, Bonam, Sapaté, Kirindongo Bou, Santa Rosa. Ke nos tin un skema ku nos ta bai atrobe den bario, nos ta skucha hendenan. Anto mi mes a aser, mi mes a bai na un di nan tabata na Koraal Specht. Anto mi tin ku bisa e kos di indexering ei ta hasi doló, hopi doló. Pasobra e hendenan ta bin ku un verwachting ku ta e di un tantu aña pasá FKP bisa nan e kas ta bal tantu, awe nan ta tende di e mesun FKP ku e kas ta bal tantu. Kon por ta? Nan no ta komprendé ku e indexering ei. Anto rei, mi ta ojalá ku nos por bin ku un aanschrijving ku mi ke tende di di graag si mi si por duna un un opinion riba e aanschrijving ku mi por bin kuné ke ta pasa. Si mi ta bin ku un aanschrijving ku no ta pasa, mi no ta bin kuné. Pero si no si si mi sinti tantu un tiki di oposishon ku koalishon ku si bini ku e aanschrijving ei, nos por bin kuné. Si no nos ta kana e kaminda rustig, anto ora e dia yega e yega den parlamento, pero si nos ke hasi algu mas purá pa e pueblo, nos por duna un aanschrijving den parti. Pero si no ke dun'é tambe, mijn best. Kiko ta e vision di sociale woningbouw? E vision ta pa nos traha kas sosial. I mi a bisa hoy, segun ami nos tin bai den un otro modalidad kaminda ku FKP ta traha kasnan. Si nos duna tereno, nos duna un sierto beleid, bo ta mi tereno, bo ta hasi bouwrijp, anto ta nifiká ora ku nos tin bai papia riba Bo ta traha bo kas, pero e ora un tiki dje sèn de kas i tin ku bin pa yuda gobièrnu kòver e parti sosial e woningbou. Riba kaya bo tende ku minister ke kambia maneho di, ah, esaki ta Sheldry segun mi ora, si, Osepa. Osepa di, uno, tin un problema mas grandi ku ref, tin un problema di maneho, kuantu mas nos tin ku sigui riba riba un kartera sin fin, òf karetera sin fin, kaminda ki dia un mama ku yu ku ta soltero su problema ta wòrdu solushoná. Mas simpel, señora presidente, mi ta tira e bala bèk, mi ta tira e kaba. Ojalá ku ku parlamento responsabel lo bisa nos kiko. Nos ke traha, mi ta bisa un kos, sinku shen kas e aña e aña ku ta bin aki. Minister, den e presupuesto ku bo ta traha aki, sòru pa bo bin ku un sèn pa bo 500 kas nos ke traha. Anto rei pa bou rei maken plus pa traha e kasnan, pone sèn disponibel. Anto rei ora nos pone sèn disponibel ku finansas ta skrap, pasobra finansas ta skrap den e wenselijkheidsbegroting, nos sa ku ta bai. Anto rei ora e bin ki den nan, nos ta bisa no, Nos ke traha 500 kas e aña benidero, anto ta nifiká e ora ei nos ta bai sakrifiká algu. Mi sa ke algu ta, e algu mi ta keda den man di parlamento, pa parlamento bisa nos ke traha 500 kas. Anto ora e 500 kas ei ta forma un buraku di tantu riba presupuesto, anto e buraku ei nos ta bai sakrifiká, mi ta bisa un kos, consultancy kuminsá kiko mas, consultancy no ta yega, pero sakrifiká, sakrifiká, paso no ta un pòtmòni bo tin endlessly. Ora mi ta pasa pa pregunta di señor Young, Kiko ta e maneho real, real, ku ta hibando pa ku bibienda sosial? Awor aki mi a bisa ku ta wons a kuminsá traha e maneho por fin, basá e rapòrt ku señor Azita Leito a laga den kashi pa nos, tur na stòf, ke no hasi nada kuné durante kuater aña, señor presidente. El a kaba yega, pero ta bon mi bolbe ripitié. Señor Presidente, e ora ei a traves di bo, señor Presidente, mi kier sama contesta tur e preguntanan cu tabata den mi direccion como minister. Anto mi ta pasa e palabra bek pa señor Presidente pa e ora ei por atende cu e parti. Danki, señor Cooper. Señora McWilliam. Señor Cooper, minister por a paga e mic pa mi? Danki. Danki, señora presidente. Mi kier a disi remarca como a mira cu ta custumber cu ministernan di gabinete Pisas na momento cu señora McWilliam no ta sinta riba su stoel ta haci mencion di esaki mi no sa ki meta mientras cu mi tin un sala dilanti mi practicamente completamente bashi cu el a contesta tur hende su preguntanan y no remarca cu su parlamentarionan di coalicion cu no ta den e sala aki. Ke mira laga nos atende e cos na manera mester ta, atende cu mira e contenido. ku m'a hasi pregunta riba dje i lo mi bin bèk pa den segunda tanda. Masha danki, señor presidente. Danki, señora McWilliam. Mi ta mira ku señor Mercelina tambe primi su mic. Señor Mercelina. Laga lag'é. Danki, señor Mercelina. Señora Jesus Leito. Danki, señora presidente. Señora presidente, mi tin djis un remarke. Mi a mi ta den sala, pero mi ta den mi auto ta scucha, mi ta scucha mihó e ora ei. Anto mi ke djis remarca, volkshuisvestingsdocument, mi ke pidi minister pa e lesa su overdrachtsdocument, caminda cu mi a splica exactamente kico mi a haci cu volkshuisvestingsbeleid. E no tin ningun araña na dje, m'a traha riba dje, anto m'a pisa minister den e overdrachtsdocument cu e tin cu caba e trabou awor. Dus mihó e lesa su documentonan, señora Presidente. Danki señora Jesus Leito. Señor Minister Cooper. Sí, señor presidente, es esei ta e kos, no? Ke ben di, señor Leito laga tur kon na mitar. Esei ta e problema. Tur kon mi tin ku bini bira e map di di kon na mitar, mitar ke laster, señor presidente. Danki na minister señor Cooper, señor Carolina. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi ta ku bisa ku ta bèrdat manera kolega McWilliam a bisa ku no tin yun hende di frakshon di MFK sinta riba e banda aki. Sven Mehinta, ami ku Nita ku David ta lanta hoy, pero mi sepa ku nan korekto si, ke nos ta ta alo menos tres. Danki, señor presidente. Danki, señor. Carolina, mi tin cu bisa cu nos ta den un comision central, anto un persona di cada fraccion ta representa henter e fraccion y mi tin cu bisa tambe cu nos tin un bibliotheek caminda miembronan cu tin bia e stoel no ta bon pa nan lomba ta sinta den e bibliotheek tambe. Ke men, si un miembro no ta den sala esey no ta nifica cu e miembro no ta den e edificio di Parlamento. Awor aki si mi ke pasa palabra pa director, ah, sorry señora, señora Pauletta. Señor Presidente, mi ta kere e comentario ta basa di mi colega señor McWilliam riba e hecho cu cada bes ta haci mencion cu e no ta ei presente. Anto no asina tanto cu otro coleganan no ta ei presente of cu e sala ta nos por sinta pas tras den biblioteek. Dus señor Minister a contesta tur hende si nan ta tei of no sin a menciona si nan ta tei Of no sinta den sala. Anto awor aki a single out señora McWilliam y haci manera te so no t'ey presente sinta den su stoel. Anto esey si ta algo cu ta lamentabel. Si minister contesta su preguntanan gewoon sin haci politica, anto nos lo caba mas lie ke reunion aki. Presidente, señora Paulette ta bayendo man di mi awor aki. Danki, mi no a tende ki minister a bisa, pero laga nos, mi ta kere minister a tene kuenta ku esei. Ta bayendo man, bo ta defende man. Danki, danki señor Cooper. Mi kier a pidi señor director señor Con si e por a pasa na un di e micnan anto pa por a contesta e preguntanan cu MF, FKP tin cu contesta. Sí, palabra ta na señor Con. Sí, señor presidente, Grefi, miembronan di Parlamento, Minister Cooper, su ayudantenan, radiovidentenan, feliz tardi, Peter, danki pa acompaña mi kinan dame. Mi tin, prome cu mi duna un disertacion, mi ke propone dos cos. Mirando e cantidadnan di pregunta, mi ke duna en general un bista con un ke otro a bay. Anto nos tin e presentacion tambe, nos a duna un toelichting riba dje. Anto si ta posibel pa contesta e preguntanan por escrito. Tin algun pregunta cu mi mester feedback cu mi hunta di comisario. Dus mi no sa si por bai di akuerdo ku esei. Señor Con por a djis ripití e e pregunta pa mi? Si e pregunta ta ku si nos por duna un presentashon, ami ku señor Bongers en general, Anto pa loke ta trata e preguntanan di kada parlamentario ku nos por kontestá eseinan por eskrito, pasobra tin algun pregunta ku nos tin ku feedback ku nos hunta di komisario. Mi no por kontestá kosnan di hunta di komisario sin konsultá ku nan. Oke, mi ta bai promé e parti pregunta pa presentashon. Nos ta bai unu unu. Señor Con ke hasi un presentashon awor aki? Oke, Parlamento di akuerdo, Parlamento ta bai di akuerdo pa señor Con hasi un presentashon awor aki? Si? Oke. Señor Presidente, señor Presidente. Si, señor Carolina. Danki, señor Presidente. Señor Presidente, ora kita bai pasa ke segunda tanda. E ta, e ta, e hasi pregunta. Mi no a bai ainda, señor Ko, mi no a bai na e proposishon ei pa puntra si Parlamento ta bai di akuerdo. Señor Carolina por a djis paga e mic pa mi? Parlamento a bai di akuerdo pa señor Kon duna un presentashon, pero tin e di dos parti kaminda señor Kon ta puntra pa manda e kontestanan por eskrito. Anto esei tambe mi tin ku wak si Parlamento ta bai, eigenlijk e no ta usual, pero laga mi puntra, Parlamento ta bai di akuerdo ku esaki? No. Eri, si señor Grigori? Tabata un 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 kontraproposishon di òrdu. Mi ta komprendé ku señor Con mester di eigenlijk mas tempu pa e kontesta di background di su hunta di komisario. Mi ta kere lo ta na su lugá si lo a schors e reunion e momento ei, anto e ta bini bèk e ta tur tempu ku e por kontestá. Pa mi parti no ni mester ta awe si e mester mas tantu tempu pa e por hasi esei, pero lo ta mas mihó momento i respetando sigur loke mi kolega señor Carolina bisa pa bini bek kontestá personalmente ora señor Conte sinti tin e kontestanan, anto e parlamento por hasi su di dos tanda di pregunta. Esei lo ta mi proposishon. Mi ta kere. Presidente, lo mi ke agregá na mi kolega lider di frakshon i lider di partido tambe su proposishon Ku nos kontestá sí e preguntanan ku señor Con tin prepará, pasobra el a tuma dos ora i mei pa pa prepará pregunta. E kontestá eseinan sí, anto pa nos por kuminsá trata. Tin hende sintá ta warda riba e kontestanan di señor Con. Dus nos komo miembronan di Parlamento por ke kaba e reunion aki trempan, pero tin hende sintá eifonan ku ta app mi for di masha ora pa kontesta di señor Con. Dus den kuadro di esei si tin preguntanan ku e mester di ban bisa preparashon mi ta komprondé esei, grag e e ta tuma mas tempu, anto e otronan ku e por kontestá awor awe kaba pa duna trankilidat na e hendenan ku ta mirando e reunion aki grag esei. Banda di esei esaki no ta usual ku ta kontestá preguntanan di forma eskrito, dus esei sigur lo mi lo bisa ku no no ni eens mester bai na votashon pa e parti aki pasobra parlamento no ta usual ku ku ta bini parlamento i ta kontestá por eskrito. Danki señora Pauletta. Señora señora Jesus Leito. Señora señora presidente mi kier a bisa si ku den e kontestanan ami ta kere nos un kondishoné si pasobra e e nòmber di e reunion ta e rumornan. Anto vooral e parti di kon a hasi pa un grupo haña tabou, mi ta kere esei si awe nos mester di kontesta riba dje pasobra bèrdat hendenan ta yama mi Pedro di Barber ma yeye tur ei ke sa ta kon bin ta un kompania a haña e tabou aki esi ta un kos mester ta den. Danki. Danki señora Jesus Leito. E ora ei mi ta proponé pa señor Con duna e presentashon i kuminsá kontestá e preguntanan ku señor Con tin kla kaba. Anto a base di esei nos ta wak kuantu tempu señor Con tin mester pa kabi prepará e otro preguntanan. Si nos tin ku schors pa un par di dia, nos lo schors pa un par di dia. Señor Con ta bin bèk pa kontestá anto pa nos sigui ku e di dos tanda. Palabra ta na señor Con. Masha danki, señor presidente. Ta asina ki mi ta djis duna un briefing masha kortiku. Ora ku nos drenta nos outo, nos bai direkshon di otro banda, e promé monumento ku nos mira na nos man robes enanan, e monumento ei tin mas ku nuebe aña na benta. Nos no, te ku dia djawe nos no tin kumpradó. Nos a yega i haña personanan ku a aserká nos, anto ku a mustra interes, pero nan no kier a paga e sèn ku e taksasi repòrt ta bisa. Anto asina nos a yega na e kontakto, pasobra tin tokop pone riba dje, asina nos a drenta kontakto ku HDNM. HDNM nan mes ta interesá. di atendé ku diferente monumentonan den otro banda i asina e kombersashonnan a start. Anto mi a informá HDNM, den e kaso aki señor Harmes, ku FKP no tin e monumento ei so, ku nos tin mas monumentonan tambe, tantu den otro banda komo den Punda. Anto monumentonan ku ta pará bashí. Ke be no ta asina ku tin intenshon di FKP pa bay saka niun habitante for di kas, absolutamente ku no. Ta asina si ku nos a stress riba e foral e monumento na Curaçaostraat 23 i nos tin algun ku a puntra tambe ta kua ta e adrèsnan, tur ta monumentonan ku ta para bashí. Nos tin ku Rijschofield tambe ku ta kostando nos hopi sèn di mantenshon pasobra E parti di mandishon i bewaking, manera ku bo kita bewaker for nan, nos a pèrdè airconan, nos a pèrdè algun bentana ku porta, asta pòchi wc ta wòrdu bai kuné. Dus nos tabata masha kontentu ku tin HDNM ku ta un kompania, pero entretantu tin algun kompania mas ku ta interesá den aki unu, aya unu, pero ora ku HDM a mustra interes ei, gerencia sa cu e decision no ta gerencia ta tumele. Gerencia mester bay su hunta di comisario. E tempo ei nos tabatin e tres miembronan cu a baha, nos a duna nan informacion y nos ta tin e ultimo reunion dia shete di maart den cual a trata tambe e parti di a propone pa nos atende E asuntu di e draft di HDNM a palabrá ku lo hasi esei den siguiente reunion. Un kos si mi por bisa fe awor aki ku no tabata tin opheshon na e momentu einanan. Dus ta bon pa kita tur e ruisnan pasobra informashon gerensha a duna su parti di informashon na miembronan di di e hunta di komisario i ta Bo debe ta bisa, Mester a trata e draft di e contract ke men no tin ningun decision tuma ainda ke men awor esey tin bay wordo trata den un reunion cu hunta di comisario. E e parti di cu ta bin hopi dilanti jaarrekening esey mi ke duna Peter Bongers oportunidad pa e duna como experto riba e area ey pa e splica esey. Anto despues lo mi atrendé e kontestanan si ta nesesario. Bon tardi tur hende. In de eerste plaats hartelijk dank voor de gelegenheid om, om ons hier verder te presenteren. Ik, ik wil mezelf even heel kort voorstellen, omdat ik denk dat de meeste mensen mij niet kennen. Uh, voordat ik in november bij FKP begon, uh, heb ik al heel veel andere dingen gedaan. Ik heb uh, 15 jaar bij Ernst Young gewerkt, 7 jaar in Curaçao, Nederland, 8 jaar op Curaçao, waarvan de laatste 4 jaar in het partnerteam van Ernst Young. Vervolgens heb ik 16 jaar gewerkt bij de MCB als Chief Financial Officer van, van de MCB Groep. Ben daar vorig jaar vervroegd met pensioen gegaan, maar er lagen nog uitdagingen bij FKP. En uh, na een wat langere aanloop, laat ik het zo zeggen, ben ik eind november begonnen bij, bij FKP. Ik wist dat er veel uitdagingen zijn bij, bij FKP, maar ik ben bereid geweest om die te aanvaarden. Ik heb alleen wel gezegd, wat ook gebeurt, ik ga niet sjoemelen met integriteit. Niet sjoemelen met integriteit, daar sta ik voor. Ik ben registeraccountant, zo ben ik 25 jaar uh, getraind door mijn omgeving. Daar ga ik geen centimeter aan toegeven. Dus dat is mijn basis voor alles wat ik doe binnen FKP de komende jaren. Het leek ons goed om een aantal dingen uh, voor deze bijeenkomst uh, kort op een rij te zetten. Een heel aantal van die zaken zijn al aan de orde gekomen. Uh, we hebben een overzicht toegevoegd van de woningen die wellicht, de monumenten die wellicht ter verkoop worden aangeboden. Um, zoals al eerder gezegd, dit is een voorstel. Absoluut een voorstel. Wij als directie kunnen helemaal niets beslissen in deze. Dat staat ook allemaal in de statuut, is allemaal uitgebreid aan de orde gekomen. Um, en dit moet dus in de Raad van Commissarissen aan de orde worden gesteld. Pas dan, als zij instemmen, dan kunnen we verder. Um, belangrijk voor deze woningen is dat ze lange tijd al leeg staan. Uh, een aantal van die woningen hebben we ook geprobeerd te verkopen al ver in het verleden. Daar was geen belangstelling voor. Dus op het moment dat een partij zich aandient die zegt van ik heb belangstelling, dan zijn wij natuurlijk ook geïnteresseerd omdat op dit moment in feite dead capital is. We hebben uh, activa op de balans staan, die genereren geen opbrengsten. He, ze staan leeg. Uh, ze kosten wel geld. Die panden moeten onderhouden worden. Een van die panden wordt ook daadwerkelijk bewaakt. Het is ongelooflijk, maar wij moeten gewoon geld uitgeven voor het bewaken van een pand wat leeg staat. Als er dan iemand is die dat wil kopen tegen een goede prijs, dan denk ik, dan moeten we dat doen. Dat is het voorstel van de directie richting de Raad van Commissarissen. Als de Raad van Commissarissen daarmee instemt, dan, uh, dan denk ik dat het een goed besluit is. Nogmaals, er wordt hier niet gesjoemeld. Ik als registerkant sta daarvoor. Een ander belangrijk punt van aandacht, dat is de, de achterstand in de jaarrekeningen. Ook dat is uitgebreid aan de orde gekomen. Um, ik ben het met iedereen eens die zegt van dit is een grote zorg. Dat is onacceptabel. Op deze manier kun je een organisatie niet aansturen. Want het gaat niet alleen om de jaarrekeningen, het gaat ook, ook om de maandelijkse cijfers. Als je geen cijfers hebt, als je geen inzicht hebt in je, in je, in je, in je assets, je, je activa, in je schulden, in je eigen vermogen, in je resultaten, dan kun je een organisatie gewoon niet aansturen. En ik begrijp dat dat gewoon de achterliggende jaren het geval is geweest. Dus deze organisatie verkeert in grote problemen als gevolg daarvan. Ik wil niet zeggen dat er meteen liquiditeitsproblemen zijn, solvabiliteitsproblemen. Nee, het probleem is dat we het gewoon niet weten. Um, En ik ben er dus voor aangenomen om daar uh, veranderingen aan te brengen. Dus ik heb uh, zeg maar een tweetal teams gevormd. De ene houdt zich bezig met het inlopen van de achterstanden. En de andere houdt zich bezig met het dagelijks verzamelen van informatie. Zodat wij maandelijks inzicht hebben in onze financiële positie. Dus nu in managementteamvergaderingen, iedere maand, dan worden de cijfers besproken, geconsolideerd. En toegelicht aan het managementteam. En vragen worden beantwoord. Dus ik denk dat dat een hele belangrijke ontwikkeling is. Daarnaast, ten aanzien van het verleden, uh, dat is een behoorlijke uitdaging. Want als je met een vertraging van 10 jaar jaarrekeningen moet samenstellen en controleren, dan zult u begrijpen dat dat niet eenvoudig is. Want dit is allemaal lang geleden. Um, wij hebben dus, uh, ik heb een overzicht bijgevoegd, uh, FKP zelf, daar zijn we begonnen. De, de laatste gecontroleerde jaarrekening is van 2012. Mind you, we zitten nu in 2022. We zijn bezig met de jaarrekening 2013 en met 2014 om de informatie te verzamelen en de jaarrekening samen te stellen. Um, maar de pri absolute prioriteit is gegeven aan uh, FFP, Fundación Fianza Popular. Dat is een stichting die uh, kredieten verstrekt rondom uh, woningen, en dus hypotheken en woningverbeteringen. Uh, toen ik begon, toen was de jaarrekening gecontroleerd gevorderd tot met 2014. Uh, wij hebben inmiddels de controle van de jaarrekening 2015, 2016 en 2017 afgerond. En we zijn nu begonnen met 2018. Um, de verwachting is dat we eind uh, een half juli de controle van de jaring 2018 afronden. Eind augustus de controle van de jaring 2019. Eind september de controle van de jaring 2020. Uh, ja, 2020. Dus we zijn daar een forse slag aan het maken, maar dat moet ook wel. Want uh, de centrale bank heeft, uh, heeft aangegeven een aantal jaar geleden dat uh, eh, FFP niet meer bevoegd is om kredieten te verstrekken, zolang de achterstanden in de jaarrekening niet zijn ingelopen. FFP is belangrijk voor FKP, omdat daarmee uh, winst en daarmee liquiditeit wordt gegenereerd, waarmee vervolgens weer geïnvesteerd kan worden in sociale huisvesting. Um, maar op het moment dat de centrale bank zegt dat mag niet, omdat je een achterstand in een jaarrekening hebt, en dat begrijp ik eigenlijk volkomen, dan is het zaak dat we zo snel mogelijk die achterstand inlopen, zodat we weer krediet kunnen verstrekken en zodat we weer geld kunnen verdienen voor FKP. Maar daar gaat het uiteindelijk om dat FKP over de middelen beschikt om te investeren in sociale huisvesting. Daarnaast zijn er nog een aantal, drietal andere vennootschappen. Dat staat ook in de, nee, zijn er drie vennootschappen. Dat staat ook in het overzichtje wat ik gemaakt heb. Wetchi Management Company, Sapaté Grondontwikkeling en RCS Bouwbedrijf. Wetchi Management Company, de samenstelling van de jaarrekening hebben we al die tijd uitbesteed aan een, aan een, aan een extern accountskantoor. Dus daar zijn we bij. Sapaté en RCS, toen ik aantrad, moest ik helaas constateren dat er geen enkele jaarrekening was. Dus we zijn begonnen om dat nu zelf op te starten. Voor wat betreft RCS hebben we inmiddels voor alle jaren de jaarrekening samengesteld. Sapaté zijn we nu mee bezig. Ik verwacht dat al die jaarrekeningen ook straks gecontroleerd moeten worden. Dus ook van die vennootschappen. Want alleen dan kunnen we een gecontroleerde jaarrekening samenstellen en, en ook die ook gecontroleerd wordt. Want ik ben van mening dat alleen de jaarrekening van de individuele entiteiten slechts beperkte informatie geeft. Het gaat uiteindelijk om het totale financiële plaatje. Dat betekent dus dat we de vennootschappen, de jaarrekening van al die vennootschappen en stichtingen moeten controleren en consolideren. Zodat er straks geconsolideerde cijfers zijn. Dat is tot op heden nooit gebeurd. Er zijn nooit geconsolideerde cijfers samengesteld. Naar mijn idee is dat niet correct en in strijd met de wet. Dan wil ik, hebben we een lijstje gemaakt van alle projecten waar wij als FKP nu mee bezig zijn. Ik heb in het begin al gezegd, er zijn, op allerlei, er zijn vele uitdagingen. We kunnen niet alles tegelijk, maar we hebben wel een aantal uitdagingen opgepakt. De eerste die ik eigenlijk al benoemd heb, is het creëren van een versterken van een financiële cyclus. Dus het opstellen van begrotingen, het maandelijks samenstellen van cijfers, het analyseren van die cijfers, het bespreken van die cijfers en ook het maken van een forecast, een inschatting van hoe zal de rest van het jaar eruit zien. Want alleen dan kun je sturen. Digitalisering, ook heel belangrijk. Als ik, toen ik daar kwam, zag ik overal stapels papier liggen. En op het moment dat mensen moesten tekenen, werd er met stapels papier gesjouwd door het gebouw heen. Ja, onacceptabel naar mijn idee. Niet efficiënt en het risico op verlies van informatie is groot. Dus we zijn nu druk bezig om dat, dat te digitaliseren. En dat loopt heel voorspoedig. En ook de mensen die ons daarbij helpen, hè, een Bright Answers, een softwarebedrijf in Nederland, die zijn zeer positief over de wijze waarop wij dat samen met hun oppakken. Veggie management, de activiteit in Veggie, dat is ook al diverse malen ter sprake gekomen. Wij hebben daar een groot gebied liggen, 134 hectare. Daar is al heel veel jaren, heel veel energie, heel veel geld in gestoken om dat van de grond te tillen. En het is nu echt tijd dat we dat oppakken. We hebben vergunningen. De minister is bezig met de, de, de bestemmingen, de bestemmingsplan dat gewijzigd wordt. Het, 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 ja, helaas is het zo dat de, grond, de, de prijzen van materialen vreselijk stijgen. Dus we moeten dat heel voorzichtig doen. Maar we doen dat stap voor stap. Toen ik begon werd mij gevraagd van kun je voor een paar miljoen dollar zorgen zodat de Wetchi gaan investeren, kunnen, kunnen realiseren. Dat gaan we dus niet doen. We houden het heel klein, het project. En het is een soort sneeuwbaleffect. We investeren in woningen en de opbrengsten eruit worden gebruikt voor nieuwe woningen. Zowel sociale huisvesting als, als koopwoningen, als infrastructuur. Infrastructuur, niet alleen wegen, maar ook een, een rioolzuiveringsinstallatie, om, om wat te noemen. Een ander ding wat ik even wil benoemen, ik zal ze niet allemaal noemen, is de situatie van Fondation Fianza Popular. Ik heb al aangegeven dat, dat de centrale bank eist dat wij de achterstanden inlopen. Ze hebben ook geëist dat we het eigen vermogen van Fondation Fianza Popular fors versterken. En in dat kader hebben ze gezegd, jullie moeten de rekening-courantverhouding met FF, FKP, want FKP financiert in feite alle activiteiten van FKP, moeten jullie omzetten in een achtergestelde lening. Daar heb ik al allerlei exercities voor gedaan, maar ik heb wederom de goedkeuring nodig van de Raad van Commissarissen. En gelukkig hebben we nu ook bij FKP een commissaris met een financiële achtergrond. Dus ik hoop dat we heel snel om de tafel kunnen zitten om dat te bespreken. Want alleen met zijn instemming kan ik, kan ik verder. En als laatste een aantal belangrijke aandachtspunten. Ook daarvan zijn een aantal zaken ter sprake gekomen. Uh, en dat ligt bij de overheid. Wij willen heel graag, maar we zijn afhankelijk van de medewerking van de overheid om een aantal zaken te realiseren. Ik noem ze even kort. Er moet een wetgeving komen in zaken huursubsidie. Er zijn gewoon heel veel mensen die zijn op zoek naar een woning, maar die zijn niet in staat om de huur volledig te betalen. En wij zijn helaas niet in staat om een woning te bouwen Waarbij een huur hoort die de mensen kunnen dragen. Er zit een gat tussen de kosten van een woning en de huur die mensen kunnen opbrengen. Dus daar hebben we hulp van de overheid voor nodig in de vorm van huursubsidie. Verder de bestemmingswijziging van Wetchi, heel belangrijk dat dat op korte termijn. Nee, wij weten dat daar de wijziging zal komen. Het duurt 18 maanden. Het is zo dat dat die tijd vergt, maar wij hopen dat dat het proces niet vertraagt. Dus ik hoop dat daar alle mening aan medewerking aan gegeven wordt. En verder nog een punt wat ik even wil noemen. Sociale huisvesting. We hebben gelukkig weer Tercora gekregen als een gebied waar we vergunning voor hebben gekregen. Dus daar gaan we aan de slag. Maar dat moet meer gebeuren. We hebben meer terreinen nodig waar we kunnen bouwen. En we hebben meer vergunningen nodig die we daadwerkelijk kunnen realiseren. Dat was mijn presentatie tot zover. Als er vragen zijn, pregunta. Oh. Danki, señor Bongers. Mi ta pasa palabra pa señor Girigori. Señor Borger, por a paga e mic pa mi? Danki, señor presidente. Señor presidente, mi tin un pregunta of un proposicion, punto di ordu pa e contestanan. E ta comprendibel cu no tur contesta ta cla e momentonan aki, pero mi kier a check cu señor Con via di voorzitter, via di minister, cuanto ta e preguntanan ongeveer cu nan no por contesta pasobra nan mester di input di hunta di comisario den dje, pa nos por tin bista. Na mi bista asin'aki, nos punto di salida ta cu ta mas Mihó pa kontestá tur kos huntu. Ke men di tin un sintimentu ku kontestá algun sí, algun nò, no ta bai yuda e klaridat di henter e reunion. Pero nos ke komprendé kuantu no por kontestá si, por ehèmpel, si ta asina ku Meneer Con i Minister ta bisa, bo sa, seis ora mi por kontestá tur pregunta, òf ta bisa nò, si e no ta posibel pa nos tin un bista pa e komunidat ifó por komprondé si tin ku opta pa kontestá otro dia dikon, anto pa nos por hasi esei despues. Entonces kuantu ta e preguntanan ku ta bisa ei esaki mi no por kontest'é òf kantidat, ta dies, ta dos pregunta mi no por kontestá pasobra mi mester di inspraak di mi hunta di komisario. Danki señor Girigori. Señor Con ta contesta señor Girigori. Sí, wak, mi por pasa door di lista, pero nan ta hopi, pregunta nan masha hopi mes, anto mi tin un reunion di Raad van Commissaris djaweps awor, dus mi ke pasa hunto ku e Raad van Commissaris tambe door di esaki. Dus lo mi prefera pa scoge duna nos un siman, ya mi ta full gedekt ku mi hunta di comisario tambe. Ok, danki señor, señor Con. E ora e punto di agenda aki nos ta schorse pa un siman. Señor. Si, señor Girigori. Señor Presidente, un punto di ordu aki si. Tin un punto cu Minister a trece dilanti, señor Presidente, cu via di bo mi ke contesta. Señor Presidente, mi ta contento di tende Minister su preguntanan, contestanan inicial, cu sigur e ta biba e preocupacion cu tabata biba den e sala aki di con a bay. Tin diskushon ku FKP ta bevoegd pa drenta niun kontrakt. E pregunta ta kon. Ta biba ku minister ta gusta òf laga e preokupashon ku kos no bai korekto. Esei mi a yama rumor. A papia di un kontrakt, anto no un punto di òrdu a nombra mi nòmber, mi por pidi e persoonlijk feit. Loke mi por bisa si, minister a papia di elevá. Si nos tin ku bai papia riba rumor di vida personal, ta lista por saka aki den. I mi ta konfia ku nos sa di elevá i papia riba loke ta biba riba mesa. Pasobra komo parlamentario un kos mas hasi ora ta biba rumor, ma yama un reunion i bo duna oportunidat di hasi pregunta pa papia riba e tema ku minister ta responsabel p'e. Pues esei ta algu kompletamente diferente for bai sinta krei papia riba un rumor di bida personal di hende. Anto si nos ta papia di elevá nivel, ban elevá e nivel i papia riba tema i nan si. Pasobra si ami tin bai papia riba lista di humor, minister, mi no tin miedu mi ta pa papia riba hopi. Pero mas koe pa mi no hasi esei. Mi ke pidi bo respeta esei. Un tema tin awe, ku ta rumornan ku kos no a kana bon den FKP, m'a kumpli ku mi responsabilidat komo komo parlamentario, m'a yama un reunion pa papia riba dje, m'a duna bo oportunidat komo minister i FKP pa por kontestá eseinan, esei m'a hasi. Pa baha riba e nivel di bay papia kuenta di rumor di Aruba ke tipo ridicules na ei, e no ta korekto. I mi ke pidi pa nos mantene nos mes na nivel di e parlamento aki. Danki. Danki señor Gregori. Señor Minister Cooper. Rumor ta rumor. Aki den no trago rumor, aki trago feiten. Anto e komo. Hende di ley mester sa cu ta feiten ta traha cune. Rumor ta yafona aki den no. Danki señor Cooper. Mi ta schors e punto di agenda aki pa Señora un Presidente, siman. Señora Presidente, Señora Presidente, esaki ta minister tin cu, sorry, de regla den parlamento señor Con no tin e bevoegdheid, laga nos haci cos bon. No cu mi ta contra señora Presidente, pero ta minister tin cu pidi pa schors e reunion, no señor Con. Gewoon pa nos mantene e regla y proceso, that's it. Danki señora Señora McWilliam. Presidente, abo tin autoridad pa schors. Danki señora McWilliam. Mi a puntra aworati persoon, personal, eigenlijk mi mester a hacié den mic berdad, pero e ora ey mi a puntra cuanto tempo tin mester, anto señor Con a contesta, next time mi ta laga minister contesta. Si minister ke, minister por contesta tambe, pero nos ta schors e punto aki pa un siman, anto nos ta bay sigui cu punto di agenda number dos, pero prome cu nos sigui cu punto di agenda number dos mi ta schors pa cinco minuut. A pidi presidente di e Komishon Fiho di Desaroyo Ekonómiko, señor Mercelina, pa e duna un aklarashon mas ekstenso riba e proposishon aki. Señor Mercelina. Danki, Madam President. Sigur tumando nota komo Komishon di Desaroyo Ekonómiko, mi ta kontentu pasobra nos tin dos punto di agenda ku ta bai atendé un, laga nos bisa dienstreis, werkbezoek, di di e komishon ku a bini komo invitashon. Riba e kuadro di e posishon ku komishon a tuma, pasobra komishon a pasa esaki ku tur hende ku tabata den e komishon Pa ku esei a bai di akuerdo, nos tin e invitashon di Curinde ku ta trata sumamente un konferensha mundial di free zones despues di e presentashon di e seminario tambe di Curinde ku tabata tin tur e Laga nos bisa top gunsnan di e industry cu a bini y haci un presentacion trahando riba un ley, legislacion nobo pa cu nos fortificacion den e cuadro di e actividadnan industrial. Nos a ricibi sigur tambe door cu tabata tin parlamentarionan individual ku a risibí invitashon di esaki i ku esaki a bini komo proposishon pa komishon por a atendé. Komishon a atendé i asina nos a mira e importansha atendiendo tambe riba kon nos ta ban fortifiká e ròl di sigur si nos ta kere i ta p'esei Komishon di Desaroyo Ekonómiko a presentá un plan di maneho. ku ta ban atendé kon nos ta mira tur tipo di invitashon, tur tipo di desaroyo, kon nos ta fiha nos mes komo komishon riba e kosnan ku ta pasa. Lamentablemente Griffie a bisa ku esaki no por bini komo ingezonden stuk di e bia aki. Mi ta spera ku pa djaweps awor E siguiente reunion nos por haña si ku tur hende por haña e ora ei e plan di maneho ku Komishon Ekonómiko a presentá, pasobra nos a basa nos mes riba e invitashonnan aki riba dos punto ku ta e speerpuntennan tambe ku gobièrnu den su regeerprogramma a presentá. Anto entre nan ku ta e puntonan importante ku nos ta kere ku nos lo pone hopi énfasis riba dje ta e ontwikkeling van onze toeristische sector, ke mene desaroyo di nos sector turistico e e parti di inicia y y laga nos bisa reactiva nos actividadnan industrial ke mester ta e puntonan cu nos ta enfoca mas riba dje anto e parti di atrae inversionnan internacional cu tambe atendemento cu nos burocracia esey ta e puntonan principal cu den nos acuerdo di gobernacion. Tambe e ta pará anto pa ku nos kennisagenda i nos metanan komo e komishon aki esei ta lokual ku nos ta basa nos mes riba e invitashonnan ku ta bini i ku esaki tambe nos a trese un manera nan a bisa den e komishon nan a bisa asina un novum kon nos ta ban manehá komishonnan. Anto mi ta spera ku esaki por sirbi un ehèmpel pa otro. Den e kuadro di esei tambe pa ku e laga nos bisa e dienstreis aki nos a proponé pa hasi e komishonnan, laga nos bisa e delekshon. hopi mas chikitu, pasobra nos ta komprondé tambe di e kostonan ku tin riba presupuesto di di Parlamento i nos ta tene esaki den konsiderashon pasobra nos ta mira esei ta algu esensial, pero mira tumando nota di e importansia i manera tur hende por tuma nota kuantu kos e e konferensha aki ta bay tin, e agenda ku e tin, e ekstensividat i sigur e lokual ku nos ke bay logra pa e kambionan legislativo ku tin pa ku free zones na Kòrsou, nos ta hañ'é unu di suma importansia den e punto di agenda aki. Danki señor Mercelina. Mi ta mira ku señor Girigori. Señor Presidente, un vraagpunt pa mi comprende, por ta bon pa mi spliké. Mi ta contento di scucha e splicacion, introduccion di e presidente di comision. So justamente si e no haci el, mi mes tambe lo a puntra. So nan mi splica den tur transparencia, mi ta kere nos tur ta consciente den sala aki cu ta biba hopi preocupacion eyfonan den cuadro di e Crisis cu pais ta pasando den dje e asunto di biahamento di parlamentarionan. Ora mi ta cla, nos ta biba riba un isla chikito cu ta dependiente di paisnan rondó di nos. Dus pa mi no tin niun discusion cu parlamento tin cu biaha. Loke mi ta kere den e momento di crisis aki si, ta importante pa cada biahe cu parlamento haci bolta e florin y splica hopi bon dicon e biahe ey ta necesario y bin cu un verslag corecto despues. Dus mi vraagpunt pa mi comprende kico ta e meta dje comision cu e invitacion aki concreto. Ta un conce idea pa un concepto di ley comision ke lanta ke bay bi ricibi pa bi haci pasobra mi ke comprende kico ta e balor E komishon ta haña di bai Jamaica bini bek e konferensia spesífiko aki pasobra mi ta haña hopi importante pa e komunidat i fonan sa kiko parlamento ta gasta sèn na dje i ku no ta fakansi nos ta ban vira i fonan bin bek ku sèn i daghelvergoeding dje komunidat. Esei mi ta haña hopi importante mi ke puntra konkretamente kiko e komishon ta kere ta e ganashi di e biahe spesífiko aki ya Parlamento por comprende esey y comision y comunidad por comprende esey. Señora Presidente. Danki señor Girigori. Mi ta laga señor Mercelina contesta despues mi ta bin pa señora McWilliam. Bon, señor Mercelina, señora McWilliam por a danki. Danki Madam President, sigur tumando nota di e importansha ku nos tur ta komprondé kiko ta pasa i mi ta kere ami sigur komo parlamentario mi por papia awor aki na mi nòmber ami sigur no ta haña den kuadro ku mi mester pensa ku esaki ta un kos ku ta bai pa dispidí plaka di pueblo. Tin un presupuesto ku a wòrdu akordá. Basá riba e presupuesto ei tabata tin e post di biahenan. Ami ta kere sigur mirando e importansha ku tur ta wòrdu programá riba dje, ta spesífikamente, laga nos bisa, Parlatino, IPCO, pero tambe pa kada komishon ku kisas ta risibí invitashonnan, ku tin proposishonnan, basá riba lokual ku e komishonnan i señor Girgori tambe ta miembro di e komishon ekonómiko, na momento ku a trata esaki e no tabata presente pasobra e tabata ta na Panama pa motibu di trabou di Parlatino, ma nos ta respetá esaki. Siguramente e punto importante sigur dor ku nos a bai e proseso di Curinde kon nan ke kambia e lei riba e kuadro di World Free Zone of di Free Zones despensa e kambio di industrial i nos importansha ku e ta wòrdu hinká den e kanas agenda ku nos a akordá Pa ku òf laga nos bisa metanan pa ku Komishon Ekonómiko el a bira di grado importansha ku nos ta mira atrobe un di e kosnan importante pa inisiá aktividat ekonómiko den nos pais den e kuadro industrial. Dus ku tur lokual ku tin djaserka e ta yuda amplia e konosementu riba e materia. Mesun kos pasobra e tratamentu di e lei pa ku free zones nos a pone komo timeline ta kuminsá despues di luna di yüli. Dus huntu ku Curinde tambe nos a primintí ku nos ta bin atendé esaki. E importansha ku Curinde a duna pa Parlamento mester mira su refleho, laga nos bisa, komo parti ku ta konfia den e e desaroyo industrial aki pa nos por rekobrá nos ekonomia, reinisiá òf haña esaki di kuadrado di importansha, nos a akseptá, mi ta kere komo komishon, pasobra trobe komo persona, Wendell ta mira esaki totalmente otro i tambe den e e e proposishon ku a bini riba mesa a bisa tur parlamentario ku. ke karga e gastunan riba nan mes por hasi esaki manera señora Corincha Un Genaro a geef an ku e lo hasi komo parti di delegarashon. Ke men nos a sòru di tene esaki mas abou ku ta posibel. E tres personanan ku ta bai komo parlamentario den e komishon aki ta señor Rennox Calmes ku anto vicevoorzitter di e komishon ku ta señor David Sefrina i mi persona komo presidente di e komishon. Ke men nos ta sòru di tene lo mas ku ta posibel tambe i mi ta kere ku e ta yuda pa e informashon i e transparensha di nos komishon por sirbi komo ehèmpel pa e otronan. Danki señor Marcelina. Señora McWilliam. Sí, danki señora presidente. Laga mi bisa mi ta sumamente contento di tende e discusionnan aki den parlamento pasobra si nos ta corda algun siman pasa ta netamente ta loke m'a pidi m'a purba lock uit den e parlamento aki pidiendo cu na momento cu nos ta bay haci biahenan pa nos splica, nos duna Splikashon pakiko, kiko ta e meta na e diferente biahenan di parlamento? Pasobra ami tambe ta bisa ku ta hopi importante pa parlamentarionan biaha i wak kosnan ku tin ki retardá nan trabou i asina habri nan konosimentu eifonan ora nan bin bèk nan por ta un mihó parlamentario i tin mas kontenido ora ta hiba sierto diskushonnan. Pa loke ta trata e e biahe di Jamaica resientemente señora presidente Nos ta tin e honor di ta invitado di Curinde caminda haci un presentacion di nan vision di loke nan ke logra pa cu e Curinde nobo pa catalisa economia pero tambe trece un bida nobo den e sector sumamente importante aki y Camisanar den cuadro di e posicionamento di Vrije Zone aki E conferencia aki tambe tin su balor agrega y mi si ta kere cu mirando con e comision a no a scoge pa tur hende bay manera ta custumber lately pero tabata tin e madurez di scoge algun mi sa tres hende so pa bay mi ta haya mi mes den esaki y mi ta kere cu sigur ta un balor agrega Ora bo mira e industrianan nobo ku por bin den zona liber i sigur na Jamaica pa ku e tema di cannabis. Mi ta spera ku nos por haña mas informashon ora bosan bin bèk riba e tema aki. Masha danki. Danki señora McWilliam. E ora ei mi ke proponé Komishon Sentral pa bai di akuerdo. Señora Presidente, hoofdelijke stemming. No. Un momento asina, señor Duran. Señor Duran, nos ta den Comisión Central, dus no por haci hoofdelijke stemming. Señor Duran kier a motiva dicon señor Duran por ta ta vota pro of contra ki rato? Por awor aki, señor Presidente, si mi ta kere tòg mi a skucha e splikashon bon kla di señor Mercelina, mi a skucha mi otro koleganan tambe ku a bai dilanti. Mi ta plak mi mes un tiki mas na señor Quincy Girigory. Ami mi tin otro un pregunta, pero riba casi mesun liña cu señor Girigory a core. Mi tabata contento di e explicacion primordialmente. Mi ta kere, no ta un secreto cu tur hende sa mi punto di bista, loke mi ta para p'e no awor aki 25 aña pasa. Loke mi ke puntra, no kico ta e meta so di e biahenan cu nos ta haciendo? Masha hopi mes un trae otro aki. Den situacion cu e pais aki ta nos tur sa. Nos sa montantenan hasta cu e biahenan aki ta costa. Anto nos aki den nan den parlamento ta corta. Nos tin cu bisa esaki no por, esaya no por pa motibo di No tin sèn, esei ta e palabra popularmente bisá. Anto ora bo tuma nota ku konstantemente ta tur siman tin biahe, señor presidente. Anto mi ta jammer ku un pais den krisis, nos ta bula biaha tantu asina, anto biahenan sumamente kostoso, mi tin gana di menshoná e sifranan awor aki pero mi ta kere nos tur aki den sa, anto esaki a bira manera wega e numero Kòrsou. Anto ami ta totalmente kontra. Kiko ta e meta? No, no, no kiko ta e meta so. Kiko ta e resultado? Resultado, señora Presidente. Kiko ta e balor agregá pa Kòrsou? Mas sopi biahe mes m'a mira bai bin. Den e sinku añanan ku mi ta den Parlamento aki, mi mira ni un resultado positivo for di e biahenan aki. Mi ta haña biahamentunan aki ta dimas. Mi no tin nada kontra ku ministernan ta biaha bai atendé nan kasonan, reunionnan importante manera reunion di IPCO etcetera, pero awor aki a para bira manera fiesta tin. Ta tur siman tin biahamentu, ta bai tal pais, otro pais, otro pais, otro pais. Anto ora bo bin, kiko ta e resultado positivo? Kiko ta e balor agregá pa Kòrsou, señora Presidente? Ami ta bai kontra di tur e biahenan aki. Danki señor Doran. Si no tin mas miembro, señor Mercelina. Danki Madam President. Sigur mi ta kere tanto mi ta comprende señor Doran su preocupacion pasobra e ta uno cu mi ta kere cu cada politico tin su manera di haci politica. Mi sa si cu ami por papia pa Gwendolyn Mercelina esaki ta e Basá dor ku mi ta representante di e komishon ta unu, Parlamento lo paga pa mi. Di tur mi shete biahenan, ami a hasi sinku, ke men awo ke di dos mi sa esaki, pero sinku ku mi propio mes invershon pa kere den kresementu komo parlamentario. Mi ta bisa esei dikon? Pasobra mi no ta miembro di Konseho Insular. Mi ta un miembro di Parlamento. Ora mi ta miembro di Parlamento di un pais, atrobe, di un outónomo, estado outónomo den Reino, e fout hopi bia ku nos a hasi komo Miembro di Parlamento, representantenan di pueblo ta isolá nos mes. Un pais ku a bira outónomo kere ku akinan tur den e hòki aki nos por solushoná tur tipo di problema. Pero e ta bira hopi importante pa nos por sòru di eduká nos komunidat e importansia e ta si sigur mi ta akseptá un presupuesto ku nos ta pone algu riba dje pa nos por atrobe tin e espasio pa por mobilisá atrobe Parlatino ta un parlamento di Latinoamérika i Karibe. E tin un tarea, e ta bai mas ku nos komo parlamentarionan tin ku sòru di tin un étika di trabou muchu mas mihó ku ta sòru pa mone e pueblo ki mira di bèrdat e frutanan ku ta wòrdu saká for di kada un dje biahenan aki. Ami ta kere den e seriedat ku nos tin ku pone riba tópikonan i atrobe si nos ta papia ku den un akuerdo di gobernashon tin tres punto nos ta ban enfoká nos mes, entre otro desaroyo turístiko. Mi no por hasié sintá akinan si no mi ta buska niun turista. Si mi ta kere den inisiá i traha, re, reaktivá e industria, e aktividat industrial di nos pais pa mi desaroyo ekonómiko, sòri mi no por yuda. Ta den e parti di negosiashon ku nos awe ta den koalishon, nos ta haña nos ku e e cartera di economia y ami ta representante pa e fraccion como presidente di e e e e comision aki y mesun cos tur otro comision tin un representante den e cuadronan aki cu tin cu zorg di keda mi ta spera cu e ehempel di e plan di maneho aki por wordo ehecuta den tur paso cu di berdad Tin, kisas, miembronan ku pa motibu di nan étika no ta hasi bon funshon di e dienstreizennan aki, e ta pone, pa ami parti, kuminsá bini den Reglement van Orde tur hende pa tur dia ku nan ta for nan skibi un verslag, anto kuminsá bisa kiko nan a hasi pa e pueblo mira ku no ta snoepreisje tin, ta trabou masha duru mes. Mi por papia di e biahe pa Colombia di for di e dia ku nos a yega Te e dia ku nos a bai kompletamente tur kos tabata tin di hasi. Ke men e no ta algu fásil i ami ta papia sigur pa ami ku transparensha ta e promé parti. Ke men tur hende semper por mira tur e trabounan ku nan ta hasi na Kòrsou i asta den eksterior komo miembro di parlamento. Danki Madam President. Danki señor Mercelina. Señor Girigori. Señora McWilliam promé ora. Mi tin un voorstel van orde. Mi ta mira ku e punto di agenda aki tin dos, no, tin tin un mas, si. Tin punto agenda dos i punto agenda tres. Punto agenda dos ta esun ku nos ta diskutí over di Montego Bay, anto e di tres e proposishon pa pa bai Atlanta, Georgia, CTB. Den kuadro di esei lo mi kier a hasi un un petishon na e na e komishon esunnan ku a dini esaki in pa baha e punto tres for di agenda anto nos mantené na punto dos di e proposishon di biahe pa Jamaica di e tres parlamentarionan. Danki señora McWilliam. Ora nos yega na e punto ei nos ta atendé. Bon, señor Girigori. Señor Presidente, mi ke mi tambe, komo lider di frakshon di spar, splika ku mi ta ful di akuerdo ku loke mi kolega di kaso aki, señor Doran, a splika. Mi ta kere e diskushon aki ta un diskushon bale la pena, anto na mi hasi hopi kla ku ami niun momento so ta kuestioná sigur e ròl di e presidente dje komishon den esaki. Ami a eksperensi'é bai biahenan ku el a paga ku su propio sèn, sinta den seshon, hiba debate ta den forma hopi konstruktivo. Ke men di, na mi hasi hopi kla, mi meta ku e punto aki no ta un meta personal kontra niun hende. Mi ta kere si komo e organo di mas haltu legislativo di pais e ta transparensia, Pa bo por debatí riba punto asina aki ku ta biba den komunidat i ta importante pa komunidat. Pasobra nos ta sinta aki den nos ta tuma un desishon, nos ta komprondé, pero e pueblo di fondo no ta komprondé ku nan no por paga pa bai un fakansi, nan no por paga pa bai kome ku nan famia, pero nos si ta kasi kada siman nos ta biaha. I ami ta haña di balor Pa kada un biahe ku bin ku proposishon nos hiba e diskushon aki si e tin balor agregá si òf no pa parlamento. Dus esei mi ta haña positivo ku nos hasié komo parlamento. I mi no ke hasié komo polítika, mi ke hasié komo konsiente di ki situashon nos pais ta pasando den dje i ku nos komo parlamento ta biba e realidat. Anto den realidat di parlamento un florin ta un bia bo por sa ke, bo no por sa ke dos bia. P'esei, tin momentu ta bale la pena bo bisa sí, maske kon bon trabou e komishon a hasi prepar'é, bo ta bisa sí, komo parlamento esaki tin un balor agregá pa parlamento, nos ta bisa sí nos ta bai di akuerdo, pero nos por bisa otro biahe, pa positivo ke por ta, e momentunan aki nos no ta haña tin un balor agregá pa parlamento ke nos ta bisa mihó no. For dje punto di salida ei, i mirando kuantu biahe nos ta tin ultimo tempunan, frakshon di par no ta kere biahe aki tin un balor agregá pa parlamento. Den esei. Dus p'e motibu ei nos lo no por vota pro e biahe aki den momentunan aki. Un pregunta, nos ta na punto number dos, esei es, ah ok. Danki señor Girigori. Señor Mercelina. Mi ta mi ta sigur komprondé mesun kos ku mi ta komprondé mi kolega Doran, mi kolega Girigori den e Komishon i mi ta kere ku ta un hende ku konosé su reglamento, den reglamento di òrdu. Den komishon fiho di desaroyo ekonómiko, frakshon di partido par a bai di akuerdo ku ámbos di e biahenan. Ke men mi ta komprondé ku awor aki komo frakshon ta bin tuma un posishon den komishon sentral, no laga pa e trese un konfushon tampoko riba e kuadro ku frakshon di partido par a bai di akuerdo ku e biahenan den komishon fiho. Ok, danki señor Mercelina. Ta mira señor Todey. Sí, danki señor presidente. Señor presidente, e koki ta trese konfushon. Mi ta kere e presidente a pas'é den su komishon, el nan a bai di akuerdo, el a trese e voorstel akinan. Kon awor aki nos ta bai kambia kos? Nos mester ta un liña si. Si el a pas'é den e komishonnan, huntu ku e komishonnan, komishon bai di akuerdo kuné, dikon awe nos ta kambia kos? Dikon nos ta bòlt'e? E no ta bon. Anto fei den e komishon e ora ei mester a bisa presidente, sòri presidente, e no tin balor agregá. No den un komishon sentral awoki kaminda nos ta bai tuma desishon. Anto e ora si ami por ta bai eens ku awor aki na ultimo momento ku parlamento mester tuma un standpunt nos ta trese ku e no tin balor agregá ku yen sorto argumento ku ora nos mester a trese den komishon en tabata te. Esei ta mi punto. Danki señor Todey. Señor Girigori. Señora Presidente, mi tin comprension p'e punto di mi colega señor Todey den e sentido cu e ta bisa, wak, E intencion no ta pa laga e comision na berguensa, como e comision tin gana di biaha, anto comision central ta bisa no, no mi ta cla. Dus mi ta comprende e sentimento ey. Pero nan no sta cla si e comision tin su tarea, comision central tin su tarea. E comision no ta vota riba e biaha, e ta presenta un proposicion cu comision central ta vota riba dje. Keme comision central semper cu e comision haci su trabou tin e autoridad segun reglement van orde pa dicidi. Pues p'esei maske e komishon hasi un trabou preparativo, Komishon Sentral por vota kontra. Esei ta loke mi ke hasi, pero mi ta komprendé mi kolega señor Today su sintimentu. Un bia mas, mi no ke krea impreshon komo si fuera e komishon ta hambrá pa viaha. Si Fraccion di parti un miembro di e comision y e miembro di e comision no a vota contra e proposicion aki. Pero haciendo uso awor aki kel a bin comision central, nos a sinta como fraccion papia riba dje, nos no ta kere ta corecto pa vota pro e momento aki, haciendo uso dje autoridad di comision central. Esey ta loke mi ke splica. Pues un bia mas e no ta, mi ta comprende señor Today su pensamento y berdad den futuro, awor cu nos a hiba e discusion aki, ta sabí pa hiba den comision mas efectivo, Pero mi ta kere haciendo uso di autoridad di Comision Central, cu ta e unico comision cu bo vota riba e trayectonan aki, mi no ta kere e tin su balor agrega. Danki señor Girigorio. Señor Mercelina. Sigur danki Madam President. Nos ta mi ami ta e cos aki masha great mes pasobra ta un cos cu ta yuda eleva e nivel di Parlamento. Pasobra nos tin cu hiba e discusion aki berdad. Anto mi ta kere mane meneer señor Today a a geef aan Tin un prosedura. Anto e prosedura promé por a kana asina, pero mi ta kere den e biaha ki bo sa meneer today, ta bon ke ta kana asina aki. Laga e diskushon kana. Laga nos ban mira di bèrdat, pasobra ora bo ta mira di bèrdat kon ta kada ken tin nan pensamentu, kada ken tin nan manera di mira kos. Un kos si, ta frakshon ta representá den komishon fiho ku e miembro. Ta frakshon. Ke men, na momento ku un frakshon no reuní riba e puntonan di agenda ku bini riba un reunion di komishon fiho, tambe e ta bira e ta e ta e ta un kos ku nos mester realisá. Pasobra komo frakshon tur hende tur tur hende ta haña públikamente kiko ta e puntonan ku ta bai wòrdu atendé den e agenda di e komishon fiho promé ku nos bin komishon sentral ku ta tratamentu atrobe. Pasobra bèrdat. Bo ta presentá un voordracht, pero pa bo presentá e voordracht aki bo mester vota riba dje. Anto e voto ei ta konta, e ta importante. Ami ta kere ku e diskushon aki ta algu sano, ta algu bon, pasobra e ta mustra e ora ei ku nos ta skrutiná for di awor aki asta e tareanan importante kon nos tin ku ban wak. Ami ta kere bèrdat e diskushon kisas dor ku e pueblo no ta haña un komishon fiho openbaar, laga nos bisa asina, e ta e ta e ta e ta pone nos ban realisa aun mas punto ku nos tin ku ban kisas tweak den nos reglement van orde. Pasobra ta p'esei tambe den nos maneho ku nos a aprobá, nos ta kere ku e besluitenlijst ta un kos ku ta beta openbaar. Ke men den e siguiente reunion e besluitenlijst di Komishon di Desaroyo Ekonómiko ta bini openbaar. Anto tur hende lo nota Kua frakshonnan etc. Lo a para riba e punto aki i kiko no i ken ta ta tin, laga nos bisa, un posishon distinto riba e e e invitashonnan ku ta bini. Atrobe, e no ta bai solamente pa e werkbezoeknan den dienstreisnan ku ta haña, pero werkbezoeknan tambe ku bo ta hasi lokal. Ke men e ta bai pa un totalidat di e trabou ku un miembro di parlamento tin pa representá su komunidat. Danki señor Mercelina. Mi ta mira cu tin dos miembro mas, tres. Ok, mi ta mira, ok, mi ta mira cu tin cuater miembro mas cu ke hiba palabra. Mi ke mantene n'e cuater miembronan aki, anto despues pa nos bay atende e punto number tres. Bon, señor Calmes. Danki presidente. Presidente, e discusion ta bon, anto e ta sano, pero mi ta kere mi ke contribui na na diferente pregunta cu mi ta mira ta bin dilanti of remarke, anto respetando tur hende, Presidente. So aki den cada miembro ta riba nan mes como parlamentario pa trece nan pensamento of nan sintimento dilanti, entonces esey no mester kita e libertad aki, nos mester keda disfruta di dje. Señor Presidente, E pregunta ku hopi parlamentario ta sintá kuné ta ki e biahenan aki ta nifiká, e konosementu. Señor Presidente, anto ora mi por ku un ehèmpel riba mi mes persona, pasobra no bo no por midi e resultado di biahe manera bo ta kohe un glas di awa bashé ku bo ta mir'é. Bo no ta un kos ku bo ta mishi kuné, e ta un kos ku bo ta fula, e ta un kos ku bo ta krea konosementu. Anto mi por papia masha hopi pero mi ta tene kòrtiku. Por ehèmpel, hopi bia dikon mi persona no komo miembro di Trabou pa Kòrsou ta diskutí ku ku otro ku otro frakshonnan, pasobra e konosementu ku mi a gana den tur e biahenan, nan mi koe por ehèmpel Intertraffic, ora mi bisa òf hasi pregunta over di kosnan simpel, di mi a mira ta hasi chèrchi di mi. Pero tin bia despues hende ta komprondé ora nan tambe bai nan ta komprondé anta e koki am trabou pa Kòrsou ta kemen. Mi por tuma nan na malu pasobra nan bai nunka nan ta komprondé nan pa kon tin e konai na Kòrsou. Ta meskos ku ora mi hasi pregunta den den bendementu di UTS tambe riba number pa persona etc. Tin un komprondé mi. Ora mi a papia ku ta seis digits ku yen kos ta bini ku nos usa sistema bieu ta pasobra mi a bai e tipo di kosnan aki afó. Anto mi a krea e konosementu ei. E no ta algu ku mi a haña na skol, e no ta algu ku mi a haña riba Google. Señor Presidente, hopi bia Parlamento tin ku traha leinan. Anto nos leinan ku nos ku nos ta haña hopi nan gobièrnu ta kohe tira bo kuné, WIZ ku tur nendenan, pero nos mester profeshonalisá den e materia òf den e loke nos ta bai atendé den lei ei. Anto dor ku hopi bia nos no tin, mi ta bis'é awe, esun ke tuma mi na malu, pero falta di konosementu ta brota. No ta un kos pa malu, ta pasobra nan no, tur hende no haña e mesun fair chance pa bai i mira. Anto ami sigur ta un dje parlamentarionan ku den historia di parlamento mi no ta skondé dor ku mi ta un frakshon so taña mi ta bai tur biahe. Hende ke a sa ke ta dushi. Tur biahe ku mi a bin mi a bira malu. Tur biahe ku mi a bin mi a bira malu mi ta na dòkter. Mi a gi baha for e avion bai dirèkt dòkter. Pero manera mi kolega Mercelina bisa dilanti, un ehèmpel di Colombia, tur dia ta tin ku e hasi. Diferente kama di temperatura. Bo ta ainda mi ta mal bo ta sintié den mi papia. Ke men presidente, mi ke komprondé ku tur hende ke bisa kinan ki e produkto final ta dje biahenan, e ta konosementu, e ta aki den nan, e ta den e loke nan nos dokumento ku nos ta haña. Anto su momento pa us'é ta yega. Nos tin un parlamento nobo, ami si ke pa biaha, pasobra mi ke pa nan amplia konosementu. Keda pensa ku tur kos ta drai rondó di Kòrsou aki nan no ta bèrdat. Bo mester amplia konosementu. No por último presidente e asuntu den e mi ta trese dilanti pasobra ami no ta di akuerdo ku un komishon mester split òf tin hende no por bai. Anto mi koleganan ku ta tin den e periodo promé kuminsá bon bon, anto den e reunion tambe m'a tresé dilanti presidente ku ami ta pro ku tur hende pasobra ta demokrasia kòrda bon no mi pensamentu un un frak un komishon ta wòrdu formá basá riba demokrasia ku tur frakshon den parlamento tin un representante. Anto kada un representante ku keda sin bai, mañana nos ke ta mi ku ne ta pleita diskutí pasobra e konosementu ku mi a haña e no ta haña ni maske mi skibié traha un verslag riba papel, traha un sinopsis, e no ta hañ'ele. Anto ta p'esei hopi bia na Kòrsou ki nos no ta komprendé otro, anto hopi tempu ta bai na diskushon meskos ku Awor aki, señor presidente, ta p'esei fraccion di Robo Kòrsou bisa semper nos ta ku tur hende tin ku bai a biaha a bin ku kuenta di gasto etcetera. Mi por komprondé, pero no ku mi ta di akuerdo si. Pasobra mañan Dios ke ora e lei, den e kaso aki nos ta bayendo pa e e parti di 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 free zone, kual na Kòrsou te ainda Niun politico no a mustra e interes, niun politico no a mira e interes, lo mai mustra, no ni mira e interes economico cu tin tras di Free Zone di Corsou. Trabou pa Corsou a bay y nos a mira, nos a lesa, nos a wak raportnan yen cos. Anto ta p'esey mi ta ta bon e djabierne, e dia cu ta tin den Banco Central cu hopi colega bay atrobe, pa motibo cu mi ta malo mi no por a bay, pasobra mi a bay afo pa trabou. Anto kin mi ke bisa ku esaki presidente? Ku ora ku bo a inflashon asina aki e ta laf pa bo bisa Frison tambe ku parlamento por bai paso un tin fondo of tiende ta kontra. Bo sa bo sa ke puntra bo sa mes kon nan ta sinti nan pa nan ta un honor pa nos bai paso nan a ripara ku nos falta konosementu riba e area aki no parlamento so ministernan ku ex ministernan tambe. Anto e ora ei, pa nos komprendé ku e proposishon di lei ku di kambio di lei ku nan ta mandando, anto e kos aki ta un kos mundial, unda Jamaica nos ta bai, ta organisashon di free zonenan mundial ta bai te i asta minister wòrdu invitá, pero dor ku tin bai un otro kaminda e no por bini, anto e pa nos por komprendé ora nos ta deal ku e lei mañan ku Dios ke. Ke men ta p'esei ami ta bisa ku mi ta haña, mi ta lamentá ku otro miembronan di e frakshonnan no por bai, si por si por ainda schuif pa nan bai, Mi ta di akuerdo ke si, pasobra ta ekonomia di Kòrsou. Presidente, mi ta tene te kinanan, anto mi ta spera pa hende komprende komo no por midi e e konosementu aki, no ta algu ku bo ta tene, pero ta algu ku atraves di tempu, keremi bo ta bin mira ku bo ta ña bo tin ku us'é, pasobra bo por ta minister mañana ku Dios ke. Danki, presidente. Danki señor Calmes. Mi ke kòrda miembronan ku ounke no tin minüt mará na esaki pero laga nos tene kòrtiku konsiso. Bon, danki señor Brownbill. Danki p'e palabra señora presidente. Señora presidente sigur mi skucha henter e diskushon aki mi ke para ketu sigur na un punto hopi importante. Sigur ku ta un dje prinsipionan tambe di e pilar ku nos ta sinta den dje na e momentonan aki ku ta e wetgevingstraject. Ora ku ta trata e proseso pa bini ku un lei ta un prosedura hopi difísil anto met name hopi hurista no ta un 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 ruta ku nan ta kue. Dikon e proseso i e prosedura por ta un poko kompliká. Konsekuentemente ora bo para ketu ku e funshon ku miembronan di parlamento tin anto nan ta esunnan ku di un prinsipio ta enkargá ku bini ku inisiativanan di lei pero tambe nan ta e personanan enkargá pa trata leinan, anto sigur mirando na e momentonan aki, señor presidente, e estado ku nos ta finansieramente, anto ku nos kuminsá trata e un un kambio di lei ora ku ta trata hinter e free trade zone, mi ta kere ta importante ku e miembronan di parlamento ku sigur ta representá e Komishon di Desaroyo Ekonómiko por tin sufisiente informashon si ku na e momento ku Parlamento ta trata e un un konsepto di òf un inisiativa di lei asina aki, e komishon aki por ta un komishon ku por manda un verslag dunando informashon na Parlamento. Den kuadro di esaki, señor presidente, ami sigur ta mira i ta tene kuenta ku e proseso pa bini ku un inisiativa di lei ta difísil dor ku ta hopi onderzoek, hopi investigashon tin ku tuma lugá i ami sigur lo ta sostené teniendo kuenta ku esaki. Mi ta wak e ora, señor presidente, anto e pregunta aki mi ta kere pa medio di bo naturalmente, pero dirigí directamente na e presidente di e Comision di Desaroyo Economico, señor Gwendel Mercelina. E pregunta ta lo siguiente, naturalmente e comision fihonan ta encarga cu e trabou preparativo, consecuentemente mi ta spera cu na e momento cu un comision fiho presenta algo na Parlamento of na Comision Central ta tene cuenta ku tur e elementonan promé ku a presentá esaki. Ke men laga mi kuminsá na aplaudí, señor presidente, e trabou di e presidente di e komishon aki pasobra a tene kuenta ku e estado finansiero ku nos pais ta den dje anto a presentá solamente pa tres miembro bai. Anto ami sigur ta mira esaki anto mi ta haña algu hopi importante. Mi pregunta na e presidente, señora presidente, ta. Ora cu a trata e punto aki den e comision fiho, anto sigur teniendo cuenta na e momentonan aki, señor presidente, cu comision central, anto dicon no tin e, dicon e principio tras dicon no tin hoofdelijke stemming, cu ta loke mi colega Doran tabata busca, tabata pidi na e momento, algun momento anterior anto, algun rato pasa, ta cu Kada frakshon tin un voto aki den. Awor, mi ta mi pregunta e ora ei na e presidente di e komishon aki ta, e frakshon a wòrdu representá, den e kaso aki frakshon di par pasobra nan ta presente, pero nan a kaba di bisa na e momentunan aki ku nan ta kontra, nan lo vota kontra. Mi pregunta na e presidente ta ta kua di e miembronan di frakshon di par tabata representá e frakshon den e komishon aki, anto met name el a vota pro den e comision aki y consecuentemente mi ta puntra señora presidente dicon mi ta puntra pasobra bo tin cu respeta pa no ta asina si cu un miembro anto mi ta wak sigur ora cu ami ta representa fraccion di MFK den cualke comision cu mi ta den Mi tuma mi desishon na e momentu ei teniendo kuenta ku tur elementonan. Mi no por spera si di di frakshon di MFK ku na e momentu ku mi yega un reunion di komishon sentral ku ami tin ku ehersé e trabou ku mi a hasi kaba preparativo den un komishon fiho ku ya den e kaso aki mi ke skucha ku a vota pro e ora ei. Mi ta verwagt e ora ei ku na e momentunan aki tambe e mesun persona ta vota pro ke men e frakshon no por oprimí si e kolega i miembro di Parlamento pa vota kontra di esaki. Anto aki esaki si sigur ta un punto ku ami ta sostené. Anto nos tin ku tene kuenta, señor presidente, sigur ku bo no ta haña ku e partidonan polítikonan aki ta oprimí un miembro di Parlamento ku a keda skohí demokratikamente pa e miembronan di nos komunidat pa vota algu ku e no ta realmente su kurason ta p'e. Dus mi pregunta e ora ei ta. Kolega Mercelina, ken di frakshon di par tabata presente den e komishon, den e komishon di desaroyo ekonómiko, anto ku su voto tabata pro, mi ta spera ku na e momentunan aki tambe e frakshon ku ta representá no oprimié pa vota algu kontra. Den kaso di frakshon di MFK, frakshon di MFK mi mes tabata presente dia ei, tabata tin presente Maria Nita i señor David Seferina ku a vota pro den e esaki, anto mi ta kere sigur ku frakshon di MFK no ta bai oprimí ningun di nos koleganan pa vota algu otro. Ke mende mi pregunta e ora na e frakshon, na e presidente, anto mi ta spera kontesta, anto mi ta spera tambe ku e frakshon, Den e kaso aki frakshon di par mi ta wak sigur e lider di frakshon señor Quincy Girigori pa no oprimí sigur ningun miembro no ta persoonlijke feit ta un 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 pregunta mi ta hasiendo señora presidente y mi ta djis bisando esaki dus mi no ta mi no ta insinuando señora presidente pa dor ku mi ta mi ta mi ta duna presidente mesora e kontesta persoonlijk feit Mi no ta insinuando net net nada kontra di un kolega. Ke men den momento ku bo skucha un nòmber di un persona no ta nifiká ku mesora ta persoonlijke feit. Dus laga mi djis bisa e ora ei no ta insinuando nada, simplemente mi ke bisa señora presidente ku mi ta kere e kontesta aki ta hopi importante ku mi ta spera esaki. Danki pa e palabra señor presidente. Danki señor Brownbill. M'a bisa awor ei ku nos no tin minuut mará, pero mi ta kere pa punto tres. Sí, mi ta bai buta tres minuut pasobra pa e di tres punto, pasobra mi ta mira ku koleganan tòg ta sigui papia hopi largu. Awor awor aki mi tin dos persona, m'a bisa awor ei dos, dus mi tin señora Jesus Leito, mi tin señor Osepa, despues mi ta laga señor Mercelina contesta, anto despues nos ta caba cu e punto aki. Bo, danki señora Jesus Leito. Danki señora Presidente. Señora Presidente mi ta hopi contento cu e discusion aki pa motibo cu e dianan aki esaki ta talk of the town manera nan ta bisa. Join parliament and see the world. Esei nos ta bezig ta hasiendo komo parlamentario. Anto mi ta konta mi mes tambe den pasobra nos a bai Parlatino na febrüari i awor aki bai Colombia pa bai wak algu, por sierto un dienstreis masha masha edukativo. Esei ta mi promé punto. Dus mi ta kontentu ku nos ta papia riba dje, anto mi ta kere nos no por subi e bandwagon pa pueblo di Kòrsou pensa ku nos ta pensa Ku ba drenta parlamento awor bo ta mira mundo henter dor di bai tur tur dienstreis ku por tin. Dus e parti ei mi ta kere laga nos pone bon kla, ta bon ku nos ta evaluá kada bia kiko ta bai pasa i den e kaso kinan ya kaba mi lider di frakshon a duna e punto di bista di nos frakshon pasobra nos ta konsiderá tambe ku aunke ku den komishon nos disidí ok nos ta bai un miembro di frakshon por resultá pasobra e no ta rubber stamp ku loke ku komishon disidí aki den ta gewoon un koikenso nos ta bin hasi i bisa wèl ok pro pa bai anto vooral awor aki den e tempu asina difísil anto por último mi ke bisa. Ma a mira ku señor Calmes a menshoná awor e un punto sumamente importante ku ami tin hopi problema kuné. Anto esei ta e frakshonnan ku tin un miembro ta bèrdat see the world. Pasobra den tur komishon nan ta i den tur biahe nan ta. Anto esei tambe mi ta kere ta algu ku pa komishon di werkwijze òf mi sa ta kua komishon mester diskutí riba e kos ei tambe. Pasobra ta nifiká ku e frakshonnan ku ta grandi no ta haña e exposure ei. Anto e persona ku bira su fraksi, ami tambe ta buska modo di landa un partido pa mi bira un fraksi, anto mi ta bay mi ta see the world e ora ei. Pero si no ta esei ta bedoeling. Parlamento t'ei pa nos siña, pa nos buska moda di haña sa kiko ta kiko. Nos a kabi bai, m'a kabi bisa minister, ku bo indulgensia voorzitter, m'a kabi bisa mi kolega parlamentario señor Gibi Duran ku nos a bai un dienstreis den simai na Kòrsou, drentando un boto na Iguana Café i bai te bedrijfsschool di refineria. Anto ere nos tur por a bai tambe trouwens. Bon, dus señora presidente mi ta kere ta bon pa nos sa esey, anto ere bo ta haña. Ku e loke ku e voorzitter di e komishon a insinuá i algun miembro a sigui riba dje tokante di ku den den e komishon tabata tin hende di e frakshon anto nan a vota pro anto despues awor ta vota kontra, mi ta kere esei nos un barié fe mesa, nos ta den un den un lugá demokratiko nos por disidí despues a base di inzichten nobo ku hey nos no ta hasi esaki sí òf no. Danki señora presidente. Danki señora Jesus Leito. Señor Osepa. Danki señora presidente. Mi ta kere ta bon tog di mi banda di duna mi pensamentu relashoná ku e parti aki. Ora mi sigui e diskushon mi ta kòrda hopi kos. Mi ta kòrda ora nos ta chikitu na misa anto tabatin un dòkter ta bia misa. Anto mi tata ta di kanga, nos no tin sèn. Anto e dòkter a bisa mi tata, Bosnan Unda bo bai aña aki fakansi? Mi tata di bai na por paga pa nos kome. E ta papia di fakansi. Anto e dòkter di kuné, Bo santi ku siña mira mundu mas. E kos ta bai habri bo mente. Anto mi tata kuminsá hasi tur su esfuerso pa hasié pa nos. Anto kiko nos a ripará? Anto kiko ama siña komo abogado despues? Tur aña, tur konferensia ku tin, mi ta bai. Riba nos propio placa. Dus cu mi ta mi mes un bon hurista awe ta dor dje con nan. Bo ta bay, bo ta haya expertonan, nan ta duna nan discurso, bo ta siña, bo livel ta hisa. E discusion cu nos ta hiba awe ta un discusion cu den mi bista nos por hibele solamente dor di kleingeestigheid. Solamente dor di esei. Anto kada un di nos ku a bai Parlatino sa, ora bo topa e otro un koleganan na Parlatino, nan nivel ta way beyond nos. Way beyond di nos. Dikon? Dor di nos eilandmentaliteit. Anto mi ta komprondé ku ta importante ku Tur ku nos ta eiland, nos no tin mas leu ku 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 Punt Canon, ku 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 Guatemala. Ke men nos no tin nos no tin mas bista ku esei ta hiba nos na tipo di diskushonnan asina aki. E realidat finansiero di un pais semper bo tin tene kuenta kuné. Pero den esei si bo ke ehersé bo trabou na nòmber di e pueblo ku a skohe bo, bo mester di e konosementu. Bo mester dje. Anto tin bia bo ten e konosemente dor di hasi bishita na lokal, paso mayoria parlamentario ku so ku ke hasi su trabou bon ta bishita diferente empresa, kompania lokal. Tin bia bo ten e e konosementu ei dor di bishita lugánan internashonal. Mi no ta bai tene muchu largu. Mi no ta bai tene riba mi famia so tampoko, pero mi ruman Shernon Osepa ta representante di Latino Amerika i Karibe, anto ta biba na Kòrsou. Anto kon bin e gai yu Kòrsou ei por a tin e bista ei? Dor di e kos ei, dor di e a haña e oportunidat ei, dor di loke nos a siña, habri bo mente. Anto ora pueblo bati nos eifó, pasobra nos ta bai den e kuadro di represent'é, Esaki nos tin ku bisa pueblo, Mi ta bai, mi ta bai haña e konosementu ei pa mi por ehersé e trabou mas miñó. Esei mester ta e úniko pero úniko meta, úniko meta. Bo ta bai, bo ta bai representá e pueblo ei pa bo por bin Kòrsou i hasi trabou mas miñó. Den e kuadro ei mi ta Sostené e proposishon ku a bini, mi ke felisitá e komishon ku bosnan sa ku Kòrsou ta den den un momentu finansiero farfelu, bosnan a limitá e kantidat di hende ku por bai, no pasobra e otronan no tin mas derecho ku pasobra tur parlamentario ta mesun ko, no pasobra un parlamentario tin mas derecho ku otro parlamentario, pero solamente pasobra bosnan a tene kuenta ku e situashon finansiero di pais. Señor Presidente. Ojalá ku nos tur huntu un dia por yega na e nivelnan ei, pasobra nos lo sirbi nos pueblo mas mihó ku simplemente dor di polítika i kleingeestigheid riba e tipo di di beperkennan ei. Danki. Danki, señor Osepa. Mi ta pasa palabra pa señor Mercelina. Señor Mercelina, por Korto favor. i konsinso. Danki. Danki, Madam Mi ta President. apresiá. Sí. Pa mi kontestá señor Brownbill, mi ta bisa si ku mi tin ku bisa na nòmber di e samenstelling kompleto di. e Komishon Ekonómiko ku ta e konsistí di señora Maria Nita di MFK, Ramon Yeung di MFK, señor Eduard Brand di MFK, señora Corinne Jaun Genaro di PNP, señor Quincy Girigori di par, señor Steven Cruz di par, señor Steven Martina di man, señor Michelangelo Martinez di Kem, anto señor Rennox di Trabou pa Kòrsou, huntu ku e visevoorzitter señor David Seferina di MFK, anto e voorzitter ku ta Gwendel Mercelina di Partido Nashonal di Pueblo. Pues mi ta kere ku esei mi a kontestá tambe mesora ta ken ta e miembronan di kada frakshon ku ta presente den e reunion. Anto si un no tabata presente e otro a representá e frakshon den e reunion. Siguiente mi ta kere ku señora Jesus Leito su punto tambe ta unu válido. Mi ta kere ku su eksperiencia vasto ku e tin den parlamento segun for den aña 2010 te ku 2006, 2000 si 2016, 2010 te ku 2016 ta unu ku e konosé i a sa i a pasa i tur lokual ku e ta siña nos komo, laga nos bisa, relativamente hóben den e proseso aki unu bon. Mi ta hopi kontento ku mi ta bini di un famia ku a traha duru ku e bandwagon di See the World no a bini aki. Mi konosé 91 siudat di mundu. Mi a studia afó. Mi mi konosé tur eseinan, pero esei ta bai pa ami. Ora mi ta representante di un komishon, mi tin ku hasié pa e pa e parlamento. Mi tin ku hasié pa e, pasobra ta p'esei e komishon ta wòrdu ahustá òf trese e presentashon aki dilanti pa nos por yuda i Lider di fraccion di Partido Nacional di Pueblo señor Shell Josepa, mi ta gradici sigur cu e palabranan, mi ta spera di berdad cu tur comision tambe por tuma e ehempel di nos plan di maneho pasobra ta importante pa nos ban stipula kico nos ta enfoca riba dje. Anto asina ey nos por traha y yuda laga nos bisa grandece e tarea di Parlamento. Y un bes mas mi sa ku no ta tur hende ta kontentu ku esaki pasobra nos ta refleho di komunidat, pero bo mester sa si parti di e trabou ku bo ta hasi i un kos esensial ku el a el a el a apuntá ta ku nos tin ku kita for di e mentalidat di di isla pa un mentalidat di pais, un mentalidat di nashon, pasobra esei lo hasi nos grandi, ta esei lo solamente pone ku nos por keda komuniká ku mundu i no isolá nos mes pensando ku pasobra bo ta un pais outónomo den Reino ku riba bo mes bo so por, bo tin ku konosé mundu. Danki, Madam President. Danki, señor Mercelina. Mi kier a proponé Komishon Sentral pa bai di akuerdo ku e proposishon aki. Mi a konstatá ku Komishon Sentral a bai di akuerdo ku e proposishon aki. Awor nos ta pasa pa punto tres di nos agenda, ku ta proposishon di biahe pa Atlanta, Georgia, USA, relashoná ku e kampaña di promoshon di CTB yamá Curaçao Nights with the Braves, kual lo tuma lugá 22 di yüni te ku 26 di yüni 2022. Tur hende por a tuma nota di e proposishon ku a wòrdu repartí. Den kuadro di transparensia mi kier a pidi e presidente di Komishon Fiho di Desaroyo Ekonómiko señor Mercelina pa duna un aklarashon mas ekstenso riba e proposishon aki. Señor Mercelina. Danki Madam President. Mesun kos tabata ta manera nan splika den e introdukshon di e prome punto, laga nos bisa punto di agenda number dos. Ta mesun kos a bai ku nos a risibí invitashon di Minister di Desaroyo Ekonómiko. No ta prome bia ku laga nos bisa Komishon di Desaroyo Ekonómiko ta risibí invitashonnan di ministernan kaminda ku nan ta mira e importansha pa Parlamento tambe por mira komo ku nos tin e budgetrecht i basá riba lokual ku e tarea ku Curaçao Tourist Board a bin ta hasi ku plaka di pueblo i nos komo representante di pueblo tambe mester por forma parti di esei pa ku esaki den e delegashon di minister. Ta p'esei nos a proponé dos persona pa bai den e kuadro ei komishon a proponé visevoorzitter i voorzitter pa asistí na esaki. Mi ta kere ku ta importante tambe pa bisa mesun kos ku na Medellin por ehèmpel CTB a enkargá kompletamente ku tur e rekisitonan ku parlamento a pidi pa ku esaki. Den esaki mesun kos nos ta hasi ku no ta solamente e bishita pa Truist Stadium kaminda ku nos lo bai te pa mira unda tur e invershon di Kòrsou ta bai pa promoshon, laga nos bisa un kampaña di promoshon, pero manera den e karta, e aanbiedingsbrief ku minister tambe a bisa ku nos ta sòru di forma parti di e delegashon kaminda ku lo tin besprekingen, kombersashonnan importante riba e kuadro di kiko nos ta pa hasi riba tarea turístiko. Mesun kos den e beleidsplan di Komishon Ekonómiko e promé punto ku nos ta konsiderá den e algemene doelstellingennan di nos komishon, esaki ta e ontwikkeling van onze toeristische sector. Anto basá riba e parti ei nos a mira ku e dos partinan aki, e invitashon ku a bini di e Minister di Desaroyo Ekonómiko komo unu importante i di importansha eminente pa ku Kòrsou su representashon i mesun kos tambe ku tur e hendenan importante ku nos por deliberá riba dje mesun kos ku miembronan di Kongreso ku lo ta bai ta presente na esaki òf representantenan di konsulado ku nos lo bai sòru den e kuadro ei i mi ta kere sigur ku e visevoorzitter di e komishon aki ku ta unu ku ta hopi nos bisa amplio basto eksperensha den e kuadro di Beisbòl, ku su mes eksperensia komo persona ku e tabata tin. Di banda di esei nos lo hasi uso di kon nos ta ban transformá esaki den unu ku nos ta krea algu muchu mas ekonómiko pa trese bèk den nos komishon i tambe asina por sirbi parlamento kuné. Te ku aki mi ta yega i wardando preguntanan di miembronan di parlamento. Danki Madam President. Danki señor Mercelina. Señor Duran. Danki señora presidente. Aki atrobe nos ta papia. Señor Duran dispensa mi sa ku bo no ta papia largu pero kora m'a buta Sí, sí, tres mi ta minuut. kontigo semper. Ok. Aki atrobe nos ta papia di un snoepreisje. Wak, mi desishon ku m'a tuma no señor presidente ta basá di eksperensia, no ta asina ku mi bia i un bia. M'a drenta parlamento promé luna ku mi ta den parlamento na aña 2017 m'a bia. M'a bai Colombia, m'a bai ku dos kolega di koalishon e tempu ei, un di partido par, un di partido man. Na momento ku nos a yega Colombia, anto rei nos a bai reunion nèt un dia, un enkuentro, pasobra ni reunion ta ta. Net un dia Virtual Educa, mi no ta lubida mas, tur hende djes bisa nan nomber, di kua pais nan ta, papia un tiki di nan desaroyo riba loke ta trata enseñansa i nan, etcetera, edukashon den su totalidat, tur hende disertá. Despues di esei tabata un un enkuentro ku a dura di dies ora i meinta pa kuater ora dje tardi. Despues di esei nos tabata tin kuater dia liber pa nos keiru, kumpra kos, anto swing. Anto esei tabata mi eksperensia ku mi a bin bèk. Aquellos tiempo nos lider di partido di tempo, señor Gerrit Schotten, mi a bai serka dje pa bis'é, Lider, ami no ta biaha mas. El a puntra mi dikon, mi a dun'é mi motibu. Pasobra mi ta haña gewoon ku ta dispidimentu di sèn i snoepreis e ta. Esei ta mi Punto di bista i mi desishon. Mi desishon ta basá riba eksperensia. Ami a biaha masha hopi kaminda na mundu. Mi no di biaha ku sèn di parlamento pa mi konosé, amplia mi konosementu. Mi a biaha ku mi sèn di mi saku òf hopi biaha komo artista. Anto mi a konosé mundu. Mi konosé masha hopi pais mes na mundu i mi ta sigui konosé nan pero ku sèn di mi saku. Ami, en todo kaso, si mi hasi un biahe ku parlamento, m'a paga fo'i mi saku. Dia bo sa mira mi biaha ku un di bosnan, m'a paga ku mi sèn di mi saku. Antes a kita pa señor Reinhard Calmes, ku ora bon m'a bisa ministernan mi ta aprobia nan, komo se bisa, aprobá nan biahe. Esei m'a bisa duidelijk, anto atrobe no ta kuenta di kleingeestigheid, Nos tin un pais den crisis rumannan, esey ta e berdad. Awor mi ta menciona e montante, nos ta papia di biahenan cu ta sali sesenta, setenta, ochenta, nobenta mil florin. Mi ke un hende bin bisa mi no. Danki señora Presidente. Danki señor Doran. Mi ke pidi miembronan cu ke papia por por primi bo mic anto den secuencia, dus e ta bira berde, dus ora e miembro kabi papia Esun di bo ta bira kòrá, anto mi ta sa ta ken tin beurt. Bon, señor Girigori. Señora Presidente, danki. Dos punto hopi simpel. Mi ta un bia mas gosa mi kolega ku a bai mi dilanti, señor Presidente, i e ta demostrá pa eduká mi kolega ku a papia kuenti preshoná miembro di frakshon, tin un diferensia entre tarea di komishon fiho di prepará i un tarea. outónomo di Komishon Sentral pa vota. Si no, no tin mester bin Komishon Sentral pa bin vota riba un tema ku a wòrdu prepará den Komishon Fiho, pasobra Komishon Fiho no tin outoridat di vota. Komishon Sentral tin outoridat di vota. Anto komo tal, mi miembro di frakshon akinanan ku den e reunion a bisa, Ami no ke bai, pero mi no tin problema pa bosan bai, a opta den kòmbersashon ku frakshon pa vota kontra awe riba su libertad. Dus pa mi educa señor Brownbill tin diferencia entre comision fiho cu comision central, comision central so tin autoridad pa vota. Pa loke ta trata e tema di kleingeestigheid, tin diferencia entre kleingeestigheid, pasobra e miembro di parlamento mester prepara su mes prome ke bin parlamento. Bo por ta prepara bo mes cu fondo di comunidad. Biaha konosé mundu pa bo abri bo mente. Ama bisa mi ta para riba ku komo miembro di parlamento tin biahe ta bale la pena, tin biahe no ta bale la pena. Tin biahe ta bale la pena, mi ta ripitié, e diskushon aki ta na su lugá. Mi no ta kere ku Curaçao Night with the Braves ta un biahe di balor pa parlamento. Si bo ke bai Curaçao Night for the Braves, mi ta met yen gana, mi mi hungadó preferí ta Ozzie Albies, mi ta pag'é ku mi saku pa mi bai. E ta hasi mi kleingeestig, e ta hasi mi responsabel ku fondo di komunidat. Danki, señor presidente. Danki, señor Girigori. Señora McWilliam. Danki, señora presidente. Pa mi por hasi e diskushon ainda mas kayente, pero semper ku un aporte positivo pa nos tin mas tantu transparensia riba e topiko di biahamentu. Den kuminsamentu mi a pidi pa nos por baha punto di agenda number tres for di e agenda aki mirando e pensamentu i e sentimentu ku tin den parlamento i sigur e balor agregá di e proposishon di biahe pa Atlanta, Georgia den e situashon ku nos ta awor aki i e balor agregá ku realmente den kuadro di Parlamento, mi no ta mir'é den e biahe pa Atlanta, Georgia, komo ex minister di desaroyo ekonómiko. Mi sa hopi bon kon e kosnan aki ta bai. Komo minister mi mes a bai firma ku ku MLB kosnan hopi grandi ku mi no a envolví Parlamento pasobra mi ta haña ku tabata un tarea di Gobierno y cu den e situacion awor aki mi ta kere nos tin cu haci choices, si nos ta den abundancia y si cos tabata diferente por ta mi por a pensa diferente pero awor aki den e situacion aki contrali manera e punto do punto dos di agenda cu si mi ta haña un balor agrega pa parlamentarionan bishita mirando e cuadro di trayecto di ley cu mester bin parlamento y ta necesario pa nos tin conocimento riba dje esaki Frakshon di man no ta di akuerdo di kuné i nos ta pidi pa bah'é for di agenda i si no wòrdu bahá for di agenda e punto tres aki frakshon di man ta bai kontra di dje. Pasobra nos ta kere nos tin ku hasi choices anto aki nos a hasi un choice nos no tabata intransigente pasobra meskos ku tin tin tambe si nos papia over di biahenan di kontenido pa otro pa parlatinonan tambe nos por kuminsá hasi nos pregunta si tur biahe di Parlatino ni agenda puntonan ta bala la pena pa nos bai si of no. Anto por tal otro idea tambe pa nos cuminsa bota e biahenan di Parlatino tambe den discusion den e Parlamento aki pa wak si realmente nan tin toegevoegde waarde pasobra tin hopi laga nos ta sincero No tin e toegevoegde waarde manera nos ta desea ora nos ta prepara pa bai e reunionnan aki. I ta p'esei fraccion di man te ainda nos no a bai ningun biahe di Parlatino, nos a haci choices den biahenan cu tin un aporte real pa nos tareanan den Parlamento. Danki, señora Presidente. Danki, señora McWilliam. Mi ta laga miembronan caba di papia, anto despues nos ta trata e voorstel. Señor Calmes. Señor Presidente, mi a cay for mi stoel. Mi a cay for mi stoel, ma duna un aporte awor ey, pero pa mi tende cu ta bisa of ta awor mi ta tende parlamentarionan ta bisa cu pa nan no tin A balor agregá na ku tin biahe di Parlatino tin balor, awor mi ta komprondé dikon hopi kos ta bai robes aki den parlamento no. Señor presidente, si un parlamentario a forma su mes kon por laga, ta forma bo mes, pero ora ku bo ta den e funshon, anto dor ku bo ta den e funshon, bo tin ku bai kumpli sierto tareanan aya for nan pa amplia bo konosementu. Tòg, si mi ta polis mi mester bai kòki tòg, mi ta bai hasi otro opleiding tòg, so dia mi ta polis tambe mi a bai hasi opleidingnan komo polis, ke men mi ta komprondé mas. Pero un kos si mi a kaba di komprondé si. Mi ta komprondé dikon Kòrsou tur ta pegá asina aki. Pasobra e polítika tradishonal ku nunka ta pará pa transformashon a kambio, mil i un motibu dikon nò, ni un motibu dikon si. Mi a kaba di bisa, mi ta respetá loke tur hende ta trese aki den. Ke tur bai presidente? Mi ta kambia si e libertat pa ekspresá sigur tin ku biba den e pais aki. Pero djis pa nos por argumentá nos ta bin papia pariko ke si di bèrdat tin ba tin tin parlatino so ami no bai parlatino niun bia ainda den den e periodo aki ku ku no tin balor agregá anto ora nan mester bisa semper no awor aki paso ami sigur den e komishon di agrikultura kribes di peska ta masha hopi kos tin mabinda papia di kambio di klima skarsedat di kuminda fao ta yama nos kada bes Kumida ta e kobertura ta otro un kos, pero awe tur esei na bira realidat. Ke men mi no por biba asi komo frakshon di Trabou pa Kòrsou ku nos ta limitá òf bisa no nada ta por nada ma bai. Si bo bai por nada no bo mester a mèldu no. Pa bo tarea komo parlamentario pa bisa ey shonnan tal kos laga nos wak e bon. Pero si awoki mi ta tende un par di kos ta manera ku ta pa hustifiká un par un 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 pa bisa pa ta kontra, ami ami no ta mir'é. Anto ora si mi ta sinti ku ta hasimentu di polítika a kuminsá. Anto ora hasimentu di polítika a kuminsá si trabou por Kòrsou ta hasa bia aden, pasobra e no mester ta einanan. E mester ta simplemente ku basá riba honestidat, anto basá riba loke bo ke logra komo partido. No si tin partido ta kontra mi ta respet'é. Pero no laga ta wòki si nos bin papia so si ke drecha kos den parlamento wara bosan kurpa wara bosan kurpa mi ta duna bosan primisia pa maña meinta stel bosan kurpa so mi ta splika bosan ta ki tin ku drecha den parlamento aki ori pa mi ta hopi stret ku tur hende tambe pasobra tur esnan ku ta tin tur tempu ta pretende di sa tur ko pero ta pa nan falta e koki ta e situashon den parlamento ta maneta danki presidente. Danki, señor Señora Calmes. Señora Presidente, McWilliams. sí, señora Presidente, mi kier a dis aclara, mi ta comprende cu señor Calmes a sinti un tiki gepikeerd riba e e tema di Parlatino, pero mi ta kere luisteren ta un ta un arte, a mi a bisa nos mester bay por discuti tambe si tur tema cu ta bini pa cu agendanan di Parlatino tin un balor agrega. Esey no ta nifica cu Parlatino no tin un balor agrega. Laga nos buta e cosnan bon den contexto. So mi tambe tin cinco aña den Parlamento y tambe mi a bay biahenan di Parlatino como bisa esaki tabata un balor agrega y tin di nan lo a bisa hm hoeft niet. Anto p'esey cu e conocemento cu mi tin awor aki mi ta wak esaki mas, mas, mas skerpi y mi ta kere cu ta na su lugar mescos cu nos riba discusionnan aki pa e otro biahenan, dicon nos no por hacié tambe riba e agenda puntonan cu ta bin di Parlatino. Laga nos ta transparente for di A tot en met Z. Esey ta mi proposicion. Danki, señora McWilliam. Señor Cal. Bo primi bo mic, m'a mira señor Señor Osepa presidente, promé. sí, pero Sí. punto di orde, ta riba ki base señora McWilliam a duna reaccion hoy? No ta tin persoonlijke feit ni nada. Ta presidente ta dirigi reunion, toch? Ta con e ta onderbreek presidente gewoon caminda señor ta bay duna presidente y duna y duna palabra na otro miembro? No, Of ama como meneer Robes? No, señora McWilliam a primi su mic. Anto mesun kos ku kada miembro ta haña palabra, mi no ta puntrando niun miembro ku ta persoonlijke feit òf voorstel. Dus el a primi su mic ma dun'el e palabra. Oké, presidente, danki. Bon, aha. Un tin regla pa esaki. Señor Osepa. Danki, señora presidente. E ta un discusion toch hopi interesante y necesario. Mi ta comprende cu ora bo ta trata cu fondo di pueblo cu bo ta hiba e tipo di discusionnan aki cu mi ta cu mi ta haña seguramente na su lugar. Nos, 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 nos ta discuti pasobra eigenlijk nos tin, nos mester a hisa e nivel di e discusion na kico ta rol di parlamento. Pasobra si bo mira awor aki, señora presidente, cu ku Parlatino ta wòrdu hinká den, miéntras e bishitanan di trabou ta pasobra e persona ta den e komishon, e mesun koko ku nan tin komishon hustisia, e mesun koko ku nan tin komishon ekonómiko, e koko ku nan tin komishon wèrkwijzer, ta pasobra bo ta den e komishon ei bo ta bai. Eigenlijk nos por a bòlta tambe. Kuantu bia nos a sinta, si bo wak e ròl di papiamentu di parlé, kuantu bia bo ta sinta aki den i papia henter un dia anto ora bo kaba bo disa, hòmber. Pero si bo si bo bai wak e asina anto bo no ta hasi trabou pasobra bo si bo a komprondé kiko trabou di parlamento ta, ku ta. vosiferá na nòmber di, si bo a komprondé kos ei, bo no tin e diskushon ei. Anto si bo komprondé kos ei, bo ta komprondé ora mi bisa kleingeestigheid. Pasobra ta esei ta e esensia, ta esei esensia ta ora ora komo parlamentario bo ròl ta parl'é. Anto si bo bai por ehèmpel Parlatino, bo ròl ta parl'é pero awor na nòmber di bo pais. Anto ku ta tur bia ku ta e mihó programa nan a ofresé? Sinceramente no. Pero esei ta ta bo rol si bo hasi. E bishita aki nos ta bai di acuerdo cune basa tambe medio riba e rol. Pasobra nos ta lubida, anto mi ta tin experiencianan amplio, pa como abogado ta bo mes ta paga bo cos, bo ta bai tur, paso bo mes ta pagu'e. Awor aki ta parlamentario, n'e momento cu cu parlamento ofrece bo ta atende. Den e calidad di e rol ey. Nos a tin e oportunidad di cierto bishitanan, por ehempel e rol representativo, e rol comunicativo di di parlamentario ta hopi importante. E comision e biachi no tres, biachi solamente. Representativo den algo asina aki. Anto mi ta bisa e comision tabata ta responsabel bezig cu fondonan cu fondonan publico. Anto di e cuadro ey señora presidente, di e cuadro ey señora presidente cuanto cuanto mas sobra? Ok, ora señora presidente danki. Danki señor Osepa. Señor Señor Osebo por a paga e mic pa mi? Danki. Señor Todey of no? Señora Pauletta. Danki señora presidente. Señora presidente, mi ta kere ta importante pa nos state un biaha mas. No ta bai pa ku bo ta kontra of pro di un un biahe si of no. E diskushon aki ta bai si e biahe spesifiko aki tin un balor agrega of no. Anto si nos ta papia di balor di e trabou di parlamento bo ta Scrutiñá e biahe. Bo ta scrutiñá desishon di bo kolega. Den kuadro di esei mi ta haña importante si un kolega no ta haña e biahe den e kaso aki importante òf un frakshon, anto ora ei mi ta mira pakiko nos mester bai kuestioná e frakshon su desishon. Abo ta haña importante komo miembro di parlamento, abo ta vota pro. Anto si un otro no ta ña importante, e ta fonta kontra. Den e kaso spesífiko aki, frakshon di par a duna su indikashon pa ki motibunan e ta haña ku e biahe aki no tin balor agregá. Dus den kuadro esei mi ta ferwachtu si nos ke hiba un diskushon na nivel, nos ta respetá otro su opinion tambe. Anto el a bira awor aki, ken ta kontra, ken ta pro, pason abo a bisa, pason abo ta den komishon, pason abo ta kiko, señor Doran ta kantante, e sin tin plaka, en tin plaka, esei tin plaka, ku mi sèn, ku su sèn. No, ta bo desishon. Si abo ke amplia bo konosementu riba sèn di parlamento, abo ampli'é. Den sentido, si ami ta haña ku mi tin sufisiente, mi por skohe kua biahe mi ta bai òf kua biahe mi ta haña relevante, esei ta mi desishon. Mesun kos ta trata tambe reunionnan di Parlatino. Un invitashon no ta obligatorio. Parlatino no a pone obligashon pa bo tei. Dus si bo komishon tin un reunion, anto bo ta mira ku e tema i no ta di balor agregá, ku bo presensia ta mas importante na Kòrsou, Ku sèn ta mas importante awor aki pa invester den un otro kos, bo ta skohe pa no bai. Ñora so nan a bisa Parlatino ta obligatorio pa bai. Dus no ban papia over di nivel di parlamento. Pasobra si nos papia di nivel di parlamento bo ta touch mi personalmente, anto esei si ta bira un problema. Nos ta debatiendo awor aki riba biahe i posishon di kada miembro di parlamento pa loke ta trata e biahenan. I nos ta duna nos indikashon komo frakshon di par. E minuut na pasa. Señor Señor Todey. Sí, sí. Bon, señora, nos a, nos a yega den un kos a kaba ku nos ta bai den Palatino, kiko ta kiko, shonnan, nos ta pagando un kontribushon na Palatino. Mai 30 mil i pico florin. Laga nos stop di diskutí e tipo di kosnan aki akinan den parlamento, please. En tin un balor agregá ku nos ta sakando sèn di pueblo paga den Palatino. Ya, laga nos ta un tiki mas, laga nos grow up, ban bisa kiko ta e balor agregá di e biahe aki, e komishon a bai di akuerdo kuné, nos ta vota kla no. Anto. Un kos ku mi no a tende, anto graag, señor presidente, abo ta karga responsabilidat di e budgetrecht di parlamento, mi ntende bo opinion riba e biahenan, anto voortaan, señor presidente, mi ke pa abo tambe duna opinion ku bo ta haña ke biahe ei ku bo tin sèn pa pag'é. Paso nos ta papia tur kos aki, pero e sèn ku t'ei begroot ora e bin kaba, anto tin biaha ki nos ta hasi. Nos ta bolbe ban diskutí aki den. Dus e sèn ku nos tin e ta begroot, nos mester parti e kos ei di tal forma ku e ta yega riba e kantidat di aña ku nos ta bai hasi e biahanan. Anto e ora ei laga nos Fiha fi delantá kiko ta e balor agregá pa nos, anto e ora nos bisa esakinan ta e balor agregá, esaki ta semper, anto nos ta bai esakinan. Anto basta ku e diskushon aki, nos sa nos a yega bini for ta bai. Danki, señor presidente. Danki, señor Todeis. Señor Osepa. Señor presidente, danki. Mi ta tene dos un minuut so. Mi ta kere pa mi state, pasobra esei a bin dilanti hoy, la mi state Ku niun hende mi ta kere ku nos tin mester di wòrdu eduká riba sèn di parlamento. Ami ta hurista, mi mòri eduká riba sèn di parlamento, ta ta ke kos ta? Ke mi ta bai tur, mi a bai tur konferensia hurídiko riba propio fondo. Ke mi ta kere esei ta bon. Laga nos mantené e nivel, e nivel di nos tin un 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 proposishon riba mesa, E proposishon aki ta na balor e komishon a wak e, nos ta bai di akuerdo kuné si òf no, kada ken ta liber pa hasi esei. Pa loke ta trata loke mi mi e fraksieleider di MFK bin kuné dilanti, mi ke djis bisa kòrda ku señor presidente no ta parti di e debate. Ke men di mi ke djis mi ke djis indiká esei, ke men señor presidente por duna kual mening e ke, pero kòrda si ku den e debate E no ta pari di dje. Danki. No, pero e no ta pari dje debate. Kore esei. Tampoco. Da, danki, señor um, Osepa. Ok, señor Girigori ta laatste orei. Correcto, mi di dos Ah, chance. ok, um, señor Girigori, señor Brombel, anto Mercelina, laatste. Señor Girigori. Danki, señora voorzitter. Señor voorzitter, un bia mas mi ta haña diskushon awe di hopi balor. Ban papia riba balor di kada biahe. Komo parlamento responsabel nos ta evaluá balor agregá si òf no. Pa kada un bia ku nos usa fondo di públiko nos por bisa ke ta bale la pena si òf no, esei ta diskushon. I nos tin ku siña ora nos ta den e diskushon ei Purba di no insulta un otro dor di yam'el e cosnan manera kleinschalig etc. Ma respeta otro su punto di salida, esey ta eleva e discusion di Parlamento. Awe e discusion no bale la pena, posicion diferente, esaki ta parley, esaki ta e rol di Parlamento, debati y vota. Danki señor Presidente. Danki señor Grigori. Señor Brownbill. Danki pa e palabra, señor presidente. Señor presidente, anto sigur scuchando, anto sigur marana loke mi a menciona anteriormente, ora nos a trata e prome punto di agenda, mi a vocifera sigur mi opinion ora cu ta trata e wetgevingstraject. Algun colega ke purba educa mi persona riba hopi puntonan, pero mi ta kere sigur ami ta un persona cu ta open pa scucha opinion y si usa momentonan pa mi educa mi mes. Señor Presidente, scuchando colega Doran, mi ta reconoce tambe riba e puntonan di atencion cu por tin sigur pa cu e biahe aki specifico. Loke mi ke agrega n'esaki ta cu mi por tin mi reservanan, señor Presidente, pa cu e biahe aki, pero sigur ami como miembro di e di Parlamento, pero tambe representando fraccion di MFK, mi ta biba cu e realidad cu mi dos coleganan, señor Seferina y señora Maria Nita, ku a representá frakshon di MFK den e reunion di desaroyo di Komishon di Desaroyo Ekonómiko tabatin un voto. i nan a vota pa duna e konseho na Sentral Komesi pa bai di akuerdo ku e biahenan aki. Konsekuentemente ami ta respetá paso Sentral Komesi, frakshon di MFK ta un voto nan por tin, anto mi ta rekonosé naturalmente ku mi koleganan ku a vota pro den e Komishon di Desaroyo Ekonómiko pa presentá e konseho aki na Komishon Sentral lo vota pro atrobe, anto ami sigur ta respetá esei paso nan tambe tin un ròl individual komo miembro di Parlamento. Ke men di ami sigur ta respetá e posishon ku frakshon representá pa e mi koleganan den Komishon di Desaroyo Ekonómiko a tuma, anto ku naturalmente nos lo bai di akuerdo pasobra a tuma un posishon, anto nos ta respetá kada miembro di nos su opinion. Danki, señor presidente. Si, m'a kabi bisa hoy, señor Brownbill ta lastu, anto señor Mercelina. Mi ke mantené mi mes n'esei. Mi ta laga bo kontestá un bes, señor Mercelina. Mi no ta bai den e diskushon, den e debate, pero sí mi ke reakshoná riba lokual ku señor Todé a trese dilanti. Ta asina ta ku di bèrdat mi tin ku wak e budget di Parlamento, anto mi a yega di trese esaki dilanti na presidentenan di diferente komishon. Anto lokual ku ami lo apresiá ta si presidentenan di e komishonnan por aserká promé ku bai den komishonnan anto tuma desishon. Anto esei ta algu ku mi a papia ku señor Mercelina tambe promé ku e e desishonnan wòrdu tumá anto pa bisa ku tene kuenta ku e budget di parlamento ku no tin sèn pa tur komishon bai biahe, lokualnan ku tin riba e pòt ta IPKO sigur anto Parlatino ku kaminda parlamento mes a aprobá algun tempu pasá. Lastu ei nos mester a hasi overhevel pasobra tabata tin biahenan inesperá ku a tuma lugá Pero mi ke supliká miembronan, ya ku mi haña un chèns di papia esaki, komo presidentenan di komishonnan, promé ku aprobá biahenan, chèk ku mi kon ta ku e budget di e parti di biahe. Esei so mi kier a agregá. Mi ta pasa palabra pa señor Mercelina. Masha bon mes. Danki, Madam President. Mi ta mi ta lesa parti di e plan di maneho ku a atendé sigur i ku a ser aprobá i ku nos a drenta sigur riba dje. Den e parti di werkbezoek nos a bisa in het kader van buitenlandse werkbezoek en het onderwerp stelt de commissie een delegatiesamenstelling voor na overleg met de Statenvoorzitter of namens deze de griffier die het begrotingsbeheer voeren namens het parlement, artikel 21 Reglement van Orde. Verder kan ieder fractie of lid op eigen gelegenheid altijd deelnemen aan een werkbezoek. Daarna leggen we het voor aan een centrale commissie conform reglement van orde. Huntu ku esei nos a pone e bijlage di reisbeleid van de Staten di Kòrsou. Pasobra tin un reisbeleid di Staten. Mi ta kere ku ora mi a tende tópikonan algun miembro papia tokante di fondo, mi ke proponé tambe ku mi no sa si ta posibel pa publiká tambe nos biahenan ku nos ta bai hasi su kostonan. Ke men mi ta kere ku esei lo por yuda pasobra nan hende ta mira ku e montantenan ku a ser menshoná pa ku pa ku Komishon di Desaroyo Ekonómiko e no ta e kaso, pasobra no ta algu fásil a ser pasá. A bini ku algu otro pa asina nos por protehá sigur riba e e imágen di nos Parlamento. Tur lokual ku ta biba efó, miembronan di frakshonnan ku ta sali i papia di koalishon, oposishon, tur ku ta ku tambe tin nan pensamentu di kiko nan ta mira riba e tópiko aki, atrobe ami ta keda kere si ku Nos tin un un realidat komo miembro di Parlamento i sigur den e kuadro aki representante di e Komishon di Desaroyo Ekonómiko basá riba esei. Tambe mi ta kere ku den e kuadro ku bo ta mira ku nos a bini presentá un maneho mas responsabel ku esei mi no sa kiko mas mester por hasi. Ta e bèst ku nos hasi riba kuadro di di outoridat mi ta kere ku mi no ta bai hopi den. Esei un kos si mi mester kere ta ku nos mester tin un liña kòrá e ora ei si òf un nos mester ta fèr, hustu. riba desishonnan. Si mi ta husgando ku tin tin komishonnan di Parlatino òf biahenan di Parlatino ku no tin balor agregá pa Parlamento, anto e ora ei mi ta kere ku mesun kos ku mi ta kere diskushon tambe ku tin na Parlamento di Sint Maarten ta pa Bin ku proposishon anto saka Parlatino for komo Parlamento di Kòrsou sak'é for di Parlatino. Anto ora ei e diskushon di Parlatino ta terminá den e pais aki. Pasobra mi no ta kere ku nos ta bai e komishonnan, ta bai e e biahenan ei, anto awor bo ke bin distinguí kua biahe ta make sense i kua biahe no ta make sense. Ke men ora ku nos tin tur e puntonan aki mi ta kere. Ta importante. Un kos ami por bisa, e maneho di Komishon Ekonómiko a stipulá tres punto i si e biahenan aki no ta kon kon laga nos bisa kompatibel ku e tres puntonan, e speerpuntonan ku nos maneho ta para den, nos lo no aprob'é òf at least esei ta sigur. Dus esei nos tin ku para riba dje i mi ta spera ku esei por sirbi komo ehèmpel pa tur e otro komishonnan. Di alabes mi ke gradisí pasobra mi ta haña hopi bunita e e diskushon aki. E ta mi ta spera ku e ta yuda elevá e diskushon i trese otro tipo di Laga nos bisa mira di komunidat i sigur miembronan di prensa ku tambe ta sòru di trese un disgustu riba e e formashon komo miembronan di parlamento tin riba den nan ròl pa hasi laga nos bisa werkbezoekennan òf tambe laga nos bisa dienstreizen. Pasobra un kos mi ta bisa bo, si bo bai puntra kuantu Laga nos bisa, ambtenarennan ta biaha. Kuantu tur esakinan, paso esei esei tambe ta bira un diskushon. Nos ta yega komo parlamento ku ta aprobá sierto tipo di kosnan, mi ta kere si den un sistema dualístiko mi tin ku ta fair. Si mi no ta di akuerdo pa mi parlamentarionan sali, mi no ta di akuerdo pa mi ministernan tampoko. Ami ta asina mi ta mir'é. Nos tin ku wak riba un liña kòrá. Si mi ta kere ku mi ta hustu, keda biba den e pais di Watamula pa Punt Kanon, anto nos ta keda kla riba e pais aki. Ora mi mira riba un pòst reizen, kit'ele, hink'é den kashi mayeye, hink'é den Rode Kruis, pa nos por yuda tur hende, anto e ora ei nos no tin problema. Parti karchi kuminda bai gol, keda eduká ku pueblo den forma klientelístiko, asina mi ta mir'é. Pasobra e ora ei nos ta ban serio ku lokual ku nos ta bisa. No bin ke den un presupuesto, kabando Madam President, no inke den un presupuesto no aprob'é, anto bin buska problema pa nos por kara trese disgusto den un komunidat riba algu ku no ta make sense. Danki Madam President. Danki señor Mercelina. Prome ku mi trata e voorstel di señora McWilliam mi ta schors dos minuut. Pero ken a bin ke proposishon? Mi ta reanudá e reunion. Mi kier a bisa ku mi kier a bai trata e voorstel di señora McWilliam, pero Un un fout a sosodé aki nanan pasobra for for di ora ku nos a kuminsá ku e punto number tres, señora McWilliam mester a bole hisa man anto bisa mi pa trat'el i mi tampoko no a kòrda i nanan. Dus awor aki nos no por trata e voorstel, dus nos ta bai dirèkt na votashon. Mi kier a proponé Komishon Sentral pa bai di akuerdo ku e proposishon aki. Ok. Mi ta constata cu Comision Central di Parlamento a bay di acuerdo cu e proposicion aki. Asina nos a yega na final di dos. Oh, mi ta schors e reunion. Señor Voorzitter, señora Voorzitter, mi ke dispidi pa si por notula e fraccionnan cu ta contra e dos proposicion. Señor Grigori por a ripití atrobe? Mi ke pidi pa djis notulá e personanan ku a vota kontra e proposishonnan aki. Oh, den Centrale Commissie nos no ta notulá. E Sí? Bon, e ora ei danki koleganan pa kòrda mi. Nos ta schors e reunion te un próksimo aviso. So nan tur mi ta spera tur esnan ka bai ku nos solo solo, Ted Vos ta un di nan ka bai ku nos for di komienso te awor aki. Danki na bosan support, danki bosan tabata ei. Mi ta spera ku esaki a yuda kontribuí ku e diskushonnan ku mester tuma lugá den komunidat relashoná ku tantu e punto di FKP pero tambe e punto di biahamentu di parlamento. A aprobá dos biahe, unu pa Atlanta i e otro pa Jamaica i bo pone nota ku frakshon di MFK bai di akuerdo, pero su miembro señor Doran a mustra ku e ta enfatikamente kontra, mientras ku tantu frakshon di par komo frakshon di man tambe a bisa nan ta kontra di e dos biahenan aki. Na mi bisa bo asina aki, it will be continue, pasobra mi no ta lag'el bai. Anto tantu frakshon di par komo man tambe lo bai tende di mi relashoná ku esaki, pasobra nan sa ku nan tambe a hasi biahenan ku nan no mester a hasi. Anto hopi resien ke men e show ku nan a pone awe aki ta puru un show pa hasi polítika, pero en realidat nan sa ku nan tambe ta parti di e snoepreisnan ku tin ta tuma lugá. Keda pendiente pasobra nos ta bai papia mas riba e biahamentunan aki. E biahenan ku nos ta pidi dje awor aki Nan keda menshoná ei den, Gilbert Doran a menshoná despues asuntu di mil, di 60 mil, 70 mil, 80 mil of algo asina. Pa biahe, nos ta pianda kinanan di un ticket so pa bai Atlanta ta 1200 dòler, 275 dòler pa dia na daggeldvergoeding. Pero FKP, ku ta tin reunion riba dje mas trempan, no tin sèn pa traha kashonan. Nan mi leke ta kinan, muchu trempan, meinta awor ke mi ta bai drumi. Ayo.